Stjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. október og við göngum til dagskrár og tökum fyrir fyrsta dagskrárlið sem málefnastefna Reykjavíkurborgar. Samanber 28. lið fundargerðar borgarráðs frá 21. september og þá tekur fyrstur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágætu borgarstjórn. Í dag ætlum við að samþykkja mikilvæg og metnaðarfulla málstefnu fyrir Reykjavíkurborg og eftir því sem ég best veit þá Reykjavík fyrst sveitarfélag til þess að setja sér stefnu og samþykkja íslenska málnotkun, táknmál og punktaletur og önnur tungumál sem þá eiga við alla þjónustu Reykjavíkurborgar. Og það reyndar furðulegt að málstefna Reykjavíkurborgar hafi ekki verið fyrr á dagskrá því árið 2009 þá var samþykkt þingsályktunartillaga íslenska málstefnu og árið 2011 voru samþykkt lög stöðu íslenskra tungu og íslensk táknmáls. Og einnig segir í sveitarstjórnarlögum frá 2011 að sveitarfélögin eigi að setja sér málstefnu og síðan hafa liðið 6 ár. En nú erum við stödd hér og með þessa góðu og gagnlegu málstefnu í höndunum sem að frumkvæði mínu var farið í að gera. Það var skipaður starfshópur eftir kúnstarinnar reglum sem vann hratt og einstaklega vel. Vinnan því þeirra og þeim ber að þakka sérstaklega. Og það eru Sigrún Björnsdóttir og Tómas Ingi Adolfsson sem eru starfsmenn borgarinnar og Guðrún Kvaran og Hilmar Hilmarsson sem eru hjá Íslenskri málanefnd. Þetta gríðarlega þarft skref og ekki síst þegar sótt að íslenskunni úr öllum áttum enn í dag. En þetta líka mikilvæg stefna fyrir þá sem þurfa að reiða sig á punktaletur eða talgerla eða hafa táknmál á móðurmáli. Við eigum ekki að gefa afslátt af kröfum sem við gerum til hins opinbera þegar kemur á íslensku og framsetningu alls efnis, ritmáls og talmáls, en líka þegar við miðlum upplýsingum til borgarbúa og aðgengi að þeim. Hvort sem það á íslensku eða táknmáli, prentað eða með punktaletri eða í samskiptu við borgarbúa sem hafa önnur tungumál en íslensku á móðurmáli. Og þessi málstefna, hún nær utan þetta allt. Í henni felst að litið á margbreytileika mannlífsins og tungumálakunnáttu sem auðlind þó vitaskuld sé íslenska megin samskiptamál í þjónustu og vinnuumhverfi starfsstöðva hjá Reykjavíkurborg. En einnig að gera sú krafa að allt efni sé aðgengilegt og auðskiljanlegt, enda hlýtur það að vera forsendra allra til að taka þátt í lýðræðislegri umræðu og viða sér upplýsingum sem varða mann beint eða óbeint. Vegna þess að undirstaða allra mannlegra samskipta gagnkvæmur skilningur og tungumálið í öllum þess myndum tækið sem við beitum til að öðlast hann og skiptast á skoðunum. Það eru nokkuð nýmæli í stefnunni sem snúa táknmáli og punktaletri og auðlausnu efni fyrir fatlað fólk. En einnig gert ráð fyrir stafrænni íslensku og þýðingum, til dæmis á efni sem borgin gefur út á erlendum tungumálum, en einnig á orðum og hugtökum sem borgarstarfsmenn nota í daglegu starfi og fleira. Það líka nýmæli að borgin eigi að bjóða starfsfólki sínu að bæta íslensku kunnáttu sína í munnlegum og skriflegum samskiptum. Nú þegar býður borgin starfsfólki sínu sem hefur ekki íslensku móðurmáli upp að hagnýta íslenskukennslu. Það vel sótt, það hefur gengið vel og þetta gott og mikilvægt skref. Og auðvitað eiga uppflettirit og annað sem styður góða málnotkun og málrækt að vera aðgengileg á öllum vinnustöðum borgarinnar. Þetta segir sér reynda sjálft eða þetta ætti að vera sjálfsagður hlutur. En það því miður svo að mörg af þessu ekki sinnt í samfélaginu. Fólk virðist vera orðið kærulausara, bæði ritmáli og talmáli. Það virðist vera að missa tengslin við tungumálið og íslenskuna. En hugsum við ekki öll á íslensku? Ekki til orð yfir allar hugsanir okkar og þau ekki öll íslensk? Forseti, upp á síðkasti hefur verið talsverð umræða stöðu íslenskunar og hættunar sem að henni staði. Margir kenna útlendingum, bæði ferðamönnum og innflytjendum þá þróun að auglýsingaskilti og auglýsingasjá ensku, að fyrirtæki taki upp ensk heiti og svo framvegis. Þetta auðvitað ekki útlendingunum að kenna, heldur okkur sjálfum, því okkur hættir til að þykja íslenskan ómerkilegri en önnur mál og jafnvel kalla það þjóðrembu að vilja hlúa sem best að henni.
Ferðamenn streyma hins vegar til erlendra borga án þess að þarlendum finnist ástæða til þess að varpa eigin tungumáli fyrir róða. En íslenskan vissulega ekki í dauðateyjunum. Við eigum ritmál og talsvert að rita texta af öllu tagi. Við kennum íslensku í skólum og kennum á henni. Við höldum úti útvarp og sjónvarpi og notum málið okkar daglega okkar á milli í samskiptum við opinbera aðila. Það tekur hins vegar ekki nema 3 kynslóðir að drepa tungumál. Ekki nema 3 kynslóðir að gleyma málinu svo rækilega að engir nema sérvitrir fræðimenn geti lesið textana og skilið upptökunar en að allur almenningur tali annað mál. Og þegar málið deyr, þá deyr menningin með því. Okkur tókst að halda í tungumáli okkar meðan við vorum nýlenda og vonandi tekst okkur það líka í hnattrænu heimi, meðan ekki bara íslenskan heldur allflest tungumál, litlu tungumálin svonefndu, þau þurfa að verjast stöðugu áreiti stóru tungumálina og einkum ensku. Einn þáttur í því að verja tungumálið er að opinberið aðilar setji sér skýra málstefnu og noti hana. Þessi málstefna sem við höfum hér fyrir framan okkur er því merkileg og það er mikilvægt að framfylgja henni og styðja hana með kynningu og fjárframlögum. Og það er líka mikilvægt að stofna sér málnefnd Reykjavíkurborgar sem fylgir málstefnunni eftir og það er einmitt það sem við ætlum að gera. Þessi borgarstjórnarfundur byrjar því skrambi vel og ég hlakka til að heyra hvað borgarfulltrúum finnst þessa öflugu en stuttu stefnu sem er hér til samþykktir í dag ásamt tillögum að innleiðingu hennar. Það er borgarfulltrú Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu. Það er ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum. Jú, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að koma svona í restina og fyrst og fremst fá að hrósa þeim hópi sem vann þetta brautriðanda starf sem mótun málstefnu fyrir Reykjavíkurborg er og eins og framsaga Lífar Magnúsdóttur er skjalið vandað, skýrt og auðskilið eins og segir í upphafsorðum stefnunnar sjálfrar og það bara leggst ákaflega vel í mig að við setjum fókus á þetta vegna þess að ég held að eftir því sem að samfélagið verður flóknara þeim mun mikilvægur er að miðla til allra á formi og máli sem að hver og einn skilur því sem að við viljum koma á framfæri og málstefnan styður svo sannarlega við okkur í þessu og við munum fylgja þessu eftir eins og kostur er. Hér er sumt sem verður á borði borgarstjóra, framfylgdin á borði sviðana, en við munum fara fljótt og vel í það að skipa málnefnd sem á að hafa heildaryfirsýn og fylgja þessu eftir fyrir okkar hönd. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson. Já, forseti og góði borgarfulltrúar. Jú, vissulega langar mig aðeins til þess að tjá mig þessa málstefnu og rifjast upp þegar við erum að ræða þetta þegar var verið að vinna að þessum sveitarstjórnarlögum svona lokametrónum á Alþingi að þá kemur þetta raunin inn að Mörður Árnason sem beitti sér fyrir því að fá þetta ákvæði inn í sveitarstjórnarlögin og ég hefur að segja það mín afstaða til þess þá var einhvern veginn svo að, já, kannski væri þetta óþarfi. Akkur erum við að setja inn í sveitarstjórnarlög einhverja málstefnu? Þurfi ekki sveitarfélögin að fást við nóg hvort er ekki alltaf verið að koma nýjum verkefnum yfir á sveitarfélögin? Hvað mun þetta kosta og svo framvegis? En eftir á að hyggja að þá er þetta bara mjög gott að þetta sé í lögunum og ég skrifaði mitt grein þetta, stutta grein á Eyjuna einhvern tímann í sumar þegar við vorum að ræða þetta inn í umhverfis- og skipulagsráði. Þá vorum við mitt að ræða
þessi vandamál varðandi merkingar út allt. Þá stóð sem hæst umræðan H&M-pokan niður á Lækjartorgi, að það væri allt á ensku þar og það var svona umræða það inn í umhverfis- og skipulagsráði hvort að okkur vantaði ekki einhverja stefnu til þess að vinna eftir varðandi þessi mál. Og þá rifjaðist þau fyrir mér og ég skrifaði þessi stuttu grein að þetta væri náttúrulega í sveitarstjórnarlögunum. Ég veit það ekki vegna þess sem að þessi vinna hefur verið unnin, en mér finnst eins og komið hefur fram hérna, mér finnst þetta bara mjög skýrt og aðgengilegt og það sem að við þurfum að hugsa svolítið upp á nýtt þetta það, hversu langt má ganga varðandi til dæmis bara merkingar í almenna rýminu. Það sem að allt virðist vera einhvern veginn að fara yfir á ensku og við höfum líka mjög slæm dæmi það hvernig fyrirtæki, jafnvel rótgróin fyrirtæki eins og Flugfélag Íslands breytir heiti sín yfir í enskt heiti. Hvernig getum við haft áhrif á slíkt? Og svo sennilega það sem mikilvægast það að hvernig við getum komið fólki, innflytjendum, fólki sem hefur ekki íslensku sem fyrsta tungumál, hvernig við getum gert það aðgengilegra, allt fyrir það. Og svo allt efni á netinu, og ég verði auðvitað að segja það að þó að Reykjavíkurborg ein geti ekki ráðið því að þá hefur auðvitað borgið mjög mikil áhrif, að það er sem sagt aðgengi að talgerðlum, að öllu sem að birtist okkur á netinu, kannski ekki síst yngstu kynslóðinni eða ungu fólki, að það sé þannig í framtíðinni að það sé sem mest og helst allt á íslensku, ekki á ensku. Við erum að fást við hugbúnað í dag og tæknibúnað sem að nálgast okkur á ensku. Það er auðvitað ekki ásættanlegt. Þannig að ég ætla bara að fagna þessari málstefnu, fagna því að Reykjavíkurborg sé að taka sig á í því að standa vörð íslenskuna sem að er okkur svo mikilvæg sem þjóðar að halda í þetta tungumál. Það sameinar okkur, vissulega. Þá er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara koma hérna upp og lýsa verulegri ánægju minni með þessa nýju málstefnu. Ég held til að þetta sé afskaplega mikilvægt og það er okkar að standa vörð íslenskuna og að veita sem flestum aðgengi að tungumálinu. Þannig að þetta er allra besta mál og ég tel að þó svo að þetta verða sjálfsögðu kostnaðarsamt, þá megum við ekki líta á kostnaði sem einhvern fórnarkostnað. Þetta er peningur sem á eftir að skila sér á svo mörgum sviðum og mörgum sviðum sem er ekki eftir að meta til fjár. Þannig að við í Framsóknarflugvallavinum munum að sjálfsögðu styðja þetta. Takk. Þá er borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta er alls ekki ómerkilegasta málið sem hefur komið hérna til umræðu í borgarstjórn síðan svo með þeim mikilvægari og við þegar við samþykkjum málstefnu með þessa þá verðum við að hafa í huga þá þróun sem er að verða í þjóðfélaginu og á málinu og það að við tölum hér þjóð, 320.000 manna þjóður, tölum hér íslensku, þessa sérstöku tungu. Það er ekki sjálfsagt og ástæðan er auðvitað svo að í 1000 ár eða svo, þá var þjóðin algjörlega einangruð eða mjög einangruð frá umheiminum og það var það sem verdaði tungun okkar. Ef við hefðum verið eyja ekki lengst út í Íshafi, heldur bara nokkra kílómetra undan ströndum Danmerkur, þá er þetta alveg augljóst að
það er mjög ólíklegt að við hefðum náð að halda í tungun okkar. Og þetta eitthvað sem við fengið í arf og eigum að vernda, mikil menningarverðmæti, en það með þetta, það með tunguna eins og frelsið og aðra góða hluti, að þessi góðu hlutir þeir glatast ekki í sjónhendingu. Það gerist ekki allt í einu. Þetta gerist hægt og rólega, smá saman, þegar oft við missum eitthvað gott, þá grafið undan því smám saman, jafnvel að margir taki eftir því, og ég óttast að það sé að gerast með íslenskuna, og við höfum auðvitað mjög mikilvæga hlutverki að gegna, borgaryfirvöld, sem skólayfirvöld, yfirvöld í menningarmálum í borginni og menntamálum, og líka sem stórtækur útgefandi á texta. Við sjáum að borgin, hún framleiðir, þó að sé ekki allt prentað, þá framleiðir borgin, svo má segja, eða á vegum borgarinn skrifaður eða samin, heilu ógrynnin af texta sem síðan eru gefin út, prentuð jafnvel eða sett á netið, útvarpað með einhverjum hætti. Og ég held að sé ekki ofmælt þegar maður segir að ég er hræddur að gæðin á þessu hafi minnkað. Ég hef starfað hér í nokkur ár og þegar ég byrjaði hér til dæmis, þá man ég eftir því að mér fannst vera meira lagt í prófarkalistur á texta í skýrslum, texta á fundargerðum. Þetta er þessu dreift út á sviðin, en mér finnst að það geti verið hluti af þessari málstefnu að taka þessi mál í gegn og reyna að sjá til þess að það efni sem við sendum frá okkur, til dæmis í formi fundargerða á að vera óbrotgjarnt, það sé á sem bestri íslensku. Ég er alveg örugglega bullandi sekur sjálfur. Ég held að maður dregur þetta dám af þeim texta sem maður les hverju sinni og hef oft sendt frá mér einhvern lélegan texta. Ég er alveg viss það, og oft maður hefur þessar afsakanir, maður að flýta sér, maður dregur dám af einhver sem maður hefur lesið á netinu eitthvað svoleiðis og það hefur allt áhrif. En ég held að við getum öll gert betur og ætla svo sannlega að reyna það sjálfur, og við getum, og ég tók eftir því þegar borgarstjóri fjallaði hér ágætlega fyrir stefnu, þá sagði hann réttilega, eða hann sagði að við ættum að setja fókus á þetta, og þannig að manni er tamt, og borgarstjóri, hann er nú sá borgarfulltrúi sem talar yfirleitt góða íslensku, en það getur öllum skynsumum skjöplast, og auðvitað hefur maður lent í því sjálfur og gerir það ofta. Maður slettir bæði vitandi og óavitandi, þyrfti að gera minna af því. Maður getur nefnt dæmi um hluti sem stór verkefni sem við setjum í framkvæmd. Ég get nefnt dæmi ágæta áætlun sem var hleypt af stokkunum hér í Borgarstjórn fyrir nokkrum árum varðandi rekstur Orkuveitunar. Og þetta var viðamikil áætlun sem tók mörg ár og var mjög oft fjallað á þeim tíma, bæði mjög oft með gagnrýnum hætti, og þessi áætlun fékk nafnið planið. Og þegar það var bent á þetta, hvort að svona viðamikil og stór áætlun sem ætti að vera vönduð og mikið leggja í og vera til góðs og ætti að vera við lýði mörg ár, hvort að vera rétt að nota ensku slettu yfir nafnið á þessari virðulegu áætlun, og svo ábending kom fram, en samt sem áður það sögðu menn, nei, þetta er alveg góð og gett ábending, en við skulum bara samt kalla þessi áætlun planið. Þarna nefni ég bara eitt af með það sem ég held að við mátt standa betur á verki. Ég hef sjálfur í mínum nefndum örugglega margoft gerst sekunu það að vanda ekki nóg málfar mitt þegar maður tekur til máls eða skrifar eitthvað, semur jafnvel eða sendir jafnvel frá sér áætlanir, en ég held að við getum öll gert betur. Nú, áhyggjur af framtíð íslenskunar ekki nýtilkomnar hér í borgarstjórninni, og vil bara nefna það í lokin hérna í gamans að fyrir fyrir næstu 170 árum í febrúar árið 1848 þá lét bæjarfógetinn í Reykjavík setja upp auglýsingu í bænum þar sem á var ritað, með leyfi forseta: Íslensk tunga á best við í íslenskum kaupstað, hvað allir athugi.
og þessi ágæti bæjarfógeti, hann hafði réttilega mjög miklar áhyggjur af íslenskunni því að náttúrulega hann tók eftir því að hér í bænum var annar hverju maður eða þriðji hver maður farin að tala dönsku og börnin voru farin jafnvel að tala dönsku sín á milli. Nú mér sagt að í sömu skólum borgarinnar þá séu jafnvel bara íslensk börn farin að tjá sig í frímyndum á ensku, það heyrist. Og hann hafði áhyggjur af þessu, hann tók eftir hins vegar út á landi að þar töluðu menn en hreina tungu. Þannig að hann reyndi svona að beita valdi sínu og embætti í þessu skyni. Það þýddi nú víst varla að gera það í dag. En hann lét sem sagt næturverðina sína sem gengur hér bæinn og börðu bumbur. Hann lét á gangum bæinn og hrópa þessi hvatningarorð íslenskuna. Þannig að hann kæmi þess að framfæri örugglega við alla bæjarbúa því þá var auðvitað ekkert útvarp. Og hann skildaði næturverðina til að hrópa á íslenskri tungu við hvert hús en þá voru víst orðið mikil brögð á því að þeir töluðu dönsku þessir ágæti opinberir starfsmenn á þeim tíma. Þetta sýnir hvaða menn áhyggjur höfðu þá og ég held að það sé ekki síður ástætt sem hafa áhyggjur í dag reyndar út af öðru tungumáli og þess vegna mjög ánægður með að við setjum okkur þessa málstefnu og ég tel mikilvægt að við allir borgarfulltrúar reynum að koma því besta úr henni sem víðast í framkvæmd í hvarvetna það sem borgin að störfum. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar og það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi málstefna auðvitað ekki sett til þess að hefta okkur í tjáningu okkar eða færa okkur aftur til fornalda þar sem við notum gamlan texta. Ég man þá tíð þegar öll útvarpsviðtöl voru skrifaðar texti, það auðvitað ekki þannig í dag. Tungumálið lifandi, það tekur breytingum. Málfræðingar segja allavega það sem ég lærði í íslenskunni, það er ekki einhverjir málfræðingar sem að búa til tungumálið út frá einhverjum stöðlum, þannig við sem að búum það til. Málfræðingar lýsa bara þeirri leið sem við förum í að tjá okkur og þeirri leið sem við veljum í íslenskunotkun okkar. Við þurfum auðvitað að velja okkur málsnið eftir því sem að við á. Við notum ekki sama málsnið þegar við skrifum minningagreinar og þegar við skrifum þakkabréf eða þegar við erum að skrifa ritgerðir eða þegar við erum að skrifa ræður. Ræður eru til dæmis, þó það séu skrifaðir, þá eru það auðvitað talmál. En þessi málstefna, hún leggur sem sagt upp með því að standa vörð það sem að skiptir mestu máli í íslenskunni. Þannig að við getum kannski eftir 100 ár einmitt talað svipað tungumál og við gerum í dag með beygingakerfi og ég held að við hefum ekkert að óttast slettur. Það auðga líka tungumálið. Svo ég bara nefni eitt dæmi eins og allir þessi rapparar sem hafa stigið fram á sjónarsviðið og leika sig með tungumálið. Baggalútur, Blóðbankinn fékk verðlaun fyrir að fara í orðaleiki með ert þú gæða blóð. Okkur þarf að þykja vænt tungumálið og við megum leika okkur með það, en við skulum ekki setja okkur í eitthvað ég sé að forsetinn staðið upp. Skulum ekki setja okkur alltaf í einhverjar stellingar og loka okkur af því að tungumálið lifandi. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, þetta var ágætt ansvar og ég get verið sammála mörgu í því og ég sérstaklega sammála því að við eigum ekki alltaf að setja okkur í stellingar og alls ekki vera með höft eða þvinganir í þessum efnum því þó við pólitíkusar viljum gíni við mörgu þá það alveg ljóst að við getum ekki skikkað fólk til að tala með ákveðnum hætti en við skulum bara samt hafa í huga að við höfum mjög mikilvægu hlutverki að gegna út af þessu víðtæka hlutverki sem við höfum í lífi fólks til dæmis í skólunum og ég alveg sammála því að mér finnst mjög æskilegt að við reynum að varðveita íslenskunni þannig að eftir 100 ár þá geti einhver skilið það sem við segjum hér núna
En til þess þarf auðvitað að vera ákveðin verndun í gangi. Það og ég ekkert á móti því að sletta, ég held ég hér sem sletti margoft sjálfur, en maður verður átt að sjá því hvenær verður að sletta og hvenær ekki. Það þjóðir til þessu vítinna varastöðu sem hafa algjörlega óhindrað hleypt slettunum inn í sitt mál og sitt opinbert mál. Það með þær þjóðir sem hafi fyrst tapað tungunni. Og auðvitað er ekkert að setja upp málfarslögreglu eða málfarsfarsisma eins og sumir kalla það. En aðalatriðið bara það að við vöndum til verka í þessu eins og öðru og sköpum skilyrði til þess að það sé að vanda til verka til dæmis í skólum borgarinnar og víðar þar sem íslenskan er kennd eða íslensku texti er settur fram. Og þó víða sé vel gert í borgarkerfinu, þá tel ég líka að þar sé víða hægt að gera betur. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara ansvari og tells ansvörum lokið og þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna því sérstaklega að Reykjavíkurborg skuli setja sér málstefnu. Ég held að það sé orðið löngu tímabært. Mig minnir að lögin málstefnu hafi verið samþykkt 2011, nú 2017 og ágætt að það sé gert núna. Ég held að þessi málstefna geti orðið stór liður í því að vernda tungun okkar og auka aðgengi þeirra sem eru leshamlaðir eða blindir eða heyrnarskertir að upplýsingum sem að koma hér úr borgarkerfinu. Við höfum talað lengi fyrir því í mannréttindaráði Reykjavíkurborgar að það þurfa að bæta aðgengi þessara hópa, sérstaklega á rafrænu formi, á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Eitthvað hefur verið gert í þeim málum en betur má ef duga skal. Ég var satt að segja dálítið hissa þegar ég byrjaði að starfa á vettvangi borgarstjórnar að texti var ekki prófarkalesar og ekki einu sinni á skóla- og frístundasviði sem er það svið sem að snýr að menntun barna og hefur með íslensku kennslu að gera. Það sem kom fram í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur áðan varðandi það að tungumáli sé lifandi, það er alveg rétt. En við verðum samt að gæta þess að vernda tunguna með þeim hætti að framtíðin muni skilja þann texta sem við erum að skrifa núna í dag. Það þykir til dæmis alveg sérstakt að 10 ára börn á Íslandi geti lesið fornbókmenntirnar og erlendir kennarar sem hafa komið þegar ég var í kennslu áttu varla til orði við því að svona ung börn gætu lesið þessar merku bókmenntir. Þannig að ég held að við ættum að hafa þetta í huga þegar að við erum að tala það að tungumáli sé lifandi, að við gætum þess líka að við sem að vernda það í leiðinni. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarstjórn. Það mesti misskilningur að við Íslendingar getum lesið fornbókmenntir eða forníslensku. Ég hef sjálf setið í forníslensku og það er bara alveg allt annað tungumál. En auðvitað kemur tungumálið eitthvað staðar frá. Sum orð festast í málinu, önnur detta út, en það er fyrst og fremst lifandi og við megum ekki láta það hefta okkur að við þurfum að standa vörð kannski orðasafnið vegna þess að það sem við þurfum að standa vörð það er beygingakerfið. Það er grundvöllur okkar tungumáls í dag og með málstefnunni það er fyrst og fremst til þess að vekja athygli á því og okkur þurfa að þykja vænt tungumálið og pæla svolítið í því. Og ég held að það að vanda málfar, vanda stafsetningu, setja efni fram á aðgengilegan hátt, það er það sem að skiptir máli. Það má nefnilega ekki vera þannig að tungumálið hefti okkur í tjáningu hvernig sem hún svo er. Ein vinkona mín sem er lesblind, hún biður mig alltaf að lesa yfir blaðagreinar sínar eða texta vegna þess að hugsunin í þeim er alveg skýr. Það vantar bara dálítið upp á stafsetninguna, en hún veit þetta vel og við höfum heldur ekki að vera feimin við það að bera tungumálið eða bera texta eða það sem við erum að fara að segja undir annað fólk. En það ef við erum alltaf ógeðslega meðvituð hvernig framsetningin er, til dæmis eins og í samtölum við fólk, það getur farið að hefta okkur í tjáningu. Þannig að þetta er alveg fín lína sem við þurfum að gæta.
Ég held að sé fyrst og fremst gleðin við það að geta skilið hvert annað, tala fallega íslensku, lesi bækur, viðaða okkur nýjum orðum, leikja okkur með tungumálið. Ég held að það er það sem að verði til þess að tungumálið eldist vel, ef svo skal segja. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er ekki sammála borgarfulltrúinu Líf Magnúðardóttur það að skólabörn geti ekki lesið fornbókmenntirnar, þau geta það víst. Svo lengi hef ég verið við kennslu að ég ætti að vita það. Hins vegar tel ég aðalatriði hér að við séum góðar fyrirmyndir og tölum gott og vandamál og einsetjum okkur það hér og að Reykjavíkurborg verði fararbroddi með því að vanda allan texta sem hún lætur frá sér og við borgarfulltrúar og kjörnir fulltrúar reynum eftir bestu getu að vanda málfar okkar. En mér langar svona í lokin að spyrjast fyrir varðandi innleiðingun á stefnunni. Ég sé ekki að hún sé tímasett, þannig að ég myndi vilja fá svona nánar upplýsingar það á hve löngum tíma við ætlum að koma öllum þessum innleiðingaratriðum til framkvæmda. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekki að fara að rífast við borgarfulltrúan Martu Guðjónsdóttir fornbókmenntir eða forníslensku, en það er alveg tómt mál að tala að íslensk skólabörn geti lesið forníslensku eins og hún var. Það skulum bara hafa það alveg á hreinu. Þetta er alveg nýtt tungumál. Þetta er allt annað tungumál en það sem við notum í dag. Hins vegar varðandi innleiðingar áætlunina, þá er hún á ábyrgð borgarstjórans og hann þarf að skipa málnefnd, sem sagt málnefnd Reykjavíkurborgar, þar sem að verður þá ákveðinn starfshópur sem að þar sem að fulltrúi íþrótta- og tómstundasviðs fulltrúi menningar- og ferðamálasviðs, fulltrúi skóla- og frístundasviðs, fulltrúi umhverfis- og skipulagssviðs og fulltrúi velferðarsviðs og svo formaður sem er tilnefndur af borgarstjóra og ég held að sá hópur verði að fá að vinna þessa innleiðingaráætlun og hafa þá tímasetningar í huga, þannig að það liggur ekki fyrir svo því sé svarað. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við það að veita andsvar öðru sinni og telst andsvörum lokið. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og ég ber tillöguna upp. Þetta er tillaga af málstefnu Reykjavíkurborgar, samanburð 28. lið fundargerðar borgarins frá því að 21. september ásamt innleiðingaráætlun. Þetta er tillaga borgarstjóra og óska borgarfulltrúar eftir því að ég lesi tillöguna upp í heild sinni. Ef svo er ekki þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir þessu, gefið merki. Einhver á móti? Það telst samþykkt samhljóma. Við göngum til annars dagskrárliðar. Já, þá hafa borgarfulltrúar boðað bókanir undir þessum dagskrárlið. Við förum í annað mál sem er frístundastefna Reykjavíkurborgar og þá tekur borgarfulltrúi Skúli Helgason fyrstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Frístundastefnan er hér undir í annað sinn í borgarstjórn. Hér er á ferðinni mikilvæg stefnumótun þjónustu sem er ört vaxandi í borginni hjá okkur. Hún nýtur mikil stuðnings í borgarsamfélaginu og mun fleiri foreldrar nýta sér hana til að efla skóladag barna sinna og gera hann fjölskrúðugri. Eftirspurnin hefur líka vaxið mjög hratt. Núna eru fleiri en 9 af hverjum 10 börnum í 1. og 2. bekk sem nýta sér frístundaþjónustuna og aðsóknin í 3. og 4. bekk hefur 5 til 6 faldast frá því fyrir hrun. Og auðvitað er rétt að halda því til haga hluti af skýringunni á þeirri manneklu sem að frístundin hefur glímt við að undanförnu er út af þessari miklu aukningu á eftirspurninni. Það þarf að ráða mun fleira starfsfólk í frístundina núna en fyrir nokkrum árum. Við sjáum það bara á tölfræðinni, þannig hefur börnum sem njóta frístundaþjónustunni í borginni fjölgað rúmlega 700, hvorki fleiri en færri á þessu kjörtímabili og stöðugildum rúmlega 40 sem þýðir að það eru 80 fleiri
starfsmenn frístundaþjónustunnar núna en voru árið 2014. Þannig að við sjáum að langstærsta skýringin á manneklu í frístundinni þetta að eftirspurnin hefur vaxið svona hratt. Við kynntum frístundastefnuna hér í borgarstjórn fyrir tæpum mánuði og ákváðum þá hér í afgreiðslu okkar að fara með hana í kynningu í öll fagráðin og það var gert. Við fórum inn í öll fagráðin í september, kynntum stefnuna og áttum góðar samræður við kjörna fulltrúa innihaldið og einstök atriði stefnunar. Í stuttu máli sagt þá var stefnunni mjög vel tekið, góð umræða spannst einstaka þætti, mismunandi eftir fagsviðum hvar áherslurnar lágu í umræðunni en samandregið endurspeglaði umræðan bæði áhuga og stuðning við þessar áherslur og kom ekki fram neinar tillögur breytingar á stefnunni. Ég ætla ekki að endurtaka þá ítarlegu kynningu sem að hér fór fram í borgarstjórn fyrir mánuði síðan en vil þó nota tækifæri og hnykkja á nokkrum lykilatriðum. Leiðarljós Reykjavíkurborgar í þessari stefnumótun að bjóða upp á fjölbreytta og heilsueflandi frístundaþjónustu sem að hvetur til virkrar þátttöku, sköpunar og betra samfélags. Stefnan speglast í þeirri framtíðarsýn að í Reykjavík verði í boði skemmtileg og þroskandi frístundaþjónusta sem að stuðlar að félagslegri velferð og farvegur fyrir bæði formlega og óformlega menntun, menningu, uppeldi og lýðræðislega þátttöku. Markmiði öllu frístundastarfi verði að efla sjálfsmynd barna og ungmenna með því að gefa þeim tækifæri til að blómstra í því sem þau eru góð í og þjálfa upp nýja færni í samræmi við áhugasvið hvers og eins. Frístundastarfið verði án aðgreiningar og við viljum sérstaklega hvetja til þátttöku og virkja þau börn og ungmenni sem þurfa sérstaka hvatningu og stuðning og stuðla að því að þau hafi jöfn tækifæri á við aðra. Til að jarðtengja lýðræðisáherslurnar í stefnunni viljum við styðja við fólk á öllum aldri sem vill hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd. Í Reykjavík verði gert ráð fyrir fjölmenningarlegu frístundastarfi þar sem tillit tekið til margbreytileikans, mismunandi fjölskyldugerða og breytilegra aðstæðna í samfélaginu. Skipulagt frístundastarfi í eðli sínu forvarnastarf þar sem leitast við að stuðla að heilbrigðum lífstíl. Það sterkt ákall og kemur víða fram í stefnunni að frístundastarfi verði í framtíðinni rekið á heilsársgrunni og við nýtum fagþekkingu tómstunda og félagsmálafræðinga og annarra sérfræðinga í frístundastarfi fyrir fólk á öllum aldri. Megin áherslur stefnunar birtast í þessum 5 áhersluþáttum sem að hér birtast á skjánum. Frístundin á að vera bæði fjölbreytt og skemmtileg. Við leggjum mikla áherslu á jafnt aðgengi allra að þjónustunni og virka þátttöku. Ekki síst þeirra sem að þurfa á stuðningi að halda til dæmis vegna fötlunar, félagslegra stöðu eða efnahagslegra stöðu foreldra. Lýðheilsa og forvarnir rauður þráður í gegnum alla stefnuna og loks mikil áhersla á fagmennsku starfsfólks í greininni. Það eru fjölmargar tillögur aðgerðir í þessari stefnu en forgangsaðgerðirnar eru þessar helstar. Við viljum mæta þörf barna og ungmenna fyrir aðstöðu, hvort sem hún í formi húsnæðis eða annar aðstöðu til skapandi starfs á fjölbreytilegu tagi. Við hvetjum íþróttafélögin sérstaklega til þess að bjóða upp á að foreldrar borgi eitt gjald fyrir íþróttastarf barna sinna og börnin fá þá að kynnast fleiri en einni íþróttagrein innan félagsins. Og sömulegis hvetjum við íþróttafélögin til að bjóða upp á tíma í íþróttum sem ekki eru afreiks- eða keppnismiðaðir. Og við viljum vinna betri tengingu félagsstarfs eldra fólks á vegum borgarinnar við starf félagasamtaka út allan bæ, íþróttafélaga, dansskóla, stéttarfélaga, kirkjunar, félags eldri borgara, starfsmannafélaga og svo framvegis. Við leggjum til að börn og unglingar fái stuðning til þess að hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd og beinum sérstaklega sjónum að svokölluðum stórfundum eða ungmennaþingum málefni sem brenna á ungmennum í borginni. Við viljum líka skapa farveg fyrir því að börn, unglingar og ungmenni geti sótt styrki til að hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd. Í þriðja lagi mikilvægt að efla kynningu, samstarf og samráð við foreldra barna þjónustu frístundaheimila og félagsmiðstöðva og bæta upplýsingamiðlun það fjölbreytta frístundastarf sem í boði í borginni. Jafnt aðgengi og jöfnuður lykilatriði í þessari stefnu og við viljum hvetja og aðstoða foreldra barna með annað móðurmál en íslensku og efnaminni foreldra við að nýta sér frístundakortið og annan stuðning til að börn þeirra geti stunda skipulagt íþrótta- og tómstundastarfi í borginni. Og það rétt að minna á það að frístundastyrkurinn hefur hækkað mjög myndarlega á undanförnum árum og núna 50.000 krónur á ári sem afar mikilvægt fyrir þá sem að fylla þennan flokk.
Við viljum líka bæta aðstöðu í félagsmiðstöðum og auka þjónustu til að geta boðið upp á frístundastarf án aðgreiningar. Fjármagni verður deilt út í borgarhluta út frá fjölda og þjónustuþyngd þeirra barna sem nýta þjónustuna. Forvarnir og lýðheilsa einn af lykilþáttum stefnunar og það undirstrikað að félagsmiðstöðvar hafi þarna mikilvægu ábyrgðarhlutverki að gegna. Þær muni eiga frumkvæði því að taka upp samstarf við opinbera aðila, félagasamtök og foreldra innan hverfa og reyndar milli hverfa þegar að bregðast þarf til dæmis við áhættu hegðun unglinga. Sömuleiðis lagt til að styrkjum verði fjölgað til verkefna sem hafa forvarna og heilsueflingagildi með sérstakri áherslu að ná til þeirra sem þurfa sérstaka hvatningu og stuðning til að taka þátt í skipulögðu frístundastarfi. Og í þriðja lagi að unnið sé gegn félagslegri einangrun fólks á öllum aldri með því að auka kynningar á þeim frístundatilboðum sem í boði eru. Loks að fagmennskan og þar lagt til að leitast verið við að fjölga menntuðum tómstunda- og félagsmálafræðingum í störfum hjá borginni í þessum geira til að efla faglegt frístundastarf. Sömuleiðis að félagsmiðstöðvarnar innleiði vottunarkerfi sem að geri unglingum kleift að fá verkefni sín og vinnu í félagsmiðstöðvarstarfinu metin og loks skoða möguleika á að samræma starfsemi félagsmiðstöðva og vinnuskólans og fleiri starfsmenn verið ráðnir í heilsástörf með unglingum. Það eru fleiri tillögur en þessar sem að vert að vekja athygli á. Ég nefni hér örfáar, til dæmis það sem lúta að því að hvetja börn og ungmenni til að nýta sér almenningssamgöngur í borginni og ala upp, ef svo má segja, framtíðarþjónustu þegar strætó. Að frístundin myndi eins konar brú á milli leikskóla og grunnskóla, þannig að börn sem að hefja nám í grunnskóla fái sína fyrstu aðlögun að grunnskóla umhverfinu í gegnum frístundina. Tillögur hvernig megi bæta nýtingu á mannvirkjum og aðstöðu í borgarlandinu til að stunda fjölbreytta frístundarstarfsemi og svo framvegis. Næstu skref þegar að stefnan hefur verið samþykkt eru að móta áætlun innleiðingu stefnunar, kostnaðarmeta einstakar tillögur og raða þeim í forgang. Það okkar tillaga í stýrihópnum að borgarstjóri leggi slíka tillögu fram í borgarráði við fyrsta tækifæri, svo hægt verið að hefja innleiðingu stefnunar í tengslum við samþykkt fjárhagsáætlunina fyrir næsta ár. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég legg hér fram til samþykktar fyrstu heildstæðu frístundastefnuna í Reykjavíkurborg og tel að okkur sé ekkert að vanbúnaði að samþykkja hana hér í dag í borgarstjórn. Ég vil óska okkur öllum til hamingju með þessa vinnu, með þessa stefnu sem hefur verið meira en 2 ár í smíðum. Þakka félögum mínum í stýrihópnum, Mörtu Guðjónsdóttur og Sóleyju Tómasdóttur fyrir gott samstarf sem að leiddi þessa vinnu fyrsta árið og var mikill hvatamaður að þessu starfi og þeim fjölmörgum sem lögðu gott til vinnunar. Fulltrúum fagsviðana, Sofíu Pálsdóttur hjá skóla- og frístundarsviði, Ómari Einarsinni hjá ITR og Berglindi Magnúsdóttur hjá velferðarsviði og ekki síst Sigrúnu Sveinbjörnsdóttur sem var starfsmaður stýrihópsins. Síðast en ekki síst vil ég færa þakkir ungmennunum sem að voru með okkur á 200 manna stórfundi hér í ráðhúsinu við mótun stefnunar. Þau lögðu mjög margt gott til vinnunar sem að skila sér í endanlegri gerðinar og ég vona að við getum öll saminast að styðja þessa stefnu og halda henni á lofti hér í borginni á komandi árum. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir næst á mælendaskrá. Kæri forseti, kæra borgarstjórn og kæru þið sem kannski leggið við hlustir. Það er sérstakt ánægjuefni að taka þátt í borgarstjórn í dag þegar tilstendur að samþykkja frístundastefnu Reykjavíkurborgar. Hjartaði í tómstunda- og félagsmálafræðingunum sem hér stendur tekur auka slag. Ég vil þakka Skúla yfir ágætis yfirferð á sjálfri stefnunni sem hefur auðvitað áður verið rædd í þessum sal og eins verið kynnt í ráðum borgarinnar. Þannig að eins og Skúli nefndi hér þá ætla ég kannski ekki að fara mikið ofan í einstaka efnisliði. Þar sem ég svo heppin að sitja í 3 ráðum borgarinnar þá telum ég hafa fengið ágætis kynningu og innsýn og satt best að segja, verði ég þó að segja, að í 3. skiptið þá í stjórnkerfis- og lýðræðisráði þá hugsaði ég með mér, jæja, ég svara þá bara tölvupóstum og svona. En svo var bara svo gaman að sjá hversu mikinn áhuga ráðsmenn sýndu og umræður urðu svo góðar og alltaf heyrir maður eitthvað nýtt. Og einmitt þá í því ráði var til dæmis fagna því hversu mikil áhersla er lögð á barnalýðræði.
lýðræði, barna- og ungmennalýðræði og það verður auðvitað verið unnið með það lengi vel innan frístundageirans í borginni. Nú, svo reynda fékk ég óvænt það ágæta tækifæri í síðustu viku að hoppa inn sem varamaður í menningar- og ferðamálaráði og fekk þá 4. kynninguna á þessari ágætisstefnu og þá þarna einmitt heyrði ég margt nýtt sem þá kannski kom að frístund, börnum, ungmennum og menningu. Þannig að við eigum alltaf að vera opin fyrir því að við getum lært eitthvað nýtt þó sem að heyra eitthvað. Þannig að já, ég ætti að vera orðinn sérfræðingur í málinu, en nóg það. Þegar það er búið að fara yfir það helsta sem snýra stefnunni, það langar mig bara í fyrsta lagi að ítreka aftur að þegar við erum búin að samþykkja þessa stefnu, sem ég trúi að við sem að fara að gera eftir, að þá verður að hafa í huga að frístundastarf hefur auðvitað verið starfrækt mjög lengi í borginni, þá endalaust með síauknum gæðum og þekkingu, en þrátt fyrir starfsemi sem skiptir miklu máli fyrir fjölskyldur, fyrir börn, að þá hefur hún kannski ekki verið skilgreind sem grunnþjónusta. Þrátt fyrir það að augljóslega við sem að hérna sitjum og til dæmis höfum verið með börn í frístundaheimili, að þá augljóslega er þetta starfsemi sem er mjög mikilvæg fyrir okkur foreldrana og börnina sjálfsögðu. Þess vegna til dæmis þykir mér vert að nefna það sem að þykir mikilvægt fyrir okkur sem að hafum starfað í frístundageiranum, að í fyrra, í júní 2016, voru komin ný grein í grunnskólalög sem heldur einnig, fer yfir það mikilvægi sem að frístundaheimili eru og rauninni með þessari grein erum við að samþykkja að frístund sé hluti af degi barnsins og að sveitarfélög eigi rauninni að fara með faglegt forræði frístundaheimila og leggja metnað í þessa vinnu og við erum auðvitað að ég vil meina hérna í Reykjavík í farabróti þegar kemur að því. En þetta skiptir enga síður máli. Einnig núna samhliða vinnu á þessari stefnu þá hafa verið unnar reglur þjónustu frístundaheimila og félagsmiðstöða og þetta er einnig mikilvægt skref. Við höfum dálítið eða fólk innan geirans kvarta yfir því að vanta belti og axlabönd þegar kemur að því að geta tryggt góða þjónustu. Þannig að þetta skiptir heilmiklu máli það sem við erum að gera hér í dag, þessi viðurkenning að frístund er hluti af degi barnsins. Mér langar að nefna til dæmis að þegar ég var við nám í Svíþjóð fyrir allnokkru síðan að þá þóttu Svíar svo sannarlega í farabróti þegar kemur að frístund barna. En hérna á Íslandi og að ég vil meina í Reykjavík höfum við svo sannarlega tekið langt fram úr og nú er það þannig að fólk kemur hingað og horfir til okkar og okkar starfs. Hér getum við nú menntað okkur í þessum fræðum og jafnvel tekið master. Það sem kannski ég myndi vilja líka nefna tengt frístundastefnunni, að því að þegar maður setur fram stefnu verður maður líka að geta framfylgt henni, er mikilvægi þess að hlúa betur að umhverfinu, umhverfi starfsfólks og fagfólks sem að starfar í frístund og við erum að reyna það, svo sem hér stendur situr einmitt í hóp sem að er að fara yfir þessi mál, einmitt til að fara yfir sammanneklu sem að borgarfulltrúinn Skúli Helgason nefndi hér og það er auðvitað eins og hann nefndi og mér finnst samt mikilvægt að segja það aftur og aftur að frá 2008 hefur til dæmis orðið 100% aukning í þáttöku í frístundaheimilum, svo eitthvað sem nefnt. Þannig að þetta kemur ekki að sjálfu sér en við erum að leita allra ráða til að vinna þessu. Nú ég vil þá kannski bara rétt líka nota tækifærið því við eigum alltaf að vera í nafla skoðun og verandi í skólafrístundaráði að þá myndi ég vilja sjá að við vinnum ennþá eða tökum stærri skref í að gera skólafrístundaráð að ráði, sviði sem að lætur þessa fagaðila, leikskóla, grunnskóla og frístund vinna enn betur saman þannig verðum við sterkari heild. Ég hef núna nýlega fengið að vinna að nýrri menntastefnu borgarinnar undir stjórn menntagúrúsins Pasi Salberg og það hefur verið einstaklega gefandi að vinna með honum og það er alveg ljóst að þegar ég hef setið að þeirri vinnu og núna nýlega 2 daga í röð með fólki hagsmunaaðilum barna og ungmenna úr öllum áttum að það var einróma
álit að frístundin að koma mjög sterk inn, til dæmis til að efla unga fólkið okkar, að frístundin sé algjörlega í samræmi við það sem að ný aðalnámskrá og í rauninni að frístundin geti gert svo mikið í að finna styrkleika hvers og eins barns og vinna betur með þá. Þannig að í rauninni með því að vinna með frístundastefnuna að hún mun svo sannarlega styðja undir menntastefnu Reykjavíkurborgar sem að það mjög spennandi. Þannig að fólk einhvern veginn að fatta þetta að þeir sem vinna frístund ekki bara að spila biljard, þeir eru að finna styrkleika og hvetja börnin okkur áfram og oftar en ekki hafa tækifæri einmitt til að vinna með einstaklinga sem að annars fá kannski ekki tækifæri annars þar innan kerfisins okkar. Þannig að ég ótrúlega glöð yfir þessa stefnu í dag, langar að þakka öllu þessu góða fólki sem hefur komið að vinnunni, langar sérstaklega þá að nefna Sofíu Pálsdóttir og Sigrúnu Sveinbjörns upp á skólafrístundasviði sem að hafa svo innilega lagt sér allar fram til að halda öllu þessu fólki saman og auðvitað krökkunum öllum sem koma að. En bara til hamingju Reykjavík. Nú borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það ánægjulegt að Reykjavíkurborg skuli vera að marka sér svona skýra stefnu í frístundamálum og mér langar til þess að þakka þeim sem voru með mér í hópnum, Skúla Helgasyni og Sóleyju Tómasdóttur sem var með okkur í upphafi og þeim starfsmönnum sem voru með okkur, Sofíu Pálsdóttur og Ómari Einarsyni og Sigrúnu Sveinbjörnsdóttur fyrir gott samstarf. Í megindráttum þá vorum við sammála öll atriði, en þó kom það fyrir að það var blæbrigðamunur á skoðunum okkar á einstökum þáttum sem að snúa stefnunni og þá vil ég helst nefna þau atriði sem að voru nefnd þegar að skýrslan var send til umsagnar út í fagráðin og Skúla Helgasyni borgarfulltrúa láðist kannski að geta þess hér áðan að það voru atriði sem stóðu upp úr og það varðar kynningar og tómstundastarfi. Ég held að það hefði farið betur á því ef þessi hópur hefði geta komið sér saman það að það yrði stefnt að því að íþróttafélög og æskulýðsfélög og þeir sem að sinna tómstundastarfi fyrir börn geti á nýja leik komið inn í skólana óþvingað til þess að kynna þessa starfsemi. Sömuleiðis þá komu ábendingar varðandi að þáttur í félagsstarfi hvað varðar eldri borgara hefði ekki verið gefið nægjanlegt rými í þessari stefnu. Ég get svo sem fallist á það en í upplegginu var talað að við skildum fyrst og síðast vinna að því sem sneri að frístundum barna og ungmenna en kannski það bara þá ágætis hugmynd að það verði unnin í framhaldinu einhvers konar stefnumótum varðandi frístundastarf eldri borgara og ég held að veit ekki af því það hafa orðið svo mikla breytingar á frístundastarfi eldri borgara. Ég held að sú breyting sem að gerð var fyrir nokkurum árum að hún hafi ekki tekist eins og menn ætluðu sér að það myndi bæta frístundastarf þess aldurshóps. Því að við höfum fengið fjölmargar ábendingar og kvartanir það að það sé ekki í nægilega góðu horfi. En það má endurskoða þá, við skulum vona að það verði bara gert innan tíðar og í þessari stefnu sem við erum að samþykkja núna eru mörg nýmæli sem ég alveg sannfærð að eiga eftir að bæta frístundastarfi og mér langar sérstaklega nefna heilsársfrístundina. Við vitum hvaða vandamálum við stöndum frammi fyrir núna, hvað varðar frístundaheimilin. Börnin komast ekki inn á frístundaheimilin að hausti og þurfa að bíða kannski margar vikur eftir að komast inn á biðlistum, löngu eftir að skóli byrjaður og þessu þurfum við að breyta og ég vona að þessi stefna verði kannski til þess að við stöndum ekki frammi fyrir þessum vandamálum ár eftir ár. Annað sem að mér finnst vera líka mjög gott í þessari stefnu það sem varðar frístundaaksturinn. Hann hefur einkum og sér lagi verið miðaður við
íþróttafélögin en stefnan opnar á það að það geti verið í fleiri tómstundir ef hægt að koma því við. En bara fyrst og síðast þá þakka ég fyrir gott samstarf og vona að þessi stefna eigi eftir að koma til framkvæmda sem fyrst og verði frístundastarfi borginni til bóta. Það hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Við berum stefnuna upp til samþykktar, þeir borgarfulltrúar sem samþykja hana gefi merki, vantar engan. Heiða? Þá berum við upp þessa stefnu, frístundastefnu Reykjavíkurborgar, þeir sem eru samþykkja gefi merki. Einhverjur á móti, þetta telst samþykkt og fulltrúar hafa boðað bókanir úr öllum flokkum og öllum hornum. Við göngum til dagskrár og tökum fyrir þriðja dagskrárlið sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á kostnaði og aðgerðum vegna veikinda starfsmanna Reykjavíkurborgar. Þá tekur tillöguflytjandi borgarfulltrúa Áslaug Friðriksdóttir til máls. Forseti borgarfulltrúar, við leggjum hér, við sjálfstæðismenn leggjum hér fram svohljóðandi tillögu. Í upphafi kjörtímabils kom í ljós að ekki hafi verið áætlað fyrir miklum veikindakostnaði hjá Reykjavíkurborg og samþykkt var að fara í aðgerðir til að bregðast við. Borgarstjórn samþykkir að tekna verði saman upplýsingar hvernig brugðist hefur verið við veikindu starfsmanna hjá Reykjavíkurborg, einnig verði tekinn saman kostnaður vegna þeirra. Ástæðan þess að við berum þetta mál upp núna að það eru 3 ár liðin síðan við ræddum þetta síðast hér í borgarstjórn. En það var einmitt haustið 2014 sem urðu heitar umræður kostnað vegna veikinda og af hverju þær stöfuðu og til hvað aðgerða mætti grípa sem áttu sér stað hér í þessum sal og í fjölmiðlum meðal annars. Við komum þá hingað inn í borgarstjórn með þá tillögu að samþykkt yrði að gera sérstakt átak til að skoða hvernig bregðast mætti við og skoða hvort að veikindin væru vinnutengd eða hvort nauðsynlegt væri að gera breytingar á skipulagi í vinnu starfsmanna. Þessi tillaga var samþykkt og henni var vísað til borgarráðs. Í umræðunum kom fram að þetta væru gríðarlega miklar fjárhæðir sem við værum að tala sem að væru ekkit endilega óeðlilega fjárhæðir. Það var enginn að halda því fram í þessum umræðum og enginn að halda því fram heldur núna. Heldur að þetta eru fjárhæðir sem að skapast af einhverju sem ekki áætlað fyrir og við þurfum nauðsynlega að skilja betur en við gerum. Í umræðunum sem áttu sér stað hér fyrir 3 árum síðan kom borgarstjóri fram með þær upplýsingar að verið væri að vinna að svokallari viðverustefnu sem ætti einmitt að taka á þessum málum öllum saman og hún væri bara rétt handa við hornið og svo ætti að fara einhver innleiðingarstað og síðan yrði upplýsingum aflað til þess að auðvelda okkur einmitt að skilja þetta og það ætti að ná utan veikindi, slys og fjarvistir af öðrum ástæðum og það ætti að fara að skoða vinnuumhverfið og bara bæði langtíma og skammtíma veikindi og það ætti að vinna skipulega að söfnun upplýsingarna og hann var eins og aðrir í borgarstjórn til í að vinna þessu máli og gefa mikinn kraft í það og þannig endaði nú þetta mál. Síðan hefur nú ekkert til þess buss og liðin eru 3 ár. Þannig ég held að sé ágætt og mér finnst allavega mjög mikil ástæða til þess að við förum að skilja hvað var gert og hvernig tókst það upp
Nú kom fram á viðverustefnan eins og borgarstjóri hvað þá. Hún kom út í nóvember, held ég 2014 og hér svona á 2 síðum talað hvað skuli gera. Eflaust var einhver innleiðingar áætlun líka lögð fram en ég hef ekki séð hana. Ég hef séð upplýsingar þessi mál í þeim ráðum sem ég hef setið. Og mér finnst því mikil ástæða því á þessum tíma, sem sagt árið 2014 var talið að 150 milljónir króna færu á ári í sem sagt veikti starfsmanna fjárhæð sem ekki hefur verið áætlað fyrir. Ég hef heyrt það í gegnum störf mín hjá velferðarráði að það hefði tekist að taka á veikinda málum. Allavega tókst það eitthvað skeið en svo hafi í raun og veru árakunni staðið á sér og jafnvel farið aftur og aðstæður séu ekki jafn góðar eða ekki að þróast í eins jákvæða átt og við vonuðum. Þannig að við viljum að sjálfsögðu fá þetta fram að það verði bara gerð úttekt á því hvað gert hefur verið og okkur send til þess að við náum að skilja betur hvað hefur verið gert, hvað að takast vel og hvað ekki, hvar við höfum kannski ekki verið að vinna nægilega vel í þessum málaflokki. Mér skilst að vinnan, sem sagt, þessi viðverustefna hafi henni hafi verið stýrt miðlægt, henni hafi verið stýrt miðlægt úr ráðhúsinu. Sviðin hafi fengið tilmæli hvað þau ættu að gera þegar fólk hafi verið boðað á námskeið þar sem kynnt var hvernig þetta var í einhverjum samtalsstíl við starfsmenn. Það var ákveðið hvernig ætti að tilkynna veikindi. Það var verið að kynna, held ég, einhverja heilsu og vellíðan og hvernig mætti stuðla að heilbrigðara lífi starfsmannanna inn á sviðunum. Og hvernig stjórnendur ætti að bera sig við að bara hafa bara samskipti eða bara hvað þetta skrá og hvernig þetta bregðast við þegar starfsmenn tilkynna veikindi eða tilkynna ekki veikindi. Mér skilst að eins og hjá velferðarráði hafi verið ákveðið að áætla enn betur en gert var þá fyrir langtímaveikindum, allavega í einhverjum hluta starfseminnar og ég held að það sé bara rétt og skylt. Þetta að sjálfsögðu oft eðlileg veikindi eiga sér stað bara eðlilegum ástæðum eins og annar staðar, það er ekki hægt að segja neitt annað það, en þá álíka bara áætla fyrir þeim. Hins vegar ef að veikindin eru ennþá helmingi meiri hjá Reykjavíkurborg heldur en út á almenna vinnumarkaðnum, þá að sjálfsögðu eitthvað að hjá Reykjavíkurborg og þess vegna heilmikil ástæða til þess að skoða þessi mál betur og draga upp hvað hefur verið gert rétt á þessum 3 árum. Hverju hafa tillögurnar og stefnurnar og innleiðingin, hverju hefur hún skilað til borgarinnar miðað við það að fyrir 3 árum var okkur öllum ljóst hér að það væri helmingi meira veikindi hjá Reykjavíkurborg heldur en á almennum vinnumarkaði. Þá langar mig aftur bara að því að í umræðunum sem átti sér stað það var mikið rætt upplýsingar og aðgengi að upplýsingum. Í nokkur ár hefur verið unnið að því að veita stjórnendum betri upplýsingar hjá Reykjavíkurborg. Ég held að heita eitthvað ClickSense eða ClickView, það kerfi sem verið að þróa, en enn það ekki komið á þann stað. Það liðin 3 ár, mér finnst þetta
eiginlega langt til að vera satt og of langt til þess að vera bara einhver eðlileg vinna. Þetta getur bara ekki verið svona flókið. Það er bara, ég bara trúi því ekki. Þannig að það eru 3 ár síðan verið var að innleiða einhvers konar kerfi til þess að draga fram stöðuna betur fyrir stjórnendum sviða. Þetta er enn ekki farið að virka. Þetta er enn ekki að fara að virka þannig að til dæmis þeir sem eru að stýra ólíkum meiningum inn á velferðarsviði geti gengið að þessum upplýsingum og skoða þær og tekið ákvarðanir út frá þeim. Nú ef þeir ekki eru með upplýsingar sem þarf, þá eru þetta ekkert hægt að skammast út í það að fólk taki ekki réttar upplýsingar. Þær eru þetta nauðsynlegar til þess að ákvarðanir í rekstri og stjórnun séu í raun og veru teknar svona af einhverju þekkingu. Ég læt staðar numið hér en vonast til að meirihlutinn og við öll samþykkjum þá tillögu að fá þessar upplýsingar, draga saman þessar upplýsingar, hvað tókst vel, hvað var gert og hver er staðan hjá Reykjavíkurborg hvað varðar veikindi starfsmanna. Takk. Borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu. Það er allavega ekki fleiri á mælendaskrá. Jú, borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi nú þakka borgarfulltrúnum fyrir að taka þetta upp og taka undir það að þetta er mikilvægt viðfangsefni. Hér var spurt út í rauntímaupplýsingar og ClickSense og það er rétt að það er verið að þróa aðgengi að því og það á að vera hægt fyrir stjórnendur sviðanna að slá þessu upp þar. Ég veit ekki nákvæmlega til hvers borgarfulltrúinn er að vísa varðandi einstaka stofnanir en það er sjálfsagt mál að fara yfir það. Varðandi þær aðgerðir sem verið yfir í að þá má nefna viðverustefnuna eins og borgarfulltrúinn nefndi sem að hefur farið og gert markvissari nálgunina inn á einstökum vinnustöðum og sviðum hvað þetta varðar. Hún ein og sér hafði ekki breytt auðvitað langtímaveikindum, við byggumst ekki við því. Þau eru þess eðlis og kannski svolítið annars eðlis og við höfum séð sveiflur í skammtímaveikindum en ekki óyggjandi vísbendingar það að tekist hefði að minnka þau. Milli umræðana í fjárhagsáætlun þessa árs settum við þessuna inn 16 milljónir ef ég man rétt í heilsueflandi aðgerðir sem að meðal annars leiddi til svokallar sidekick verkefni sem er núna hafið í annað sinn sem er nokkurs konar heilsueflingar samkeppni milli starfsstaðanna og innan starfsstaðanna sem við mælst gríðarlega vel fyrir. Við erum að taka líka risastórt skref varðandi hlut sem hefur reynst hafa mjög heilsuhvetjandi og bætandi áhrif sem er að vera með samgöngusamninga fyrir starfsfólk en fyrirtæki sem hafa leitt á þessu sviði eins og ATFR hafa séð mjög merkjanlega mun hjá starfsfólki sem kemur gangandi eða hjólandi eða í strætó í vinnuna heldur en almennt hjá starfsfólki. Það eru á annað 1000 starfsmenn sem hafa þegið samgöngustyrki núna. Þeir eru að hefja innreið sína núna í september og þetta er ekki komin einn heilsufars áhrif af því strax en við bindum vonir við að þetta bæði styðji við þá starfsmenn sem hafa þegar valið sér það að koma öðruvísinn á bíl til vinnu og fjölgi vonandi eftir því sem að tíminn líður í þeim hópi. Staðan er mismunandi aðeins eftir sviðum. Við erum á pari við þá staði hjá ríkinu starfsstaði hjá ríkinu sem eru með hvað mest mælanleg veikindi eins og Landspítalann. Sérfræðingar hafa ekki viljað slá því föstu að þetta sé óeðlilega mikil veikindi. Það var svolítið umræða þetta í sumar eins og kannski margir muna eftir að tölurnar fyrir Landspítalann fór í loftið. En við erum áfram með áherslu á þessu og ágætis áminning að taka þetta aðeins út eins og
eins og hér er verið að tala fyrir og ég legg til að tillögunni verið vísað til borgarráðs og við vinnum þessa vinnu þar og getum síðan tekið til frekari umfjöllunar þegar tölurnar liggja allar fyrir. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og þá er ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og telst umræður lokið. Ég ber þá upp þessa máls meðferðartillögum að vísa tillögu þessari inn til borgarráðs. Þeir sem eru samþykkir því gefið merki. Einhverjur á móti. Mörtu vantar, afsakið, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Vinsamlegast komið hingað inn í borgarstjórnarsal. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það að vísa tillögu þessari inn til borgarráðs gefið merki. Einhver á móti til að það telst samþykkt. Við göngum til 4. liður á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins skilyrðislausa stuðningsþjónustu við fatlaða og afnám biðlista. Þá tekur borgarfulltrúa Áslaug Friðriksdóttir tillöguflytjandi fyrst til máls. Forseti og borgarfulltrúar, ég fer hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna sem bara hljóðar svo: borgarstjórn samþykkja ekki verði hægt að vísa fötluðu fólki sem þarf aðstoð við athafnir daglegs lífs á biðlista eftir stuðningsþjónustu frá og með árinu 2018. Samþykkt verði að þjónusta verði í forgangi og fjármögnuð skilyrðislaust eins og gildir með marga aðra þjónustu borgarinnar, svo sem fjárhagsaðstoð. Þetta er nú ekki nýtt mál inn í velferðarumræðunni hjá þeim sem hafa starfað inn á velferðarsviði, en þar höfum við frá árinu 2015 tekist á þetta mál. Í júní 2015 lögðum við sjálfstæðismenn fram tillögu að það væri bara ekki lengur að vera hægt í nútíma samfélagi að vísa fólki sem þarf aðstoð við athafnir daglegs lífs á biðlista. Það er bara ekki boðlegt í nútíma samfélagi að geta ekki forgangsraða fjármunum betur en það að bjóða upp á það að biðlistar lengist og lengist eftir svona mikilvægri þjónustu. Það á bara einfaldlega ekki eiga heima í okkar bókum. Þannig að málið snýst fyrst og fremst forgangsröðun og hefur snúist það frá árinu 2015. Það er liðin 2,5 ár og þetta er ennþá þvælingi. Þetta er ennþá einhvers konar þvælingi þetta mál. Þannig að þess vegna er ástæða til að ræða það hér í borgarstjórn. Svo ég fari bara aðeins yfir hvað stuðningsþjónustan er. En markmið hennar er samkvæmt hér auglýstu bæklingi, ég les það bara upp með leyfi forseta. Markmið er að veita viðbótaraðstoð við grunnþjónustu fyrir einstaklingar sem þurfa auknum stuðningi að halda vegna aðstæða sinna eða fötlunar. Stuðningsþjónusta er aðstoð við athafnir daglegs lífs og eða félagslegu stuðningur til þess að rjúfa félagslega einangrun. Við lögðum á sínum tíma fyrir 2,5 ári síðan og við erum sjálfstæðismenn í borgarstjórn fram þá tillögu að bjóða út stuðningsþjónustuna. Því við sáum alveg þar sem ljóst er nú að það stendi í mikla manneklu. Og við vildum láta bjóða það stuðningsþjónustuna út þannig að það væri hægt að fá fleiri inn í velferðarþjónustuna. Fólk og fyrirtæki sem væri tilbúið að vinna með okkur að því að bjóða fjölbreyttari þjónustu og að sjálfsögðu gerði ráð fyrir að þeir aðilar þyrftu að uppfylla sömu gæða og hæfniskröfur og gerðar eru til þjónustunar sem Reykjavíkurborg sinnir. Og á þessu vildum við byggja til þess að auka í raun og veru velferðina í borginni. Á þessu hafði nú meirihluti velferðarráðs ekki áhuga. Leið lögðum við þá fram að velferðarráðið samþykkti þau eðlilegu mannréttindi, eins og við leggjum fram hér í dag,
að það sé ekki hægt að synja fólki stuðningsþjónustu og það ætti að fara bara með þá þjónustu eins og skilyrðislausa þjónustu svo sem fjárhagsaðstoð eða húsaleigubætur eða skólavist eða hvað sem annað, mjög margt annað sem að í raun og veru bara býðst þeim sem að sækjur án nokkra milliliða en þetta einhvern veginn í þessari mikilvægu þjónustu alls kyns hindranir sem þurfa ekki að vera. Þessu var nú frestað og skoða reyndar síðar og þá svona, því nú hafnaðu auðvitað að bjóða út þjónustuna kemur kannski ekkit óvart fyrir okkur sem að vinnum með vinstrimönnunum hér en það örlar nú samt aðeins á skilningi. Það örlar á skilningi og það opnast fyrir það að meirihluti velferðarráðs tekur undir þessi nýju sjónarmið nýja forgangsröðun. Hann gerir það og leggur til sem sagt að það sé eðlilegt að fjármagn til þjónustu eins og þessarar sé skoðuð með tilliti til þess hvernig farið með fjármagn eins og í skóla- og frístundasviði og vill að það sé skoðað í raun og veru hvers konar líkan mætti þá nota á þjónustu velferðarsviðs. Síðan kemur að fjárhagsáætlunargerðinni fyrir árið 2016 og ég verð nú að segja að okkur sjálfstæðismönnum þykir nú þá ekki sú áætlun bera með sér að það hafi opnast fyrir mikinn skilning á þeirri neyð sem fatlað fólk býr hér við í borginni og við bókuðum nú hávara bókun það og í framhaldinu þá nú farið í aukafjármagn það veitt aukafjármagn inn í stuðningsþjónustuna sem svo aftur á móti gengur mjög illa að nýta á árinu. Gengur mjög illa að nýta og nýtist ekki og það auðvitað farið að skoða það hvað sé í gangi. Við leggjum aftur fram tillögu að það verði farið að skoða þetta enda betur og þannig erum við búin að hlaupa endalaust á eftir sama atriðinu því einhvern veginn ekkert bara hvorki gengur né rekur að fá fram í raun og veru til í hvað meirihlutin til. Hvað hann til í að gera? Hversu langt vill hann ganga? Það virðist vera fólk svona vilji einhvern veginn skoða eitthvað nýtt en því alltaf vísa inn til velferðarráðs og komi umsagnir sem að þetta bara tekur alltaf langa tíma. Nú eru liðin 2,5 ár og það liggur einhvern veginn ekkert fyrir. Engar nýjungar, ekkert. Nema kannski einhver píkur lítill skrifaðu skilningur að meirihluti skilji, jú, það mætti auðvitað betur hafa að þannig að það færi skilyrðislegt fé til þeirra sem að þurfa á þessari þjónustu að halda. Það merkilega þó að í þeim minnisblöðum sem við höfum fengið frá sviðinu, þar sem að meirihlutur hefur óskað eftir að fá í raun og veru upplýsingar, þá hefur verið fjallað kost og galla. Kost og galla þess að meðhöndla, við getum sagt meðhöndla fjármagn til þjónustu, stuðningsþjónustu eins og bara fjármagn til bundinna liða eða annarar þjónustu sem bara fylgir þörf og þá nú koma fram svolítið áhugaverðar upplýsingar. Þetta hefur þróast svolítið á þann hátt að það fyrir að skoða núna hvort að beingreiðslusamningarnir geti einhvern veginn tekið yfir stuðningsþjónustuna með því að færa tímafjölda sem nauðsynlegu var til þess að eiga rétt á beingreiðslusamningunum niður hafa hann ekki lengur 80 tíma heldur taka það af og bjóða fólki eða allavega rætt það að bjóða fólki, ég veit ekki einu sinni hvort það byrjað að bjóða fólki beingreiðslusamninga, ég ekki viss það, en í svörum
velferðarsviðsins kemur ýmislegt fram, til dæmis það sem að manni finnst athyglisvert og finnst að við eigum að taka meira mark á. Það kemur fram að biðlistar séu mjög langir. Það sé mjög erfitt að ráða fólk til þess að sinna þessari þjónustu fyrir Reykjavík og þrátt fyrir að stöður séu auglýstar ítrekað og þá gangi illa að finna starfsfólk. Svona, hvað segir maður, steytir á því, starfsfólk velferðarsviðsins kemur að því í reglum beingreiðslusamninga sem eru kannski það form þjónustu að vera sveigjanlegast miðað við það sem við höfum í dag, að inn í reglunum er kveðið á það að aðeins skuli semja beingreiðslur við notenda ef að Reykjavíkurborg eða velferðarsvið Reykjavíkurborgar geti ekki sinnt þjónustunni sjálft. Þannig að það er alltaf fyrst horft í að Reykjavík geti sinnt þjónustunni sjálft áður en, og það er orðið svona einhvern veginn krafa að fara að skoða það áður en fólki er boðið að sjá sína þjónustu sjálft. Og ég held að það er eitthvað svona samkrull á mörgum þessum þáttum og líka því að það er ofboðsleg tregða sem sést best á því hversu langur tími líður frá því við byrjum fyrst að ræða málefni. Reyndar er ekki heldur, þó ég segi það enn og aftur, það eru 2,5 ár sem við byrjum að ræða þetta. Það er ekki komið nein niðurstöðu í málið, en fram hefur komið að það eru alls konar hindranir og það er líka ákveðin tregða, bæði pólitísk en líka hjá þeim sem veita þjónustuna á að horfa í raun og veru ekki í aðra lausnir þær sem eru nú ráðandi. Að finnast það rétt að Reykjavíkurborg eigi fyrst og fremst að reka þjónustuna og ekki eigi að bjóða fólki að gera það sjálft nema að það sé alveg tryggt að Reykjavíkurborg geti það ekki. En svo ég fari bara aðeins yfir hversu aðkallandi þetta mál þá er það svo að á biðlistum, samkvæmt þeim tölum sem ég hef, á breyting á þessum 2 árum, milli 2015 og 2017, sýnir að til dæmis þjónustuþættirnir liðveisla og frekari liðveisla, sem að væru kannski þeir sem væru bestiðis fallnir að fara út í annars konar þjónustuform sem gæti verið beingreiðslusamningar, gæti breytt heilmiklu fyrir fólki sem þarf þjónustuna, bæði hvernig það getur einhvern veginn rekið sjálft og með miklu sveigjanlegri hætti og vegna þess að Reykjavíkurborg á í mjög miklu vanda með að manna þessar stöður. Það hefur fjölgað 72% á biðlistum eftir frekari liðveislu og 24% á biðlistum eftir liðveislu. Eftir öllum stuðningsþjónustu þáttunum hefur fjölgað 26%. Ef við horfum bara í þessa þjónustu þætti, þá sér maður að það er mikið tækifæri sem einhvern veginn er svona verið að heykjast á að mæta, heykjast á að skoða, með því að láta of tíman líða og sinna ekki þeim sem eru í þörf. Og það er þess vegna sem við leggjum bara þessa tillögu fram hér. Við erum búin að leggja hana nógu oft fram á velferðarsviði. Þar finnst mér, og ég held að það sé rétt skilið, að þar finnst mér pólitískur skilningur á því að fólk vilji breyta forgangi, fjárhagsforgangi Reykjavíkurborgar og breyta römmunum þannig að það sé hægt að skipuleggja stuðningsþjónustu við fatlaða án þess að tiltaka eitthvað x fjármagn á ári, heldur binda það, bara að segja, þessi þjónusta hún er skilyrðislaus og hún fer eftir þörf. Komi fleiri fatlaðir, þá kemur fleira fjármagn.
þess vegna leggjum við það fram hér að þetta verði sent inn í vinnuna við fjárhagsaðstoð fyrir fjárhagsáætlunina árið 2018 og teki föstu tökum í henni. Það ekki eftir neina að bíða. Þetta er eiginlega bara orðið okkur til skammar. Þá borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Það alveg rétt hjá borgarfulltrúa Áslaugu Friðriksdóttur að stuðningsþjónusta við fatlað fólk gríðarlega mikilvæg. Ég held reyndar að við séum öll mjög vel meðvituð það og við ræðum þetta mjög oft á vettvangi velferðarráðs. Það eins og borgarfulltrúinn kom inn á búið að fjalla þetta mál og út frá mörgum hliðum í nokkur ár og við höfum verið með það til meðferðar. En svona áður við byrjum kannski að ræða það, þá finnst mér rétt að tala það að stuðningsþjónustan þetta mjög vítt hugtak og við getum aldrei sagt það að öll stuðningsþjónusta eigi alltaf að vera skilyrðislaus og veitt leið og fólk óskar eftir henni. Því það þarf alltaf að forgangsraða einhvers staðar. Við erum að veita stuðningsþjónustu hjá Reykjavíkurborg á grundvelli laga málefni fatlaðs fólks, á grundvelli laga barnavernd og félagsþjónustu sveitarfélaga. Og þetta mismunandi hlutverk og mismunandi þjónusta sem þarf að veita og mér fannst það satt að segja bara svolítið flókið sjálfri þegar ég fór að setja minni í þetta sem borgarfulltrúi. En við erum að ræða þjónustuþættina, liðveislu, frekari liðveislu, stuðningsfjölskyldur og svo persónulega ráðgjöf og tilsjón. Og ef að ég skil tillögu borgarfulltrúans rétt að það sé verið að vísa fötluðu fólki sem þarf aðstoð við athafnir daglegs lífs að það fólk eigi aldrei að fara á biðlista, þá skil ég hana þannig að það sé verið að ræða fólk sem sækir þjónustu sem flokkast undir frekari liðveislu. Það að þú þurfir þjónustu, bara daglega þjónustu, umfangsmeiri þjónustu heldur en félagsleg heimaþjónusta býður upp á. Því það enn einn þjónustan sem við erum að bjóða upp á líka sem stuðningur við fatlað fólk á heimilum. Það gott og gilt sjónarmið og það alveg rétt hjá borgarfulltrúanum að við í velferðarráði höfum tekið undir það að þetta eigi að vera forgangsþjónusta. Það fólk sem býr við fötlun og þarf þjónustu við daglegar athafnir síns lífs, það komast að fætur að borða eða geta bara lifað uppfyllt sína grunnþarfir, þá auðvitað fá hana. Svo aðrir eins og félagslegir þættir og aðrir sem við höfum ekki forgangsraðað jafn framalega og höfum kannski ekki verið tilbúin til að segja að þetta vera þannig að leið og ég óska eftir liðveislu, ég einangraður strákur heima hjá mér að ég óska eftir því og það fá ég það bara skilyrðislaust strax. Því þetta oft bara svolítið flókið, það þarf að para fólk saman, það þarf að finna réttan einstakling og annað. Þannig að ég vil það að telja það að tillagan þarna fjalli það að þeir sem þurfa frekar liðveislu ætti að fá hana. Við höfum tekið nokkuð mörg skref síðan við byrjuðum að ræða þessa tillögu 2015 í þá átt. Við höfum sett núna í byrjun árs, við byrjum að segja frá því, á stað 2 verkefni. Annað var tilraunaverkefni sem var það þjónustu við fötluð börn, verkefnið frá barni til fullorðins, þar sem að fötluð börn fá aukinn stuðning í þessu yfirgangsskeiði þegar þú ferð úr því að vera barn yfir í að vera fullorðin. Við samþykktum líka í febrúar að setja af stað hreyfanlegt teymi, þar sem að í rauninni að styðja við nýju fatlaða einstaklinga á heimilum sínum, þannig að þeir búa víðsvegar borgina og fá stuðning þangað heim. Við höfum líka verið að þjóna út frá kjarnaþjónustu, þannig að fólk geti valið sér sannarlega búsetu og fengið þjónustu þangað inn. Þetta allt þjónusta sem í þessum flokki. Við höfum náð árangri, við höfum sett fókus á þetta, við höfum sett meira fjármagn inn í málaflokkin, inn í þessa liði. Við höfum stórjukum greiðslur til stuðningsfjölskyldna, fatlaðra barna, með þeim árangri að kostnaðurinn jókst 106% og við vorum mjög ánægð með það.
af því að þeim peningum er velvarið og það eru í ár tæplega 200 mann sem að fá þessa frekari liðveislu hjá Reykjavíkurborg, voru 15% færri í fyrra og það eru svona svipa margir sem að fá þessa liðveislu sem svona meira þessi félagslega liðveisla. Þannig að við erum ekki, það ekki eins og við höfum ekki verið að standa okkur eða ekki verið að leggja áherslu á þetta eða ekki verið að sinna þessu máli. En það má auðvitað gera betur, það algjörlega, en við höfum allavega heildarliðurinn, ef við tökum stuðningsþjónustu heildarliðin, þá hefur hann hækkað á milli ára 27,9%. Þannig að segja það að við höfum ekki sýnt þessu máli áhuga auðvitað í besta falli mjög ósanngjarnt. Í kjölfarið af því að þessi tillaga kom upp í júní 2015 báðum við minnisblað frá sviðinu það hvort það væri gagnlegt eða sniðug leið að gera þetta bundnum lið. Við höfum algjörlega viljað skoða það opið og auðvitað eiga þeir sem eru fatlaðir og þurfa þjónustu að fá hana. Niðurstaðan var að það yrði farið í það að gera einhvers konar reiknilíkan sem myndi geta gefið okkur þær upplýsingar sem við þurfum, hvaða fjármagn það væri og það væri svolítið gert á svipaðan hátt og reiknilíkanir sem er notað á skólafrístundasviði. Þetta var fyrir ári síðan. Það hefur svo sem ekki verið lagt fram, þetta reiknilíkan, en það er svo sem ákvörðunin ekki ennþá verið tekin. En við höfum auðvitað verið að vinna bæði á grundvelli stefnu þjónustu við fatlað fólk á heimilum sínum og við erum að vinna öllum þessum markmiðum sem er talað þar. Við höfum verið, við erum náttúrulega með stefnu og framtíðarsýn og síðan erum við með þessa aðgerðaáætlun sem byggir á stefnunni sem er í gangi. Nú erum við að setja okkur stefnu og forgangsröðun fyrir næsta ár og kannski áhugavert fyrir ykkur í borgarstjórn að heyra að það sem stendur þar varðandi þjónustu við fatlað fólk með leyfi forseta, ég má lesa þá leggjum við áherslu á að mikilvægt að þróa alla þjónustu Reykjavíkurborgar við fatlað fólki átta sjálfstæðs lífs á eigin forsendum hvers og eins, halda áfram að þróa þjónustu við fatlað fólk í samræmi með gildandi stefnu þjónustu við fatlað fólk á heimilum sínum, jafnframt að þróa þjónustuna áfram í takt við breytta tíma, lögfestingu NPA og breytingar í atvinnumálum fatlaðs fólks. Og fyrsti punkturinn sem við settum á næsta ári eru breytingar á reglum stuðningsþjónustu í samræmi við breytingar á lögum, láta óháðan aðila taka út matstæki. Og þarna kannski svolítið grundvallaratriði sem við þurfum að hafa í huga að við erum ennþá að bíða eftir lögum þjónustu við fatlað fólk. Þessi lög hafa legið inn á Alþingi og við erum búin að bíða allt þetta ár eftir að þau verði afgreidd. Þannig að við vitum út frá hvaða ramma við erum að vinna. Það ekki bara það að við þurfum ný lög málefni fatlaðs fólks, við erum líka að bíða eftir nýjum lögum frá Alþingi félagsþjónustu sveitarfélaga. Við erum að bíða eftir hvort Alþingi mun fjármagna notendastýrða persónulega aðstoð frá næstu áramótum. Þannig að við höfum ekki kannski verið að setja á stað nýjar verkefnir, nýjar reglur beingreiðslusamninga eða stuðningsþjónustu fyrir en við vitum svona sirka ramman sem við erum að fá frá Alþingi. Og í bjartsýn okkar, þá heldum við reyndar þetta yrði svolítið mikið fyrr komið fram. En leið og ríkið afgreiðir NPA, þá erum við tilbúin og við ætlum þá að innleiða það. Við höfum verið að tala eins og borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir kom inn á að gera breytingar á beingreiðslusamningum þannig að þeir sem það kjósa geti valið það að fá greiðslur og velja hvernig þeir vilja þessa þjónustu. Það hins vegar engin allsherjarlausn á neinni þjónustu við fatlað fólk að bjóða út þá þjónustu. Það bara einhver óskhyggja. Þjónustan bara nokkuð vel mönnuð, við myndum vilja hafa fleira fólk en við erum nokkuð að fullnýta engu að síður fjárhagsrammann, þannig ég hugsa að við þurfum bæði fleira fólk og meiri peninga til þess að sinna þessari þjónustu betur. En það engin lausn og það engin fjármögnun í því að bjóða þetta út. Það ekki það sem til umræðu þegar við erum að tala þjónustu við fatlað fólk, það vill bara fá þjónustu. Þannig að og það hefur ekki verið neinn vilji til þess að vera að skoða þær leiðir en við höfum vissulega að tala það að þeir fatlaðir og þeir einstaklingar, við tölum bara fólk sem einstaklinga, þeir sem að vilja sjálfur halda utanum þá þjónustu sem að þeir þurfa, að þeir geti fengið tækifæri til þess og það á eftir svolítið að útfæra það með breytingum af beingreiðslusamningum sem að við ætlum svolítið að gera í samhliða því sem að nýjir NPA-samningar koma. Þannig við áttum okkur á hvaða hluta grípa NPA-samningarnir og hvaða hluta grípur beingreiðslusamningurinn
og eru einhverju fleiri þættir sem að þeir gætu haldið utanum. Almennt, þegar fólk þarf þjónustu, þá vill það bara þjónustu. Það langar ekki að fá peninga, það langar bara að fá þjónustu. Eins og Svíar fóru þegar þeim var stýrt að hægri mönnum, þá var þetta svolítið mikið gert. Þá átti fatlað fólk að fá peninga og síðan að redda sér allir. Það fór meira og minna þannig að þriðjungur fjárins fer til einhverja skrifstofa út í bæ sem eru að handla með peningana. Ég held að það er ekki endilega að gefa fötluðu fólki meiri þjónustu. Við eigum að forgangsraða því að það fér sem við erum að setja í þetta fari og sannlega endi þannig að fatlað fólk sé að fá aukna þjónustu, en ekki að það sé að verða til einhverju nýjir þjónustulegir þar á milli. En þeir sem vilja og þeir sem kjósa eiga sannlega að geta gert það. En mér finnst ekki heldur að það eigi að vera einhver svona ein stefna allir eigi að fara að sjá sín mál sjálfur og ráða fólk og borga laun og slíkt. Því það er heilmikið flókið og alls ekki allir sem hafa áhuga á því. En staðan á biðlistunum er því miður, hún er ekki kannski nógu góð. Það mætti vera meiri munur frá því fyrra. En ég kannaði það bara hérna rétt áðan að þeir sem eru að bíða eftir frekara liðveislu eru flestir með þjónustu. Stærsti hluti þeirra er með þjónustu en eru að óska eftir aukinni þjónustu. Þú átt rétt á félagslegri heimaþjónustu og samkvæmt lögunum það á maður að afgreiða svona umsóknir innan árs. Við höfum nú sett okkur talsvert metnaðarfyllri markmið heldur en það hjá Reykjavíkurborg. Ég veit svo mikið, ég man ekki hvernig það er í draugum af nýjum lögum og þetta veit maður ekkert hver situr á þingi eftir kosningarnar sem eftir 4 vikur og hvernig það allt sem að fer, en ég trúi því á treysti að við getum allavega þá í sameiningu við sem sitjum hérna í borgarstjórn þrýsta þá flokka sem ná kjöri að ganga nú í það að klára þessi mál, þannig að við getum staðið sómasamlega því að styðja við fatlað fólk og veita því þá stuðning sem að þau þurfa til þess að bara lifa sínu lífi nákvæmlega eins og þau kjósa, eins og allir aðrir. Og ég myndist því að við settum þessa frekari liðveislu svolítið út fyrir sig og reyndum að finna fjármagn klárlega til þess að standa alltaf með henni. En við vitum það að félagslega stuðningsþjónustan henni verður alltaf forgangsröð og það er alltaf flóknara að ráða í hana og það er flóknara að para fólk saman og slíkt. Það er hægt að lifa með því. Ég bara, það ekki margar sem að fengi svona félagslega liðveislu. Skiptir mjög miklu máli að þar ráðist rétt fólk. Þú veist, ég langar kannski ekki að út 20 strákur að fá einhverja 50 konu til að fara með þér í bíó. Þú veist, það er betra að bíða í 2 vikur og fá einhvern sem þið finnst cool. Og afsakið ensku slettuna, málstefnan. Þannig að, þú veist, það má gjarnan fletta öllum þessum steinum við að skoða þetta allt frá heildsinni og mér finnst við vera að gera það, mér finnst við vera búin að vera að skoða þetta og mér finnst við vera með stefnun á það. Þannig ég bara spennt fyrir framhaldinu. Það var borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og óska borgarfulltrúnum eftir að vita ans fara að fara að mælendaskrá. Það eru borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar. Langar aðeins að fara í gegnum það sem kom í ljós þegar sviðið tók sama kosti og galla við að gera stuðningsþjónustuna að bundnum lið eins og við köllum það eða bara í raun og veru að veita hana skilyrðislaust eða kannski betra. Þar kemur fram í minnisblaði frá þeim sem að dagsett núna bara í vor, 2. mars 2017, að það eru náttúrulega biðlista eftir liðveislu og frekara liðveislu sem eins og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir kom inn á, kannski þeir þættir sem við erum helst að ræða. Það er svo þjónusta sem fólk þarf helst til þess að geta í raun og veru sinnt svona athöfnum daglegs lífs. Þetta eru 1.1.2017 286 manns af 572, þannig að þetta nærði helmingurinn af þeim sem á biðlistunum. Það talsvert hátt hlutfall, það mjög hátt hlutfall og gefum okkur bara að helmingur þeirra gæti og vildi redda sér
á einhvern hætt sjálfur með því að fá fjármagn til þess að ráða sér einhvern eða leita aðstoðar á annan hátt heldur en með því að fá starfsmann frá Reykjavíkurborg, þá vissulega tækifæri því. Leiðir hægt að sinna öðrum betur. Þetta eru líklega 200 milljónir sem þyrfti á ári til þess að brúa þennan kostnað. Þannig að þetta ekki eins og þetta sé svo mikil kostnaður að það sé ekki nokkur leið að sjá út úr því. Heldur þetta eru 200 milljónir og nota bene ég minni ykkur á að bara með því að fólk að fjárhagsaðstoð fækkar svo mjög vegna lítils atvinnuleysis, þá höfum við mikið svigrúm. Við höfum mikið svigrúm inn í velferðarkostnaðinum og við höfum að nota tækifærið og forgangsraða nú nákvæmlega til þess að koma í raun og veru velferðarþjónustunni upp á miklu betra plan. Í þessu sama minnisblaði lítill kafli sem heitir kostur og gallar og fyrsti kosturinn við það að fara þessa leið eins og við sjálfstæðismenn leggjum til og höfum reynt að fá meirihlutann í að fallast á í allan þennan tíma að það verði hægt að tryggja þjónustuna óháð fjárheimildum sem þýðir að Reykjavíkurborg eða velferðarsvið væri með fjárheimildir til að veita þjónustu eins og liðveislu vegna þess að liðveislan oft þannig að það notandi sjálfur sem kemur með þann sem svo ráðinn af Reykjavíkurborg til þess að veita þjónustunni. Þetta sambland af, það einkaaðilinn finnur persónuna sem að svo veitir þjónustuna þó hann fari á launaskrá hjá borginni. Þannig virkar það. Þannig að eins og staðan núna, þá verður liðveislu-potturinn bara búinn mjög snemma árs og fólk veit það. Fólk sem á börn, til dæmis sem á liðveislu, veit bara að það fær nei eftir ákveðin tíma. Þannig að það sækir ekki eins og lengur þessa þjónustu og treystir henni ekki. Í öðru lagi, þá kemur fram að það sé eitt af markmiðum stuðningsþjónustu að hafa forvarnargildi. Og það sé líklegt að það sé hægt að minnka þörf fyrir mikla þjónustu síðar á lífsleiðinni ef veitt góð þjónusta fyrr. Og hér kemur fram, með það í huga og að stuðningsþjónusta lögbundin þjónusta erfitt að færa rök fyrir því hvers vegna biðlistar í stuðningsþjónustu eins langir og raun ber vitni. Þetta kemur nú bara frá velferðarsvið sem að sjálfsögðu skilur mikilvægi þess að það fylgi fjármagn þessari þörf. Svo kemur næsti kostur og það sá að góð þjónusta á heimili fólks dregur úr ásókn í önnur dýrari úrræði. Og það hlýtur að vera tækifæri til þess að nýta fjármagnið ennþá betur með því að skrúa svolítið upp í þessari þjónustu og fara að gera betur en verið hefur til þess að ná meiri árangri. Hér kemur líka fram þar sem erfitt hefur verið að tryggja stuðningsþjónustu á heimili virðast einstaklingar oft frekar sækja búsetuþjónustu samkvæmt ráðgjöfum og þjónustumiðstöðum. Þrátt fyrir að notendur þurfi ekki sólarhringsþjónustu þar sem notendur treysta því ekki að stuðningsþjónusta verði ekki skorin niður ef fjármagn takmarkað. Þetta nú bara algjört grundvallaratriði til þess að bara öll borgarstjórn sameinist það að þessi þjónusta verði bara meðhöndluð þannig að fé fylgi þörf. Það bara nauðsynlegt módel. Gallarnir við formið allir á þá leið að velferðarsviðið segir bara ljóst að aukinn kostnaður myndi fylgja ef heimildir að veita stuðningsþjónustu óháð fjárheimildum og óljóst hvernig þetta fjármagna slíka aukningu. Það okkar hlutverk, okkar sem í pólitík, að forgangsraða fjármunum og það þess vegna sem við leggjum fram nákvæmlega þessa tillögu og við teljum að það sé svo sjálfsagt og eðlilegt að samþykkja hana og færa þessi mál í forgang en hafa þau ekki
einhvers staðar dinglum danglandi í mörg ár bara því menn að humma fram að sér að taka ákvörðun. Því þegar kemur bara að grunnunum held ég í þessu öllu saman, þá hefur meirihlutin bara verið að því. Í bráðum 3 ár, nú að koma að því að nú verið að gera fjárhagsáætlun síðasta árs þessa meirihluta. Allan þennan tíma, allt þetta kjörtímabil, hefur hann ekki getað tekið á þessu máli. Hann hefur ekki getað tekið á því. Og það að halda því fram að fólk vilji almennt þjónustu en ekki peninga bara ekki það sem við erum að tala um. Það bara ekki það sem við erum að fjalla um. Fólk vill ekki vera á biðlistum. Það að síðasta sem það vill. Þannig ef við getum veitt í stuðning til þess að fara annað og sækja sér þjónustu, sumir geta að redda sér sjálfir. Þeir þurfa ekki Reykjavíkurborg sem eitthvað tafsaman millilið til þess að tryggja það að þeirra lífsgæði séu verri en þau þyrftu að vera. Það það síðasta sem það þarf. Og það það síðasta sem við eigum að vera að verja hér í þessum sal. Þannig ég held að sé bara mjög eðlilegt að við förum bara strax í það að samþykkja þetta. Það verður gott fyrir velferðarsvið, mun fagna því ef við gerum það. Mun fagna því að það verði bara tekin upp svo pólitíska stefna hér hjá borgarstjórn að fjármagn fylgi þörf og það þurfi ekkert að vera að hangsa með þetta í kerfinu lengra og lengur. Það engin þörf á því. Tökum bara okkur rögg núna, það lítið eftir að kjörtímabilinu, það ekkert mikill tími. Nú fjárhagsáætlunargerðin í fullri vinnu og það mikil ástæða til að koma þessum 200 milljónum sem ekki mikið. Þessum 200 milljónum þar í forgang og tryggja að þær komist til þeirra sem mest þurfa á þeim að halda í borginni. Það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið máli sínu og það einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvari við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla bara að fá að mótmæla því að við höfum ekki verið að vinna í þessu máli. Við höfum verið að vinna í þessu máli á fullu í 3 ár. Við erum búin að vera að skoða stuðningsþjónustu fólks í Reykjavík og auðvitað eigum við að vera milliliður. Við höfum það hlutverk samkvæmt lögum að vera milliliður þannig að fólk geti bara notið lífsins óháð sínum forsendum. Þannig ef ég fötluð manneskja sem býr í Reykjavík þá á ég að geta leita til Reykjavíkurborgar og Reykjavíkurborg á að vera milliliðurinn í því að tryggja mér þjónustu sem ég þarf. Og þar erum við kannski sammála. Fólk vill bara fá þjónustu til þess að geta bara lifað sínu lífi. Við erum öll mismunandi og það mjög mismunandi hvað við viljum og allir eiga að hafa rétt á því að fá stuðning til athafna við daglegt líf. Við erum líka algjörlega sammála um það. Á síðasta ári, ef ég man rétt, þá bættum við inn 180 milljónum inn í þennan málaflokk sem hefur nýst. Það þarf vissulega meiri fjármuni inn í hann. Mér skilst að ef við erum að horfa á frekari liðveislu, þar sem við höfum verið að horfa á að tryggja öllum sem að vilja aukna frekari liðveislu, það engin ósammála því að allir eiga að fá hana, þá séu þetta 137,8 milljónir sem þurfa að bæta inn í ramma og það bara eitt af því verkefnum sem við stöndum frammi fyrir. Við hins vegar erum ekki að fara að samþykkja hér í dag eitthvað sem að einhverja óljósa tillögu frá sjálfstæðismönnum sem ekki talar inn í lög sem í gildi, sem talar ekki, þetta mjög óljós hvort að við vera að ræða alla stuðningsþjónustu, hvort það vera að tala um stuðningsþjónustu við börn eða hvort það vera að tala um liðveislu eða frekara liðveislu eða annað. Þannig að okkur finnst bara rétt að leggja það til að þessi tillögu verði vísað inn til velferðarráðs. Þannig það í rauninni okkar málsmeðferðartillaga. Það sem hægt að taka hana bara í samhengi við allt það sem þar til meðferðar. Og eins og ég sagði áðan, efst í forgangsröðun velferðarráðs í málefnum fatlaðs fólks eru nýjar reglur og ný meðferð á málefnum stuðningsþjónustu. Og það gerum við leið og lög koma frá Alþingi málið. Það borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, mér finnst bara það sem fram kom hér hjá borgarfulltrúa Heiðu Björgu Hilmisdóttur
lýsa best svona, hvað segir maður, málflutningi embættismanns. Pólitíkus talar ekki svona. Pólitíkus á að vera leiðandi, hann á að leiða breytingar. Hann á ekki að standa og einhvern veginn verja handónýtt kerfi sem veldur því að fólk á biðlistum eftir eðlilegri þjónustu sem bara eru grundvalla mannréttindi fólks og halda því fram með einhvern veginn að það fari á svig við lög og annað slíkt. Hvað með það? Þannig á pólitíkus ekki að hugsa. Þannig getur embættismaður hugsað. Hér eigum við að vera að leiða kerfið, umbætur, nýsköpun, hvernig við gerum þjónustuna betri, hvernig við ætlum að forgangsraða fjármunum, hvernig við ætlum að hugsa fólki í borginni sem við erum að taka tekjurnar frá til þess að gera þeim sem minnst mega sín betur fært að lifa sínu lífi. Þetta eigum við að virða, við eigum að vera leiðandi, taka okkar ákvarðanir algjörlega óháð því hvað stendur í einhverjum kerfisbókum. Það er vel hægt að breyta því eftir á. Þannig mér finnst þetta bara að lýsa ákveðinni svona uppgjöf og meðvirkni með stöðnuðu kerfi að standa hér og segja það sem framkom á það. Þá borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla bara að fá að segja það hér að það hefur ekki staðið á Samfylkingunni að samþykkja ný lög málefni fatlaðs fólks á Alþingi. Það hefur ekki staðið á Samfylkingunni að samþykkja ný lög félagsþjónustu sveitarfélaga á Alþingi. Það er annar flokkur sem hefur stýrt málum þar og klúðrað þeim gjörsamlega. Og segja það hér að fólk að sé allt í lagi að brjóta lög, að stjórnmálamenn eigi bara að standa fyrir því að brjóta lög, það er bara, mér finnst það fásinna. Og að tala fatlað fólk sem minnst má mega sín. Fatlað fólk er bara fólk eins og ég og þú sem þarf bara stuðning til daglegra athafna til þess að fá að vera fólk í samfélaginu eins og hver annar. Þetta er ekki fólk sem minna má mega sín. Ég tek ekki þátt í því að tala hér niður fólk, Reykvíkinga. Ég tek ekki þátt í því að segja það að hér er fólk bara að breyta lögum og gera það sem það vill. Við erum með forystu í þessu máli, við erum að vinna að þessu málum. Ég er búin að fara í gegnum það. Við erum með nokkur atriði, við erum með beingreiðslusamninga, við erum að endurskoða stuðningsþjónustuna, við erum að bíða eftir að NPA-samningarnir fari í gegnum þingið svo við getum boðið þá. Við erum með nýjar nálganir til fólks á heimilum sínum, þar sem eru vettvangsteymi, annars vegar, það er stuðningur utan kjarnaþjónusta, hins vegar. Við erum með nýjar nálganir í hvernig þegar fatlað barn verður fullorðinn, hvernig á að stíga það. Það er fullt. Starfsfólk velferðarsviðs er á fullu að finna lausnir, þau standa sig vel. Við þurfum meiri peninga inn í þetta, það er verkefni, en að við fylgjum ekki lögum og reglum. Og mér finnst að þeir borgarfulltrúar sem koma hingað inn með tillögur geti líka orðaðir bara það skýrt að fólk geti almennt afgreitt þannig að maður viti hvað er fjalla. Þá er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Ég bara endurtek það að það er svo með ólíkindum að hlusta á svona embættismannaleg orð frá einhverjum sem á að hafa hugrekki til að fást við framtíðina og breyta því ástandi sem nú er. Því er ekki að finna. Það er ekki að finna að það sé efst í huga þeirra sem hér hafa talað. Því miður. Og það verður að segja að það skortir pólitíska sýn og það skortir vilja til að nýta þann tíma sem að við höfum átt, sem að þið hafið átt á þessu kjörtímabili til þess að gera betur. Í 2,5 ár hefur þetta verið að velkjast fyrir ykkur og það er ekki að sjá að þið hafið neinn áhuga á því að bæta þjónustuna, að þið hafið neinn áhuga á því að stytta biðlista. Það að vera núna einhvern veginn að telja upp að Samfylkingin sé svo ægilega fús til að breyta og boða nýja tíma, það er bara ekki satt. Það er borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við það að svara andsvar öðru sinni, þá veitir Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi stutta athugasemd. Forseti, borgarfulltrúar, ég held að það sé bara full ástæða til þess að vísa þessari tillögunni í velferðarráð, þannig við getum farið bara vel og vandlega yfir það
öll þau atriði sem hefur farið og komið til framkvæmda á kjörtímabilinu. Við getum bara tekið saman minnisblað um það, allar þær stefnumarkandi ákvarðanir sem hafa verið teknar, þannig að borgarfulltrúanum verði þær full ljósar. Það er borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og telst andsvörum lokið. Má bjóða borgarfulltrúan að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir gerir stutta athugasemd. Ég tel að við höfum ekki að vísa þessu inn í velferðar. Þetta er búið að liggja nógu lengi þar. Hér er verið að biðja pólitíska afstöðu borgarstjórnar til málsins. Tillagan fjallar nákvæmlega það að borgarstjórn taki og leiði breytingar á pólitískri sýn fyrir velferðarþjónustuna. Nú ef að meirihlutinn vill ekki gera það, þá sem að kemur svo sem ekki óvart, því að hann vill sitja fastur við sinn keip og tæfja málið. Það er borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við það að gera stutta athugasemd og telst andsvörum lokið. Það er ekki fleiri kvarts hljós undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Við berum það hér upp að vísa tillögu þessari til meðferðar hjá velferðarsviði, velferðarráði. Þeir borgarfulltrúar sem eru sammála það gefið merki. Einhver á móti? Það telst samþykkt með 9 atkvæðum gegn 4 og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. Þetta er og fulltrúar allra flokka boða bókanir undir þessum dagskrárlið. Við færum okkur neðar á dagskrána hratt og örugglega, tökum fyrir tillögu borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallarvina að skerpa á innkaupareglum Reykjavíkurborgar til að sporna við hugsanlegu kennitöluflakki. Það er 5. dagskrárliður. Það tökur tillögu flytjandi Jóna Björg Sætran, borgarfulltrúi fyrst til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég flyt hér tillögu fyrir hönd Framsóknar og flugvallarvina og tillagan hljóðar svo. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að hefja endurskoðun á innkaupareglu Reykjavíkurborgar í því skyni að sporna gegn hugsanlegu kennitöluflakki. Tillögunni fylgir stutt greinargerð en þar segir með leyfi forseta: á 407. fundi innkauparáðs 8. september 2017 var tekin fyrir afgreiðslu á tilboðum í verk samkvæmt útboði þar sem meirihluti innkauparáðs ákvað að samþykkja að taka lægsta tilboðin í verkið sem nam 223 milljónum króna. Svo virðist sem ákvörðunin hafi byggt á túlkun skrifstofu borgarlögmanns á tilteknum forsendum sem voru á þann veg að hún teldi að heimilt væri að taka tilboðinu. Sá aðili sem átti næstlægsta tilboðið mótmælti í kjölfarið afgreiðslunni á þeirri forsendu að rekstrarsaga eiganda og stjórnenda lagsbjóðanda sýndi að fyrri félög þeirra og nær sömu eiganda á sama eða hliðstæðu sviði hefðu orðið gjaldþrota. Í mótmælum sínum dró hann í efa hæfi lagsbjóðanda til að fá verkið í ljósi innkaupareglna Reykjavíkurborgar varða atriði þar sem leitast við að hafna viðskiptum við aðila sem hafa verið í kennitöluskiptum. Þar var vísað til ákvæða í 28. grein innkaupareglnanna varða hæfi bjóðanda. Við skoðun á upplýsingum fyrirtæki lagsbjóðanda sem þar vísað til virðast vera ærnar ástæður til að álykta að 6. málsgrein 28. greinar innkaupareglna Reykjavíkurborgar eigi hér við og að þeirri forsendu hefði verið heimilt og ástæður til að útiloka lagsbjóðanda frá samningum umrætt verk. Sýnt að innkaupareglur Reykjavíkurborgar ekki nægilega afdráttarlausar hvað varðar mat á hæfi bjóðanda og því leggja Framsókn og flugvallarvinir fram tillögu skerpingu á innkaupareglum Reykjavíkurborgar til að geta sporna betur við hugsanlegu kennitöluflakki. Tilvitnun lýkur. Ég vil leggja áherslu á það hérna að ég hér fyrir hönd Framsóknar og flugvallarvina að fjalla almennt mikilvægi þess að skerpa á innkaupareglunum til að sporna við hugsanlegu kennitöluflakki, ítrekuðum kennitölum skiptum, þó svo ég taki þessa nýliðnu afgreiðslu fyrir sem dæmi, enda hún ástæða þess að ég flyt þessa tillögu hér í dag.
Á fyrrnefndum fundi í innkauparáði 8. september síðastliðinn þegar umrædd afgreiðsla tilboða var tekin fyrir, þá vafðist það fyrir ráðinu, öllu innkauparáði, hvernig bæri að túlka innkaupareglur Reykjavíkurborgar í þessu sambandi. Það eitt og sér að það ríki á því einhver verulegur vafi hvernig berið að túlka svo mikilvægar reglur hlýtur að kalla á þörf á því að þær séu teknar til skoðunar. Orðalag innkaupareglana verður að vera eins skýrt og greinileg og framast unnt, þó líklegt sé að alltaf geti verið einhver þörf á að skjóta vafamálum til nánari skoðunar á skrifstofu borgarlögmanns. Og aðeins meira reglurnar og túlkun þeirra í sambandi við það að taka eða hafna umræddu lægsta tilboði. Í innkaupareglum Reykjavíkurborgar koma meðal annars fram skilyrði fyrir hæfi verkbjóðanda til að bjóða í verk í útboði Reykjavíkurborgar, samanber ákvæði 28. grein. Sérstaklega í 5., 7. og 7. málsgrein, þar sem kveðið meðal annars á að líta skuli til, með leyfi forseta, til þess hvort sé að ræða sömu rekstrareiningu með sömu eða nær sömu eigendur í sömu eða nær sömu atvinnustarfsemi á sama markaði. Tilvitnun lýkur. Þarna til dæmis notað hugtakið rekstrareining sem virðist vera hægt að skilja eða túlka á fleiri en einn veg. Varðandi túlkun á hugtakinu rekstrareining sem þarna vísað til, þá það í rekstrarlegu samhengi almennt séð notað hvers kyns rekstur eða starfsemi á tilteknu og nánar afmörkuðu sviði. Í tilviki næstbjóðanda var að ræða verktaka sem hafði verið með 3 fyrirtæki sem öll voru með sömu eða nær sömu eigendur í sömu eða nær sömu atvinnustarfsemi á sama markaði. 2 þessara fyrirtækja höfðu orðið gjaldþrota. Af upplýsingum lægstbjóðanda virðist sýnt að draga megi þá ályktun að bæði þessi umræddu gjaldþrota fyrirtæki eigandanna hafi starfað á sviðum sem tengjast sömu starfsemi og hér var að ræða og umrætt útboð snýst Samkvæmt þessu því samskonar rekstur að ræða hjá fyrirtækjunum 3 eða að þau hafi starfað í að minnsta kosti nær sömu atvinnustarfsemi ef ekki sömu starfsemi og með sömu eða nær sömu eigendur. Af ofangreindum ástæðum virðist því vera ærnar ástæður til að álykta að 6. málsgreinin í 28. grein innkaupareglna Reykjavíkurborgar eigi hér við og á þeirri forsendu hafi því verið heimilt og ástæður til að útiloka lægstbjóðanda frá samningum umrætt verk. En hvað kennitöluflakk? Sem kunnugt felst svokallað kennitöluflakk í grófum dráttum í því að áður en fyrirtæki tiltekins eiganda fyrir þrot verði gjaldþrota, færir hann umsvið sín og rekstur yfir á annað fyrirtæki með annarri kennitölu. Annaðhvort samhliða því stofna nýtt fyrirtæki með nýrri kennitölu í sömu atvinnugrein eða hliðstæðri eða áður en fyrra fyrirtæki fyrir þrot. Jafnvel gæti eigandinn hafa átt skráð fyrirtæki frá því fyrir mörgum árum með lítill eða einhverri starfsemi í sömu eða hliðstæðri atvinnugrein. Þá hafa mögulega verðmæti eins og til dæmis vélar og tæki, búnaður og aðrar eignir verið færðar eða seldar fyrir tiltölulega lágt verð yfir til nýs eða annars fyrirtæki sama eiganda og rekstri haldið áfram þar undir kennitölu þess á meðan eða eftir að hitt fyrir þrot. Skuldir gamla fyrirtækisins hins vegar skildar eftir í þrotabúi þess og þannig leitast við að komast undan skuldbindingu þess. Nýja félagið byrjar því með hreint borð án viðkomandi skulda eða fjárhagslegu skuldbindinga. Afleiðingarnar af gjaldþroti fyrirtækis margháttaðar. Fyrir utan það að byrgjar hins gjaldþrota fyrirtækis missa mikinn hluta eða jafnvel allar inneignir sínar hjá því, þá það iðulega svo að hið opinbera tapar sömuleiðis ógreiddum opinberum gjöldum fyrirtækisins
eins og afdregnum staðgreiðsluskatti af launum starfsmanna og einnig óskiluðum virðisaukaskatti. Afdregin iðgjöld starfsmanna og mótframlag atvinnurekandans til lífeyrissjóða skila sér heldur ekki sem skildi. Þessa fjármuni er eigandi hins gjaldþrota fyrirtækis þá búin að nota í rekstrinum eða verja hugsanlega með öðrum hætti. Þar fyrir utan getur starfsfólkið líka orðið fyrir óþægindum vegna ógreiddra launa eða sem fást seint greidd. Fyrir utan þessi atriði af ofangreindum toga þá skekkir kennitöluflakk að öðru óbreyttu samkeppnisaðstöðu fyrirtækja sem starfa á sama markaði og kennitöluflakkarinn honum í vil. Ef athafnamaður hagar rekstri fyrirtækja sinna á tilteknu sviði þannig vísveitandi og jafnvel ítrekkað að hann gerir verðtilboð sín í verk þannig að það gleymist hugsanlega, óviljandi eða viljandi, að taka tillit til þess að greiða þurfi til dæmis opinber gjöld eða launatengd gjöld af starfseminni, þá er líklegt að undirboð verða að ræða á ósanngjörnum ef ekki óhagðarlegum forsendum. Keppinautarnir skaðast við að tapa viðskiptum. Vert er að taka fram að vissulega geta fyrirtæki orðið gjaldþrota án þess að nokkuð óheiðarlegt eða vafasamt hafa átt sér stað við rekstur þess, en viðskiptasaga viðkomandi eiganda er þá líkleg til að afhjúpa hvers eðlis gjaldþrotið er. Opinber aðili eins og Reykjavíkurborg hlýtur sóma síns vegna og vegna samfélagslegrar ábyrgðar að leitast við að komast hjá því að taka tilboðum í verk eða þjónustu frá aðilum sem rökstuddar vísbendingar eru í viðskiptasögu þeirra að hafi ástunda kennitöluflakk á viðkomandi sviði. Þess vegna er umrædd tillaga gerð endurskoðun innkaupareglna Reykjavíkurborgar með sérstakri áherslu á að skerpa á reglum sem lúta að því að sporna við hugsanlegu kennitöluflakki. Í því sambandi er athugun og skoðun á viðskiptasögu eiganda fyrirtækja verkbjóðanda lykilatriði. Í dag eru innkaupareglur Reykjavíkurborgar ekki nægilega afdráttarlausar hvað varðar mat á hæfi bjóðanda. Reglurnar verða að vera kristaltærar. Það á ekki vera hægt að mistúlka þær. Það á ekki að vera nóg að það sé hægt að heimila að taka tilboði lagsbjóðanda þrátt fyrir að viðkomandi sé með eitt eða fleiri gjaldþrota fyrirtæki ef það er leyfilegt. Þá er það leyfilegt og á því á ekki að liggja nokkur vafi. Orðalag reglnanna má ekki vera hægt að túlka á ýmsan veg eftir því hver les reglurnar. Þeir sem eiga að vinna eftir reglunum, í þessu tilviki innkaupadeildin, innkauparáð og verkbjóðendur, þurfa að geta séð hvort reglurnar leyfi, hamli því eða jafnvel hafni því að kauptilboði sé tekið frá ákveðnum aðila, hér lagsbjóðandi. Því leggja Framsókn og Flugvallarvinir fram tillögu skerpingu á innkaupareglum Reykjavíkurborgar til að geta spornað betur við hugsanlegu kennitöluflakki. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Nei. Vá, hvað er rugl? Jóna Björk Sætran afsækki borgarfulltrúi loki máli sínu. Þá er borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þennan tillöguflutning og taka þessi mál hér til umfjöllunar. Reykjavíkurborg hefur býsna skýra sýn á það sem kallaði kennitöluflakk og leggst gegn því og hefur verið leiðandi í þróun opinberra innkaupa árum saman á því og öðrum sviðum. Sem dæmi nefna tilmæli innkauparáðs aðgerðir gegn vinnumansali, þar að segja svokölluð ábyrgð sem að aðalverktaki þarf að taka á undir verktökum, kölluð keðjuábyrgð. En það mætti líka nefna rafrænt útboðskerfi þar sem fullkomið rafrænt aðgengi styður við grænu skrefin og þar með vistvæn innkaup og þannig mætti áfram telja. Ef við mat á tilboðum kom upp grunnsemdir að bjóðandi hafi verið í
kennitöluflakki þá það alltaf kannað áður en tilboð tekið. Reglurnar eru til staðar og þær eru býsna skýrar, auk þess sem krafa eðlilega viðskiptasögu bjóðanda skýr í skilmálum útboða Reykjavíkurborgar. Þetta var kannað sérstaklega í því dæmi sem að borgarfulltrúinn nefndi og ég get farið yfir það hér ef eftir því er óskað. Ákvæðið sem í reglum Reykjavíkurborgar efnislega samhljóða gildandi lögum opinber innkaup að því varðar gjaldþrot og viðskiptasögu bjóðanda og lykilstjórnenda. Það sem getur verið snúið í þessu að ábyrgðin á Reykjavíkurborg að sanna að kennitöluflakk hafi verið að ræða, annars óheimilt að taka ekki lægsta tilboði. Í því tilviki sem að hér var að ræða kennitölu eða fyrirtæki sem var í eigu sömu eigenda og hafði átt önnur tvö fyrirtæki sem sannarlega fóru í þrot, en þar sem fyrirtækið sem að átti lægsta tilboð hafði verið rekið samhliða samsíða allt frá árinu 2007, að þá uppfyllti þetta ekki þau skilyrði sem að talað þegar kennitöluflakkar að ræða. Ég gerir mig grein fyrir því að þetta býsna flókið og getur vist ósanngjarnt, en sú skylda sem á borgin að taka tilboði lægstbjóðanda gerir býsna skýra kröfu það að það sé, þar að segja að ef að fyrirtækið á sér þessa löngu sögu að þá jafnvel þó að sömu eða svipaður eigendahópur hafi átt önnur fyrirtæki samhliða sem hafi farið á hausinn, að þá snýst þetta það hvort að viðkomandi fyrirtæki sem á tilboðið hafi verið starfandi lengi. Yfir þetta mætti fara mun ítarlegar þó og ég legg til að það verði gert. Ákvæði innkaup sveitarfélaga í lögum opinber innkaup frá 2006 sem taka gildi varðandi sveitarfélög vorið 2019 leiða til þess að endurskoða þarf innkaupareglu borgarinnar. Það þó athyglisvert að með gildistöku nýju laganna þá raun verið að þrengja heimildir okkar til þess að setja ýmsar sérreglur. Þannig að hugsanlega að þrengjast eitthvað svigrúmið sem við höfum til þess að setja framsæki viðmið varðandi okkar innkaup, þannig að við þurfum að skoða þetta vel. Það getur vel komið til álita að fara að hefja heildarendurskoðun þó við höfum þennan tíma, en þá held ég að geti vaknað alls konar spurningar sem við jafnvel þurfum að vekja athygli löggjafans á. Ef að nýju lögin ekki jafn framsækin í innkaupamálum eins og stefna og reglur borgarinnar hafa verið. En það líka í nýju lögunum nýjar heimildir sem mögulega geta hjálpað opinberum kaupendum í baráttunni gegn kennitöluflakki. En það þó ekkert sem breytir þessari meginreglu sem ég var að fara yfir áðan sönnunarbyrði kaupenda viljan vísa lægstbjóðanda frá. Og það svona álitamáli sem að virðist hafa verið upp í þessu máli sem var sérstaklega tilgreint hér, en í gögnum frá Innkaupaskrifstofu að þá magn mála hjá innkauparáði 200 innkaupaferli og á síðasta ári komu einungis upp 2 tilvik þar sem að grunur kom fram kennitöluflakk, en það sem hér var nefnt var annað þeirra. Þetta í meginatriðum það sem ég vildi fara yfir. Ég legg til að tillögunni verði vísað til borgarráðs og við getum þá farið ítarlegar yfir þessi mál og önnur hugsanlega álitamál sem geta varðað það hvort að við teljum tímabært að fara í endurskoðun innkaupareglunum og stefnunni. Þá borgarfulltrúi lokið máli sínu, óskar borgarfulltrúin eftir að veita ansvar eða taka til máls? Já. Hvort? Já. Þá það bara slappa aðeins af. Þá borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá.
Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Aðeins varðandi þessi mál, mér langaði nú fyrst að byrja á því sem borgarstjóri kom aðeins inn á, að þetta fyrst frá með 1. maí 2019 og þá þetta sem sagt verið að innkaupamál sem sagt þá færist þetta allt undir sérstaka kærunefnd, þannig að það verður svona úrskurðarvald kærunefndar í þessum málum, þannig að ég átta mig ekki á því ennþá hvort að þetta mun hafa þau áhrif að það þrengja eða ekki. Það er verið að þrengja fjárhæðum sem að gefnar eru út innan ESB að minnsta kosti. Það er verið að lækka fjárhæðunar og það er verða varðandi verksamninga 49 milljónir, varðandi vörusamninga og þjónustusamninga 15,5 og svo verður tilkynningaskylda varðandi félagsþjónustu ef það fer yfir 115,6 milljónir. En auðvitað þessa fjárhæðir erum við svo sem að sjá hérna heima í dag. Sveitarfélög hafa jafnvel verið með lægri fjárhæðir. Þannig að það er að verða töluverðar mikla breytingar í þessu, þannig að það er alveg tímabært að endurskoða þetta allt saman og það kemur ekki á óvart, eins og borgarstjóri sagði, að það þyrfti sérstakt samstarf við löggjafan þetta. Og við sjáum líka að bara einhvern veginn meðvitundin það hver réttur bjóðenda er að aukast. Við sjáum það núna að Strætó BS þarf að fara að borga 100 milljónir króna í sekt vegna útboðsmála og það er allt sem bendir til þess að þetta muni aukast. Þetta mál sem að hérna er tekið fyrir og til að borgarfulltrúar Framsóknar og flugvallavinna er hér að hefja endurskoðun á þessu. Þetta stemmir auðvitað ágætlega bara við þá umræðu sem að verið hefur núna töluverðan tíma og til dæmis stemmir ágætlega við samstarf Samtaka atvinnulífsins og ASÍ að aðgerðir gegn kennitöluflakki. Og til dæmis, ég ætla ekki að fara frekar yfir það, búið að fara yfir það hér í töluverðu máli hvað kennitöluflakk ég heldur við vitum það öll, og hvað áhrif það hefur, ég heldur við vitum það öll líka, það tapa allir. Nema kannski sá sem að flutti reksturinn yfir á nýja kennitölu en skildi skuldirnar eftir handa öðrum að fást við. Samtök atvinnulífsins og ASÍ leggja til að það verði bannað að þeim verði bannað sem verði upplýsir að kennitöluflakki að reka hlutafélag eða einkahlutafélag í alltaf 3 ár. Og í tillögum þeirra sem voru kynntar í sumar er líka tillaga það atvinnurekstrarbann sem að ríkisskattstjóri geti úrskurðað Og þetta þekkist allt í löndunum í kringum okkur og til dæmis í Svíþjóð alveg síðan 1980 og Noregi síðan 84. Og ég held að síðasta landi sem kom með eitthvað slíkt heimild í lögum fyrir atvinnurekstrarbanni sé Danmörk 2014. Þannig við erum eiginlega eina landi sem er ekki með þessa heimild. Þannig að það er verk að vinna í þessu og það er alveg auðséð að þetta er ekkert endilega neitt mjög stór hópur sem stundar þetta, en þó að það eru 202 framkvæmdastjórar sem að koma við sögu í 3 eða fleiri gjaldþrotum á Íslandi. Í 3 eða fleiri gjaldþrotum og 481 stjórnarmaður sem að koma við sögu í 3 eða fleiri gjaldþrotum á Íslandi. Og það er kannski mikilvægt ef við tölum kennitöluflakk að gera þetta greinarmun á bara venjulegu gjaldþroti, það sem að verður bara gjaldþrot og allar eignir eru nýttar upp í skuldir og kröfur. En það er einmitt það sem kennitöluflakkarnir passa upp á að verði ekki gert, að eignir og skuldir eða eignir eru látnar hverfa inn í nýtt félag. En mér langar bara til þess að rifja upp svo hér í lokin að á fundi þegar þetta er tekið fyrir 8. september, þetta mál sem að verður væntanlega til þess að Framsóknar og flugvöllurinn setja hérna fram þessa tillögu að hefja endurskoðun á innkaupareglum Reykjavíkurborgar, að þar er fulltrúi okkar sjálfstæðismanna að hann er sá eini sem að greiðir atkvæði gegn því að tekið verði tilboði
lægstbjóðenda í gatnagerð og lagnir á Kirkjusandi við Hallgerðargötu. Og með leyfi forseta að þá bókaði fulltrúi Sjálfstæðisflokksins þetta. Mikilvægt að hæfi bjóðenda, rekstrarsaga fyrirtækja, viðskiptasaga stjórnenda og helstu eigenda séu skoðuð gaumgæfilega áður en til verkkaupa kemur og ekki gengi til samninga við fyrirtæki sem nýlega hafa lent í gjaldþroti. Og fulltrúi okkar lagði fram þessa bókun og greiddi svo atkvæði gegn því að þessu tilboði yrði tekið. Og ég ætla bara svo sannarlega að vona að borgin verði ekki fyrir tjóni vegna þessa. Ég veit að það var álit frá borgarlögmanni varðandi það að yrði að taka lægsta tilboði í þessu tilviki. En segjum sem svo að það sé rétt niðurstaða, að þá ætti það að hvetja okkur enn frekar til þess að fara í endurskoðun á þessum reglum og skerpa á þessu og líka með tilliti til þess sem að hér hefur komið fram, bæði mínu máli og annara, að það eru mikla breytinga framundan í þessum málaflokki. Þá hefur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og þá hafi ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Forseti ber hér upp málsmeðferðartillögu að vísa tillögu þessari inn í borgarráð. Langar með að biðja borgarfulltrúa að stíga inn í borgarstjórnarsal. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykki því að vísa tillögu þessari inn til borgarráðs gefi merki. Það telst samþykkt samhljóma. Nú keyrum við þetta hratt og örugglega áfram og tökum fyrir sjötta dagskrárlið sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun á fyrirkomulagi borgarstjórn og kosninga í því skyni að tryggja áhrif ólíkra íbúahverfa í borgarstjórn. Þá tökum tillögu flytjandi Kjartan Magnússon fyrstur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég mæli hér fyrir tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins endurskoðun á fyrirkomulagi borgarstjórnarkosninga í því skyni að tryggja áhrif ólíkra íbúahverfa í borgarstjórn og tillagan hljóðar svo með leyfi. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að beita sér fyrir endurskoðun á sveitarstjórnarlögum og lögum kosninga til sveitarstjórna í því skyni að tryggja áhrif fulltrúa ólíkra hverfa Reykjavíkur í borgarstjórn. Skoða verði með hvaða hætti verði unnt að binda kjör borgarfulltrúa að hluta eða í heild við ákveðin hverfi eins og mörg dæmi erlendis. Markmiðið að stytta boðleiðir milli kjörunna fulltrúa og kjósenda og auka áhrif íbúa borgarinnar á ákvarðanir sem teknar á vettvangi borgarstjórnar. Borgarráði falið að skipa starfshóp sem fjalli málið og skili tillögum breytt fyrirkomulag með það að markmiði að þær verði ræddar í borgarstjórn og síðan beint til Alþingis enda verða allar slíkar breytingar að hljóta samþykki þess. Já, hér þetta stórmál að ræða sem snýst sjálft lýðræðið og hvernig við vinnum með það. Það er sjálfsög ekki verið að halda því fram að við búum við lítið lýðræði í Reykjavík en lýðræði sem er fjöregg sem stjórnmálamenn auðvitað eiga að varðveita. Það eru ýmsar hliðar á því hvernig hægt að vinna með það til þess að það virki sem best okkar umbjóðendum til heilla, þar að segja kjósendum eða íbúum borgarinnar. Og það eru bara með þetta eins og annað, það eru til ólík kerfi í heiminum, hvernig menn nálgast viðfangsefnin og þetta kerfi sem hefur verið lengi sem við notast við hefur verið lengi við lýði og eins og við höfum rætt hér áður á síðustu fundum, þá er ekkert sjálfgefið að þetta verði alltaf óbreytt og það hefur komið í ljós að sumir flokkar eru þeirra skoðunar að það sé betra að fjölga borgarfulltrúum, fjölga kjörnum fulltrúum, það sé lýðræðið verði eftir vill meira og vinnan betri með þeim hætti. Það eru auðvitað greinir menn á, það var samþykkt hér í síðasta mánuði að fjölga borgarfulltrúum í Reykjavík 53% úr 15 í 23 og það er sjálfsög bara skoðun sem við vorum ekkert sammála það og tókust á það hvort að störf okkar myndu batna
við það að fjölga borgarfulltrúum og þar sjálfur sér þarf ekki að taka þá umræði hér undir þessari tillögu. Þessi tillaga snýr meira því sko hvernig skipulagið, hvernig kerfið sjálft virkar og gætu við, hvort sem við með 15 borgarfulltrúa og 23 skipulagt okkur einhvern veginn betur þannig að við vinnum betur. Og ég alls ekki að halda því fram að við vinnum eitt illa núna, setjum hérna 15 í þessari borgarstjórn og ef svo eftir sem horfum verðum við fleiri og þau sem sitja í og við sem allir munum leggja sér fram. En það fer sér ekki hjá því að margir þeir sem gagnrýna störf okkar og undir því þurfum við auðvitað að sitja og hlusta á að það er auðvitað störf okkar eru stöðugt gagnrýnd, þau eru bara þess eðlis, stundum eins og gagnrýndi réttmætt og stundum ekki. En eitt af því sem hefur borið hvað hæst er það einmitt að hagur ákveðinna hverfa sé fyrir borðborinn hjá okkur, jafnvel ákveðinna málaflokka. Og ég hef oft velt því fyrir mér þegar maður hefur hitt borgarfulltrúa frá útlöndum og ég hef átt í láni að fagna að taka þátt í norrænu samstarfi og hafa reyndar síðan hitt borgarfulltrúa víðar úr heiminum og ég hef velt því fyrir mér það eitthvað í þeirra vinnubrögðum, þeirra kerfi sem við getum tekið upp til þess að bæta okkar vinnu. Og mér finnst að það sé sjálfsagt að skoða það, skipa starfshóp sem fari kannski yfir ákveðin kerfi, velti fyrir sér hvort að við getum að taka upp vinnubröð annar staðar frá og til að það gæti verið ákjósanlegt að skoða það minnst kosti og ræða það. Það er verið að henda hér ákveðin, senda hér ákveðin bolta á loft og vona að við ræðum það. Ræða það hvort það sé ákjósanlegt til dæmis að binda kjör borgarfulltrúa í Reykjavík eftir hverfum. Þá myndum við skipta borginni upp í kjörhverfi og hver borgarfulltrúi myndi síðan fá kosningu innan það er kosin borgarfulltrúi fyrir hvert hverfi en þeir kemur síðan áfram bara saman hér í eina borgarstjórn 15 eða 23 manna kemur hér saman í eina borgarstjórn og innu hér áfram að hagsmunamálum allra borgarbúa en eðli málsins samkvæmt þá býst ég við að sá borgarfulltrúi sem væri kosin fyrir ákveðið hverfi hann kannski leiði sig meira fram að fylgjast með málum í því hverfi og gæta þess að hagsmunir þess var ekki fyrir borðbornir. Ég hef hitt borgarfulltrúa erlendis frá sem hafa starfað í slíkum kerfum. Ég man eftir ég satt 2 fundi með borgarfulltrúum frá Winnipeg og notaði þá meðal annars tækifæri til að spyrja það út í þetta kerfi og velti til dæmis fyrir mér þar sem þeir sitja í einmenningskjördæmum og ég held að þeir séu Winnipeg, þetta er 700.000 manna borg en merkilegt nokk, borgarfulltrúarnir þar eru 15 eins og hjá okkur. Þeir voru fleiri áður fyrr, þeir voru 50 borgarfulltrúar í Winnipeg á sínum tíma og voru þá í hlutastarfi, síðan var þeim fækkað niður í 29 aftur í hlutastarfi, en á endanum 1991 þá var þeim fækkað niður í 15 og þá voru þeir settir í fullt starf, eins og ég hygg að flestir ef ekki allir borgarfulltrúar Reykjavíkur sinni sig í fullu starfi. Og ég spurði þá til dæmis hvort það gæti verið að í þessu kerfi væri endalaust hagsmunastreita og kjördæmapott hjá einstökum mönnum og einstökum kjördæmum og þeir könnuðust ekki við það, þeir hefðu tekið þá umræðu en sögðu að þeir teldu að það verið mjög erfitt að stunda óeðlilegt kjördæmapott í þessu kerfi sem þeir höfðu hjá sér vegna þess að einn borgarfulltrúi ef hann vildi fá okkur óeðlilega fyrirgreiðslu fyrir sitt kjördæmi þá yrði hann auðvitað koma því í gegnum borgarstjórnina þar sem sitja 15 eða 16 með borgarstjóranum og hinir 15 eru mjög fljótir að sjá eða væri einhver óeðlileg fyrirgreiðsla í gangi til einhvers kjördæmis. Þeir sögðu einmitt út af því þá legðu þeir sig fram það í borgarstjórninni að vinna vel saman og móta reglur í borgarstjórninni, móta reglur ekki síst í sambandi við fjárveitingar, móta reglur og viðmið
þannig að hverfin stæðu sem jafnast að vígi þegar að kemja fjárveitingum og framkvæmdum út í hverfum og ekkert ólítið það, til dæmis það sem í ákveðnum hverfum væri þörf á meiri félagslegri þjónustu heldur annar staðar og þá fengi það hverfi auðvitað meira. Þetta reyndu þeir bara smíða í borgarstjórninni, en síðan væri farið eftir þessum reglum, en síðan náttúrulega kannski reyndi hver borgarfulltrúi að fylgjast með sínu hverfi hvort að það hverfi fengi ekki rétta þjónustu í samræmi við þessi viðmið og þessar reglur. Þannig að þeir könnuðust ekki við að það væri neitt óeðlilegt kjördæmapot á ferðinni þar. Og lögðu mikla áherslu á það að þeir væru að þeir reyndu að sinna sínu hverfum en reyndu líka að sinna allri í borginni þegar þeir kemur í borgarstjórnina. Og mér heyrðist að kannski þeir fylgdust með erindum sem kemur úr hverfunum og ég nefndi sem dæmi hér við borgarfulltrúar við fáum oft erindi úr hverfunum, stundum réttmætt og stundum ekki hluti bara sem á að vera í búið að gera. Ég bara, maður tekur nærtækt dæmi, þá kannski bara tröppur í einhverju hverfi sem við fjöllum tröppur í Seljakverfi sem við fjöllum hér í borgarráði síðustu viku. Eitthvað svona verkefna sem mínu mati sem löngu búið að kvarta yfir innan viðkomandi hverfis, viðkomandi skóla, ætti að vera búið að laga en hefur eftir fallið milli skips og bryggju í kerfinu, getur alltaf gerst. Og ég fekk svona tilfinningu þegar ég ræddi þessa borgarfulltrúa að þarna það var kannski slík verkefni sem borgarfulltrúar pössuðu upp í sínu hverfi. Við borgarfulltrúar fáum ábendingar hvaðeina milli himins og jarðar, stóra hluti sem smáa og stundum og þar miskuð þannig á mér, ég kannski á ykkur líka, maður næri ekki að svara öllum tölvupósti svo vel sig og ganga í öll mál sem maður beðinn að sinna. Það auðvitað verkaskipting hjá okkur borgarfulltrúum eftir málaflokkum, einhverju leyti en stundum svarar maður einhverju erindi úr einhverju hverfi eða að fara að svara því og þá sér maður kannski að 2 borgarfulltrúar eru búnir að svara því af því það er beint til okkar 15. Stundum þá sé ég eitthvað erindi sem okkur sendt öllum 15 borgarfulltrúum í tölvupósti og ég hugsa ég þarf ekki að svara þessu því að það stendur einhverjum öðrum borgarfulltrúum nær eða hann verður einhverju aðri borgarfulltrúum munu svara þessu. Svo kannski kemur í ljós seinna að enginn svaraði því og ég velti fyrir mér í slíkum tilvikum kannski ef við værum svona skilgreind eða við værum í korsunett í kjörhverfum að þá myndum við kannski í þessum málum leggja áherslu á að svara öllum erindum sem kemur úr okkar hverfum þó hefðum að sjálfsögðu mætum það hverju sinni þó við sjálfsögðum auðvitað værum með einhverjum hætti inn í málefnum allra hverfa. Ég held að borgarmálin séu í mjög góðu horfi ef mögulega fyrir komið í þeim borgum sem hafa slíkt kerfi og til að við getum ýmislegt aðeins lært en svo eru auðvitað til ýmsar leiðir að markmiðinu. Við getum ímyndað okkur að ein leið væri sú að skipta Reykjavík upp í 15 eða 23 kjörhverfi og kjósa borgarfulltrúa eftir þeim og hver hefði sitt kerfi. Við getum, svo mætti hugsa sér til þess borgarstjórakosninguna. Ég held að sé þannig í Winnipeg til dæmis að á fyrsta fundi borgarstjórnar þá kjósa borgarfulltrúarnir sem borgarstjóra og leið og hann er orðinn borgarstjóri þá er hann orðinn borgarstjóri allar borgarinnar og víkur þá sæti en kallar inn varamann í því kjörhverfi sem hann kemur úr. Og það má þetta hugsa sér aðra leið þessu, það má hugsa sér leið þar sem er bara borgarstjóri kosinn beint, að borgarstjóra verður kosnir beint í sínu hverfum en síðan væri sérstök kosning borgarstjóra sem væri kosinn beint af öllum borgarbúum, bara bein kosning og persónukosning. Og ég hygg að það sem þetta fyrirkomlega tekið upp, það dragi úr kannski flokkspólitískum áhrifum. Það var annað sem ég hef spurt þessa borgarfulltrúa sem vinni í þessu kerfi hvernig flokkspólitíkin kemur inn í þetta og þeir voru ekkert feimnir við að viðurkenna það að þeir kæmi frá pólitískum flokkum. Þeir til dæmis Kanadamennirnir, þeir sögðu alveg ég kemur úr Frjálslyndaflokknum og þessi kemur úr Íhaldsflokknum og svo framvegis og þeir sögðu að það veri ekkert feimnismál að þeir væru í pólitískum flokkum, flestir þeirra, þó ekki allir. Svo að því að maður sá að það voru líka menn úr öðrum flokkum eða bara menn utan stjórnmálaflokka óháðir sem voru kosnir borgarfulltrúar fyrir sitt hverfi. Þetta var svona bæði, þetta þekktist hvort tveggja
og ekkert feimnismál ef menn voru í flokki, þá var það ekkert feimnismál, en hins vegar þá sögðu þeir að þeir teldu að þeir væru ekki kosnir á útdánina flokkspólitík, þeir væru aðalega kosnir þeirra velgengni og þeirra kjör sem borgarfulltrúi hefðu komið til að því að þeir væru þekktir í viðkomandi hverfi fyrir eitthvað gott starf eða málafylgju og væru kosnir á þeim forsendum. Og sá sem satt við hliðina á mér, hann sagði við mig sem sagt ég kemur frjálslyndaflokknum, en ég held að ég hefði alveg líka verið kosin þó ég hefði verið í íhaldsflokknum eða jafnvel utan flokka, því að það voru fyrri störmin fyrir hverfið áður en var borgarfulltrúi sem gerði það að verkum að ég var kjörinn en ekki flokkspólitískt val í sjálfu sér, þó það geti verið ágætt. Þannig að þetta gæti dregið úr flokkspólitískum áhrifum, þó ekkert ólíkt það að flokkandi beitti sér áfram. En þarna kemust við, þarna var með einhverjum hætti tekið upp persónukjöri þetta ofan á. Og svo má þetta líka hugsa sér, það má hugsa sér þessa leið eins og fjallaðum hér sko að það séu einmenniskjördæmi, þetta séu allt einmenniskjördæmi og kosið á grundvelli þeirra, en það mætti líka hugsa sér einhverja blandaða leið, til dæmis þá leið að það bil helmingur borgarfulltrúanna væri valinn eftir slíkum kjördæmum, slíkum einmenniskjördæmum og hinn helmingurinn væri valinn á lista eins og núna. Það fyrirkomulag þekkist líka í pólitíkin erlendis. Það sé blönduð leið persónukjörs í einmenniskjördæmum og listakosningar. Og svo þekkist auðvitað líka að viðkomandi sveitarfélagi, viðkomandi borg sé skipt upp í nokkur kjördæmi en þó ekki einmenniskjördæmi. Það sé þá tvímenniskjördæmi eða jafnvel með fleiri fulltrúum, 4 eða 6 fulltrúum, hvernig sem það er. Það eru ýmsar leiðir til í þessu, en ég held að það sé ómælisvert fyrir okkur og bara mjög mikilvægt að við tökum umræðuna og með sama hætti og ýmsir rökstuddu hér, hafa hér rökstuddu á síðustu fundum að við eigum ekki að vera föst í því að hér séu 15 borgarfulltrúar, heldur að það sé rétt að fjölga þeim og eins og ég viðurkenni það alveg að það er alveg rök í málinu þó ég sé ekki sammála þeim. Við sáum þessar borgir hér, við sáum bara borgir eins og Winnipeg þar sem búa 700.000 manns og þeir telja sig komast að með 15 borgarfulltrúa eða 16 með borgarstjórnum og telja sig ekki þurfa að fjölga þeim og var ekki borgarstjóri í Fíladelfíu hér í heimsókn í sumar, ágætur maður sem hefur getið sér gott orð í Fíladelfíu fyrir traustastjórn á borginni og ég náði nú svo sem ekki að sitja langa fundi með honum en hitti þó þessa Fíladelfíu með þessa máli og þar virðist vera stjórna nokkuð vel og það eru 1,5 milljón sem býr í Fíladelfíu og ég held að þeir hafi það bil sama fjölda borgarfulltrúa núna eins og við, sko, 15-16 manns held ég, þetta sé í borgarstjórninni í Fíladelfíu. Þannig við sjáum að það eru borgir út í heimi sem einhvern veginn telja ekki þörfa á að fjölga borgarfulltrúum þó sem miklu fleiri en við, en telja kannski skipta meiri máli hvernig er skipuleggja störfin og ég held að það sé mjög gott núna þegar að það er búið að samþykkja þá breytingu að það verði fjölga hérna borgarfulltrúum á næsta kjörtímabili að taka þessa umræðu. Getum við eigum að taka annað kerfi, getum við skipulagt okkur betur, hvaða aðferðum getum við beitt til þess að stytta boðleiðirnar milli okkar og kjósendana. Ég hygg að þessi styttri boðleiðir í slíkum kerfum þar sem borgarfulltrúarnir eru kosnir beint af hverfunum. Þá erum við komnir með borgarfulltrúa hverfana sem hafa áhrif, ekki kannski hverfisráðin sem eru ágætt en eru stundum gagnrýnd á þeim grundvelli að þau hafi lítil sem engin völd í sjálfu sér og væri kannski betra að gera það svona. Ég á nú ekki von á að ef menn vilja gera einhverjar breytingar að við náum þeim fyrir næstu kosningar sem verða næsta vor. Þannig þetta eins og annað að það er best að taka umræðuna og leyfa umræðan verður að taka tíma, þannig ég sé ekki fyrir mér að þegar svona starfshópur verið skipaður og það eigi að setja honum einhver þröng tímamörk eitthvað að drífa í þessu. Ég held miklu frekar að rétt að taka umræðu og það er ekkert að því að svona umræða sé tekin fyrst núna þessu kjörtímabili, síðan tekin aftur á næsta kjörtímabili og jafnvel á því kjörtímabili myndu menn komast að niðurstöðu
góðar ákvarðanir þurfa oft langa og þroskaða umræðu. En ég held að sé ekki til fyrirstöðu að hefja umræðuna núna, ekki með það í huga að keyra í gegn einhverjar breytingar, heldur að gera ráð fyrir að umræðan taki tíma og setja starfshópi í það að skoða, sé fyrir mér að í þessum starfshópi verið fulltrúar allra flokka og þeir fari bara í að skoða þessi mál og kynna sér fyrirkomulagið í öðrum borgum sem þykja skara fram úr. Og mjög bjartsýnn á það að út úr slíkri rýnivinnu geti komið hugmyndir og tillögur að breyttu fyrirkomulagi hjá okkur sem geti bætt okkar störf og elft okkar þjónustu gagnvart almenningi sem að sjálfsögðu mikilvægasta hlutverk okkar. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst eins gaman og mér finnst af alls konar hugleiðingum, þá veit ekki alveg hvaðan þessi umræða að koma eða hvert hún að fara satt að segja. Það engu líkar en að borgarfulltrúin hafi í huga að stofna einhvers konar ferðaklúbb allra flokka sem að fara allan heim og skoði einmenningskjördæmi. Ég held að það sé ekki mikið hugsuð hugmynd. Við vitum að í síðustu borgarstjórnarkosningum þá fekk Samfylkingin til dæmis langmest fylgi, 32%, Sjálfstæðisflokkurinn var næstur með 25%, en væri það betri borgarstjórn þar sem væri bara samfylkingafólk? Þó ég sé í Samfylkingunni, þá finnst mér það bara ekki. Mér finnst það ekki. Mér finnst til dæmis meirihlutinn sterkari að því að hann endurspeglar breiðari viðhorf með 4 mismunandi flokkum, með alls konar bakgrunn úr alls konar hverfum. Ég veit alveg að þessari umræðu innan Sjálfstæðisflokksins það að sá sem bjó austast í borgarstjórnarflokknum hafi búið við Hlemm og henni væru allir vestan frá. En mér finnst í svolítið mikið lagt að fulltrúar allra flokka ferðist allan heim til að kynna sér einmenningskjördæmi. Þið getur bara fundið upp einhverja aðferð innan Sjálfstæðisflokksins til að stilla öðruvísi upp á listana. Ég held að þessi styrkur að fjölbreytni í borgarstjórn, milli hverfa já, en líka út frá alls konar öðrum sjónarmiðum og ég vildi fyrst og fremst koma hérna í andsvör til þess að heyra meira af þessum einmenningskjördæmum, hvort að það sé nú virkilega hugsa alla leið og hvort að það sé virkilega betri hugmynd að einhver einn flokkur, jafnvel með töluvert undir 50% fylgi, væri hér jafnvel með meirihluta allra borgarfulltrúa þrátt fyrir það, eins og Samfylkingin síðast. Það borgarstjóri lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, borgarfulltrúi hikar ekki við að reyna að draga sér tillögu niður og beint ofan í skotgrafirnar, tillaga sem gerir bara ráð fyrir að við hefjum hér umræðu á vettvangi borgarstjórnar þennan kost eða þessa kosti, því eins og þið heyrið í ræðu minni, ég var að tala marga kosti og hann kýs hann vil greinilega ekki heyra þessa hugmynd nefnda og reynir að gera lítið úr henni með því að segja að Sjálfstæðisflokkurinn leggi til að hér stofna einhver ferðaklúbbur sem ferðast út allan heim. Það engin þörf á því. Ég hef aflað mér upplýsingum þessi mál án þess að ferðast allan heim. Það hefur komið fyrir að maður hitt borgarfulltrúar á ráðstefnum en flestar þessar upplýsingar sem ég taldi upp hér áðan fékk ég einfaldlega á netinu. Og það má kannski bara minna borgarstjóra á það. Það hægt að fá ýmsar upplýsingar á netinu. Hann nú sennilega sá borgarfulltrúi sem ferðast mest af okkur, stöðugu flakki heiminn. Þannig að ég held að þegar hann tjáir sér svona með þessi mál þá held ég að það þjóti nú í þeim skjá sem síst skildi. Og þegar hann reynir að skjóta niður tillögur annarra borgarfulltrúa með þessum hætti. Borgarstjóri góður, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við erum ekki neinni þörf fyrir að ferðast heiminn, öfugt við þig. Það hægt að fá flestar ef ekki allar þessar upplýsingar á netinu eða við getum bara fengið embættismenn sem ná í þetta fyrir okkur. Þessi umræð, þessi hugmynd í sjálfsagt nýja nálinni, hún iðkuð við heim og hún hefur rætt hér, hún ekki að koma í fyrsta sinn inn á vettvang borgarstjórnar, hún hefur rætt í forsætisnefnd, það var lögð fram bókunarfulltrúi okkar í forsætisnefnd, árnafulltrúi okkar fyrir 1 eða 2 árum þetta mál
og það bara sjálfsagt að skoða þetta mál og leiðilegt til þess að hugsa að menn noti einhver ómerkilega aðdróttunir til að skjóta niður svona hugmyndir sem eiga náttúrulega markmið með þeim að bæta þér þjónustu við almenning. Bara samfylkingar fólk hér í borgarstjórn. Það er engin hægt á því borgarstjóri góður. Ég held og það var eitt svona megin inntakið í þessari hugsun sem ég orðaði hér áðan, að það verður dregið úr flokkspólitískum áhrifum. Það er það sem hefur gerst í erlendis þegar það sem þetta verið gert. Með því hefur verið dregið úr flokkspólitískum áhrifum í borgarstjórnum, en það er kannski einmitt það sem borgarstjóri óttast. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon ekki við að svara andsvari, þá veitir borgarstjóri ansvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég finnst nú vanta bæði svörin og rökin í þessi viðbrögð borgarfulltrúans. Ég bara kalla eftir því hvernig það dragi úr flokkspólitískum áhrifum ef allir borgarfulltrúar eru orðnir samfylkingarfólk. Ég sé ekki að það dragi úr flokkspólitískum áhrifum. Eða er það ekki rétt skilið að víða heim, þar sem eru innminningskjördæmi, þá gerist það bara býsna oft, til dæmis bara núna í Bretlandi nýverið, að flokkar fá meirihluta með minnihluta atkvæða. Er það virkilega hugmyndin eða svona kveikjan að þessari hugsun að það sé gott fyrir borg að flokkar með minnihluta atkvæða jafnvel niður í 25% eða neðar, sem það séu 8 eða 11 flokkar í framboði eins og stefnir í núna til þings og atkvæðadreifingi verið bara mjög mikil, gæti þá flokkur með, segjum, 15% atkvæða fengið alla borgarfulltrúana. Mér finnst alveg vanta rökin fyrir því að það sé góð hugmynd. Og að því ég heyrði að borgarfulltrúan vildi draga í land með að hann vildi kynna sér þetta rækilega og fara á vettvang að þá er það nú kannski ennþá hættulegra bara að henda fram einhver svona nýju kerfi aðeins að hafa kynnt sér það. Þó mér finnst hugmyndin ferðaklúbbin heldur ekki góð. Það er borgarstjóri lokið fyrir það að nei, að veita ansvaröðu sinni, þá svarar ansvaröðu sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er gaman að skiptast þér á skoðunum þetta mál við meistara smjörklípunar. Að þetta mál sem á að snúast að bæta þjónustu við almenning og stytta boðleiðir milli okkar út í hverfin. Nú að þetta var að snúast einhvern ferðaklúbb, þó ég hafi sjálfsögðu ekkert lagt það til í tillögunni. En borgarstjóri er búinn að nefna orðið ferðaklúbb og hvað eftir annað og það er sennilega bara það að hann er búinn að ferðast of mikið á kostnað skattgreiðenda núna þessi kjörtímabili að hann kannski getur ekki hugsað sér að vinna með neina nýjar hugmyndir nema að ferðast allan heim til þess að kynna sér betur. En það er ekkert hugmyndin. Eins og við vitum þá er mjög hægt að viða sér efnum minn ólíkustu mál á netinu eða með öðrum hætti. Þannig að ég er ekki að draga neitt í land með eitthvað ferðaklúbb því að ég nefndi aldrei þennan ferðaklúbb. Það var hins vegar borgarstjóri, það var orð borgarstjóra á frumkvæði hans sem þessi ferðaklubbshugmynd var nefnd. Vonandi dregur hann þá í land með hana. Og varðandi það að það væri bara fólk frá einum flokki hér í borgarstjórn, þá vil ég bara ítreka það. Ég held að það var nú bara hvergi verið raunin. Hverfin eru eins ólík eins og þau eru mörg og ég held að það veljist bara menn úr ýmsum flokkum ef menn hugsa þetta svona flokkspólitískt. En það er einmitt eitt af því sem ég finnst svolítið heillandi við þessa hugmynd og það sem hefur komið fram mjög vel í samtölum mínum og í því efni sem ég sé á netinu þetta, að þar sem þetta kerfi er við lýði, þar virðist einmitt hafa dregið úr flokkspólitískum áhrifum. Þá þurfa menn í rauninni ekki að binda trúss sitt við einhvern ákveðinn pólitískan flokk til þess að bjóða sig fram. Margir eru í einhverju flokkum en þeir eru kosnir ekki endilega út á flokkin, heldur bara út á það traust sem hafa innan hverfana og þá fylgir þar. Og svo líka í þessu kerfi þá gerist það sem ég held að sem hefur lítið gerst hér, nánast ekki, að óháðir menn bjóða sig fram innan hverfa og eiga raunhafan séns á því að komast inn í borgarstjórn. Kannski er það sem borgarstjóri hræddur við, að allt í einu komið fram óháðir menn og bjóða sig fram en geta ekki komist áfram út á flokkspólitíkina. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara ansvari og telst ansvörin lokið og þá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir næst á mælendaskrá. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég verð að segja að mér finnst þessi tillaga vond
og vera mikil tímaeyðsla og ég held við ættum að vísa henni bara frá. Enda höfum við nýsamþykkt það að fjölga borgarfulltrúum eins og lög kveða á að við gerum upp í 23. Þannig að ef það er lýðræðisást sem að knýr borgarfulltrúan áfram, Kjartan Magnússon, þá eru betri leiðir að fara en þessi sem hann leggur til hér í dag. Tillagan er ekki bara illskiljanleg og óútfærð eins og hefur komið hérna fram, heldur vill hann líka skipa starfshóp til þess að rýna tillöguna sína betur en gagnrýnir okkur sem í meirihlutanum eru að samanskapi fyrir að skipa starfshópa. Þar fyrir utan þá getur markmiðið betri dreifingu með fjölgun borgarfulltrúa einmitt nást þegar við fjölgum þeim í 23. Og það er tillaga sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var á móti. Þannig að hér finnst mér vera mikið þversagnir, hvert er markmið þessara tillögu og þar fyrir utan þá vakna fleiri spurningar heldur en að tillögan svarar. Til dæmis ef við erum með fulltrú úr Árbænum sem að síðan flytur, missir hann þá kjörgengi sitt. Þar fyrir utan þá er þetta ekki okkar höndum heldur þetta í höndum löggjafans. Þannig að það er líka annað sem að kemur hérna þegar við erum alltaf að bera okkur sama við önnur lönd eða aðra borgir og taka dæmi sem að erum okkur þóknuleg. Pínu cherry picking, ég veit það. Ég veit að það kom fram í máli Halldórs Halldórssonar borgarfulltrúa varðandi, við erum að ræða lýðræðishalla, kjörinna fulltrúa versus íbúafjölda. Og þar sagði Halldór Halldórsson í borgarfulltrúi í viðtali að það væru ekki svona margir borgarfulltrúar í höfuðborgunum í kringum okkur eins og við eru núna að fjölga upp í. Og þá segi ég, eigum við alltaf að taka lægsta samnefnarann. Hvernig væri nú ef við myndum standa okkur einu sinni betur heldur en þær borgir sem við erum að bera okkur sama við? Við höfum ekkert að gefa neitt afslátt af lýðræðinu. Við getum líka gert betur. Þannig að lægsti samnefnir en mér stann ekki eiga við þar. Ég held að við séum að stíga mjög þarft og gott skref í fjölgun borgarfulltrúa og ég held að sú leið sé betri heldur en þessi sem að liggur hér fyrir, þessi tillaga sem að liggur hér fyrir. Þar fyrir utan, þá hefur þessi vinna farið fram í stjórnkerfis- og lýðræðisráði. Það er verið að skoða alla mögulega leiðir hvernig við útfærum stjórnkerfið í takt við þessa fjölgun borgarfulltrúa. Þannig að við séum stjórnkerfið sé skilvirkara, að við eigum í betra samtali við borgarbúana, að lýðræðislega aðkoma borgarbúa sé meiri, að hinga veljist inn fleiri flokkar sem að endurspegli þann fjölbreytileika sem að Reykvíkinga bera með sér. Þannig að ég held að þetta hafi verið mjög gott skref að stíga. Hér hafa komið upp í hugmyndir það að borgarfulltrúanir sitji í hverfisráðum og séu þá beint tengiliður inn í borgarstjórn. En það er líka að tala það að kannski að slembivelja eitthvert úrtak sem að sitja þá í hverfisráðunum sem er rödd ekki flokksbundins fulltrúa. Að íbúasamtök í hverfum hafi betri aðkomu. Við erum alltaf hér til þess að gera stjórnkerfi betra, skilvirkara, verið betra samtali og við skulum ekki gleyma því að stjórnmál snúast almannahagsmuni en einmitt ekki, ég hugsa ekki bara Vesturbæina því ég bý þar. Við erum hérna fyrir fólk, við erum að hugsa fólk og við hljótum alltaf sem borgarfulltrúar að þurfa að forgangsraða með heildarsýnina, að jafna aðstöðumun hverfa þó við séum líka að gæta sérkenna þeirra, að passa upp á sérkenni hverfa. Þannig að þessi polarisering sem hefur átt sér stað og ég held að Sjálfstæðisflokkurinn ýti undir þessa polariseringu að etja saman hverfum þegar við öll erum bara Reykvíkingar. Hverfin eru ólík, þau eru mismunandi, já. En við þurfum að standa vörð sérkenni þeirra en við þurfum líka að jafna aðstöðumun. Og það er okkar hlutverk sem kjörnir fulltrúar, það er að gæta almannahagsmuna. Við skulum ekki gleyma því, þannig að mér finnst þessi tillaga vond og ég mæli með því að við vísum henni frá. Nei. Við fellum hana. Það var borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir í loki máli sínu, þá er einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvari borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, það er dálítið einkennilegt að hlusta á borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttur tala að jafna aðstöðumun. Við vorum hér á síðasta fundi í borgarstjórn fyrir hálfum mánuði síðan og þá flutti ég tillögu það að við myndum einmitt jafna aðstöðumun milli hverfa. Hvað varðar það að hafa opið lengur í öllum sundlaugum í borginni, í öllum hverfum, en ekki bara í sumum hverfum. Ég minnist þess að ég var í eina tíð formaður í hverfisráði Kjalarness. Ég man ekki eftir miklum áhuga borgarstjórnar þá á málefnum þess hverfis. Ég man eftir öllum kvörtununum sem komu frá Kjalarnesinu að þeir nyti ekki sömu þjónustu og önnur hverfi borgarinnar. Kannski ef að það hefði verið Kjarnesingur sem hefði átt sæti hér í borgarstjórn, að þá hefði kannski málum verið öðruvísi háttað. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágætu borgarstjórn. Ég verð að segja það að ég er ekki íbúi Kjalarness en ég hef mikið tekið upp hanskann og verið í virku samtali við hverfisráðið þar og íbúasamtökin og beitt mig fyrir því með beinum hætti að jafna einmitt aðstöðumun Kjalarnessinga. Ég er ekki í pólitík af því að ég ætla að ota mínum tota. Ég er hér fyrir almannahagsmuni. Við skulum halda því algjörlega til haga. Hins vegar, þegar við tökum ákvarðanir, þegar við forgangsröðum fjármunum, þá verðum við líka að líta á tölur. Auðvitað þurfum við að jafna aðstöðumun, en að jafna aðstöðumun snýst kannski ekki um að hafa opnunartíma allra sundlauga jafn lengi í öllum hverfum. Við þurfum líka að sjá og mæla og virða fyrir okkur og greina þegar við tökum ákvarðanir. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er gott að heyra borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttir tala það að hún sé fulltrúi allra hverfa. En það hefur nú ekki verið raunin hér hjá meirihlutanum þegar það kemur að Kjalarnesinu. Þar hefur skort á þjónustu sem önnur hverfi hafa haft. Við skulum bara hafa það í huga. Auðvitað eiga borgarfulltrúar að vinna fyrir öll hverfi, hvar svo sem þeir búa. En það hefur ekki verið raunin og þess vegna má alveg ræða það að fullri alvöru hvort að það væri hægt að breyta samþykkt borgarstjórnar einhvern veginn með þeim hætti að við ættum fulltrúa frá fleiri hverfum en bara 2 eða 3 hverfum í borginni. Og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ágætu borgarstjórn. Ég held að við þurfum dálítið að skoða stjórnkerfið og hvernig aðkoma íbúa sé að því, hver aðkoma íbúa sé að ákvörðunartöku, hvernig íbúar geta betur tekið þátt í stefnumótun í að forgangsraða fjármunum. Ég held að það sé verkefnið sem að liggur fyrir okkur núna. Ég held að skipti máli og ég held að við séum komin þangað yfir höfuð. Íbúar vilja fá að vera meira með, þeir vilja vera virkir þáttakandur í þeirri stefnumörkun, í þeim ákvörðunum sem að borgin tekur. Og ég held að við ættum frekar að skoða það með þeim hætti, frekar en það að vera að binda kjör borgarfulltrúa við tiltekin hverfi. Það er ekki hverfin sem að gera okkur, við vissulega búum í hverfum og lifum þar og þekkjum okkar nær umhverfi betur, en ég held að við þurfum frekar að finna góða lýðræðislega ferla sem við getum unnið með í mótun borgarinnar til framtíðar. Hitt tel ég ekki vera þessa tillögu sem að liggur hér fyrir. Ég tel að sú tillaga gagnist okkur ekki í þeirri vinnu. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni, þá veitir borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir stutt athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar, úr því að borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir vill endilega íbúar komi meira að því að allri ákvarðanatöku í borginni, þá held ég að hún ætti aðeins að rifja upp bláu bókina. Bláa bókin
á Kjalarnesi er Biblían á Kjalarnesi vegna þess að það er samningurinn milli Reykjavíkurborgar og Kjalarneshrepps á sínu tíma sem að var gerður og þar voru ýmis ákvæði sem ekki eru enn búið að uppfylla. Það er nú allt íbúalýðræði og það er allt talið það að hlusta á íbúana og vilja að þeir taki þátt í ákvörðunum hér með okkur í borgarstjórn. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að gefa stutta athugasemd og þá veitir stutta athugasemd borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti og borgarstjórn, já, það er þetta með cherry picking í pólitík, velduðu fókus, taktu hann og láttu það yfirskikja alla umræðu. Þetta er svo vegferð sem að Sjálfstæðisflokkurinn er alltaf í og þetta er svo vegferð sem að þessi tillaga felur í sér að polarisera hverfin með þessum hætti og draga fram hversu bágt einhver sum hverfi, kannski það sem að Sjálfstæðisflokkurinn er í meirihluta, ég skal ekki segja það, en ég held að þetta sé ekki góð umræðupólitík sem að hér er viðhöfð. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að gera stutta athugasemd og þá telst andsvörum lokið, thank God. Og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson. Forseti og borgarstjórn, yfirlýst markmið þeirra tillögu sem hér liggur fyrir eru að með leyfi forseta stytta boðleiðir milli kjörinna fulltrúa og kjósenda og auka áhrif íbúa borgarinnar á ákvarðanir sem teknar eru á vettvangi borgarstjórnar. Þetta eru ágætt markmið í sjálfu sér en ég verð að segja að ég sakna dálítið þess sem að reyndar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir kom inn á, tengingu við að hér er starfandi stjórnkerfis- og lýðræðisráð, þar sem að ég er formaður, sem er í eðli sínu ekki nýtt á lánleiðinni. Það tók við af stjórnkerfisnefnd sem að hafi verið lengi starfandi, þannig að það er löng hefð fyrir því að hér sé starfandi í umboði borgarráðs sérstakur vettvangur til þess að fjalla stjórnkerfi borgarinnar og nú er það með þessum sérstakar lýðræðisvingli. Þannig að það upplega að stofna sérstakan starfshóp undir borgarráði til þess að skoða eina tiltekna lít útfærða tillögu finnst mér pínu furðulegt. Og hér hefur mjög stuttlega verið komið inn í hverfisráðin. Það er að sjálfsögðu alveg rétt að þau hafa réttilega verið gagnrýnd fyrir að vera veik og fyrir að vera kannski ekki nægilega vel tengd inn í stjórnsýsluna og þetta erum við í stjórnkerfis- og lýðræðisráði mjög meðvituð og höfum haft til skoðunar allt kjörtímabilið og út frá því hafa orðið til fjölmörg gögn samráð sem að hefur verið farið í gagnvart hverfisráðum og hugmyndamótunarvinnu, starfsdagur sem var haldinn núna í maí með fulltrúum frá ráðinu, stjórnkerfis- og lýðræðisráði og hverfisráðum, þar sem að koma ágætis tillögur. Eitt uppleggi sem að við höfum verið með og fórum fram með strax árið 2015 og liggja fyrir skoðanir hverfisráðanna á því var að til þess að bregðast við fyrirhugaðri fjölgun borgarfulltrúa þá væri hægt að breyta því hvernig skipað í hverfisráðin þannig að borgarfulltrúar færu þar inn að hluta. Þannig að allir borgarfulltrúar myndu eigna sér tiltekið hverfi og sitja í hverfisráði og fá þannig tengingu inn í hverfið. Það myndi náttúrulega líka spara eitthvað að nýta alla þessa borgarfulltrúa frekar sem að fá bara greitt fyrir sín störf frekar en einhverja aðra aðila inn í hverfisráðin. Og þar er komið til móts við þá gagnrýni sem að flestir eru sammála orðið að hverfisráðin eru illa tengd inn í borgarstjórn
og þar með má hæglega ná fram því markmiði að tengja borgarfulltrúa inn í hverfi og láta þá eigna sér málefni tiltekins hverfis án þess að fara þá að minnum að til Fjallabaksleið að vera að breyta sveitarstjórnarlögum í einhverju ómótuðu uppleggi þar sem að þetta bundið í kjör borgarfulltrúa því að það vakna náttúrulega réttilega spurningar hvað gerist þegar fulltrúar flytja og ýmiss konar útfærsluatriði sem eru óljós. Ég tel bara að það er einfaldara að gera þetta með þeim hætti að tengja það inn í hverfisráðin sem að við höfum nú þegar. Það mætti líka hugsa sér að þetta hefði það í för með sér að borgarfulltrúar væru með skrifstofur í viðkomandi hverfi. Það er náttúrulega að finna auknum fjölda borgarfulltrúa skrifstofupláss og þetta myndi hvetja borgarfulltrúa til að tengja sig beint inn í hverfin og mögulega vera hvati til þess að jafna aðeins búsetu borgarfulltrúa á milli hverfa. Það er mögulega ákveðin þáttur í því að við borgarfulltrúar okkur hætti til að þróunin hefur dálítið verið svo að við búum meira miðsvæðis og veljumst þaðan. Mögulega er þáttur í því að það er þó að það sé mögulega smá einföldun en kannski þáttur að það er bara auðveldara fyrir okkur að sækja vinnu ef við búum miðsvæðis. Öll stjórnsýslan er hér og úti í Borgartúni sem er nú ekki langt frá. En kannski þegar jafnvel þó að fulltrúi búi hér í Vesturbæ eða miðbæ en fari síðan í hverfisá til dæmis í Breiðholti og sé með skrifstofu þar, þá myndist kannski hvati fyrir hann til að flytja bara þangað ef honum líkar vel og er orðinn tengdur inn í hverfið. En svo var líka liður í þessu uppleggi ráðsins að hinn hluti fulltrúarna í hverfisráðum yrði bara valinn beint úr viðkomandi hverfi, hvort sem það er með beinni kosningu eða slembivali, mögulega einhver blandaðri leið þar af. Og þar með eru íbúar hverfisins með fulltrúa sem er ekki háður, eins og hér hefur verið eða ekki háður flokkspólitík, allavega ekki að forminu til. Þannig að þetta eru gögn sem að liggja allt fyrir og hægt er að kynna sér og Stjórnkjörs- og lýðræðisráðið er sá vettvangur sem að er með þessi mál til umfjöllunar. Og ef að fulltrúar í þessu ráði sem að eru náttúrulega koma úr öllum flokkum eru með önnur upplegg eða vilja taka upp önnur upplegg frá sínum félögum inn í þá vinnu, þá er það sjálfsögðu algjörlega að meina lausu. En ég vildi bara rekja það að þessi vinna er í fullum gangi og hefur tekið á sig nokkuð skýra mynd og til eru ýmis gögnum þessa leið. En hins vegar þá þarf að fara að binda endanút á þetta. Það eru ákveðin flækjustig eins og hvort við viljum halda óbreyttum fjölda hverfisráða, hvert valdsvið þeirra á að vera og svo framvegis. En ég held að öðru leyti sé ekki til fyrirstöðu að klára þá vinnu og vildi sem sagt ymbra á henni og rekja það að mér finnst þetta einfallega betri leið en svo sem hér er lögð fram. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lúkið máli sínu og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Óháðra. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil nú byrja því að þakka borgarfulltrúanum Kjartan, eða borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins til að setja þetta mál á dagskrá vegna þess að ég held að ákveðnu leyti að þá sé þetta tilefni til umræðu hvað sem okkur svo finnst þessa tillögu. Umræðu sem fram til þess tíma, fram til dagsins í dag, hefur að meginstefnu til farið fram einhver leyti inn í forsætisnefnd og fyrir luktum dyrum, ekki fyrir augum almennings eins og við höfum möguleika á að tala og ræða hérna.
Þeir borgarfulltrúar sem hafa komið hér upp af hálfu meirihlutans telja tillöguna vera slæma. Ég ætla ekki að leggja dóm á það hvort mér finnist hún góð eða slæm og hvort hún sé tæk til framkvæmda. Hún auðvitað sett hannig fram að við ætlum að fara í einhver ákveðna vinnu og vísa henni síðan til Alþingis. Það auðvitað þunglamalegt og erfitt, en mér fannst mjög gott og fagnaði því mjög að borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson skyldi koma henni upp sem formaður stjórnkerfis- og lýðræðisráðs og ræða einmitt hlutverk hverfisráðanna og þá stöðu sem við erum öll, sem uppi hjá okkur öllum sem að komum að stjórnkerfi borgarinnar. Það einmitt valdsvið og frumkvæði hverfisráðanna. Ég held að við öll sem sitjum hérna inni getum sammælst það að okkur hefur ekki fundist það vera nægilega mikið. Ég get aftur á móti tekið undir þau sjónarmið borgarstjóra sem hér komu fram í máli hans, að það kannski ekki rétt eða eðlilegt að við förum að vera með beinar kosningar, hvort það eru ópólitískar eða pólitískar. Það skapar alveg klárlega vandamál og flækjustig í stjórnsýslunni. En hverfisráði og það lýðræði sem við erum öll sammála að við viljum sjá hverfisráðin raunverulega mjög góður vettvangur fyrir það. Og það ýmislegt sem á eftir að koma sem á dagskrá borgarstjórnarfundar í dag sem að tengist einmitt þessari tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að ég kem til með að koma hér aftur upp og eftir og ræða, en það meðal annars að hérna liggur fyrir inn í fundagerð forsætisnefndar breyting á samþykktum stjórnkerfis- og lýðræðisráðs. Þar sem að einmitt verið að tala eflingu, valdeflingu eða auki vægi hverfisráðanna og hlutur stjórnkerfis- og lýðræðisráðs þar inni. Og síðan það í fundagerðum borgarráðs frá 28. september, 20. og 21. liður, þar sem að við erum raunverulega að taka einhverju leyti, það þörf fyrir aukið vægi hverfanna. Við erum búin að setja til dæmis á fót miðborgarsjóð sem var með sína fyrstu úthlutun í borgarráði í síðustu viku, þar sem voru 30 milljónir veittar. Við höfum og síðan liggur fyrir tillaga hverfissjóði og ef við höfum að gæta jafnræðis þá gerum við ráð fyrir að hverfissjóðirnir séu allir að fá sömu fjárveitingu og miðborgarsjóður og þá eru að tala 300 milljónir aukalega þar inn. Það þá ofan á þær 450 milljónir sem veittar voru inn í verkefni Betri Reykjavík sem virðast einhver leyti skarast við hverfissjóðinn, þó ekki öllu leyti en einhverju leyti. Þannig að þarna orðið töluvert mikla fjármuni að ræða sem að fara inn í þetta. Og þá spurjum við okkur, núna þegar liggur fyrir að það á að fjölga borgarfulltrúum um 23, ekki eðlileg krafa að við gerum breytingar á samþykktum borgarstjórnar þannig að það verði einmitt eins og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson kom hérna inn á að það verði hérna borgarfulltrúar sem eiga sæti í borgarstjórn, sem eiga fast sæti í hverfisfulltrúum og eru þar af leiðandi hverfisfulltrúar. Og þá komum við að því sem gott við þessa tillögu sem sjálfstæðismenn koma fram með, að hún einmitt hvort að það viljum við ekki skoða það með einhverjum jákvæðum hætti eða jákvæðum formerkjum að það kosið inn í hverfisráðin og það fulltrúar inn í borgarstjórn. Ég hef komið hér ítrekað í pontu síðastliðin 3,5 ár og gagnrýnt það að á þessum fundi hér að þá sitji til dæmis ekki formenn ákveðinna fagráða sem eiga hérna fast sæti. Formaður íþrótta- og tómstundaráðs, formaður mannréttindaráðs í dag og formaður velferðarráðs. Stórir og mikilvægir málaflokkar
sem að hafa ekki, sem að við kjörnir fulltrúar getum ekki farið hérna í lýðræðislegar rökræður, umræður við þá aðila. Og þetta tengist nákvæmlega hverfisráðshugsuninni. Og mér hefur fundist það að meirihlutinn hafi verið sammála þennan vankant sem er á þessari uppsetningu sem við erum hérna með hjá okkur núna. Og ég horfi þetta fram á það að með tilkomu þess að við sem að fjölga borgarfulltrúum fyrir næsta kjörtímabil að þá höfum við tækifæri til þess að setja það þannig upp að formenn nefnda og ráða séu hérna í borgarstjórn. Ég vil taka sem dæmi að borgarfulltrúi Framsóknar og Flugvallavinna kom hér og flutti tillögu breytingu eða skerpingu á reglum innkaupareglur. Það hefði verið frábært að hafa formann innkaupar á sér með í umræðinni. Það hljótum við öll að vera sammála. Í staðinn fyrir að þá erum við að vísa hérna í bókana sem fulltrúar okkar gerðu á milli og sá borgarfulltrúi sem kom hér upp meira að segja varaborgarfulltrúi situr venjulega ekki fundi þessar borgarstjórnar. Þannig að ef við ætlum að horfa lýðræðisvinkilinn þá þessi tillaga sjálfstæðismanna ekki svo slæm. En ég ætla að láta þessu lokið, þessu máli mínu. Ég tel að það sé mjög mikilvægt að við eigum umræður breytingar á stjórnskipan Reykjavíkurborgar að miklu leyti fyrir opnum tjöldum hér í borgarstjórnarsal heldur en inn í forsætisnefnd eða þar sem lokaður ekki aðgangur að öllunum í fundargerðum. Að þessu sögðu að þá held ég að það mér finnst eðlilegast að þessari tillögu væri vísað til úrvinnslu þó svo að því það eru þetta á henni vankantar, en með því að slá hann út á borðinu að þá get ég ekki séð að það sé verið að taka undir mikla lýðræðisást. Þá Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstu tekur til máls Halldór Halldórsson borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla nú bara að taka þátt í þessari umræðu því að ég var einmitt að vonast til þess og það hefur svo sem orðið alveg ágætlega að þetta yrði fyrst og fremst umræða tillöguna og hverju við viljum að hún skili og hvað getur komið í staðinn ef að hún ekki samþykkt, hvernig hún getur þróast, til hvers við erum að þessu. Við erum að leggja þetta fram vegna þess að við teljum að þetta gæti leitt til þess að það yrði aukin virkni borgarstjórnar gagnvart íbúunum. Íbúarnir hefðu meira að segja og þetta kæmi til móts við þá umræðu sem að til dæmis hefur verið úti í hverfunum þá tilfinningu, ég ætla að kalla það tilfinningu, þá tilfinningu af fólk sem að býr lengst frá 101 sérstaklega íbúar í Austurborginni, þeir hafa þá tilfinningu að þeir hafi minna sín mál að segja heldur en aðrir íbúar í borginni. Ég ekkert endilega viss að sé rétt, en þetta tilfinning sem að hægt að koma til móts við með ýmsum hætti og við erum að ræða hér tillögu okkar hvernig við sjáum fyrir okkur sem hægt að koma til móts við þetta. Og þetta ekkert nýtt hjá okkur. Við höfum talað fyrir svona tillögum áður. Ég til dæmis lagði fram í forsætisnefnd bókun fyrir cirka ári síðan þetta mál. Af því að í forsætisnefndinni hefur auðvitað verið umfjöllun fjölda fulltrúa í borgarstjórn og margt búið að vísa því máli þangað til að meirihlutinn tók þá ákvörðun hér á borgarstjórnarfundum daginn að bara
að ákveða það fyrir sitt leyti að það ætti að vera 23 borgarfulltrúar í staðinn fyrir 15, eins og reyndar lágmarkið samkvæmt núgildandi lögum. Í forsætisnefnd lagði ég fram þá bókun, eins og sem cirka fyrir ári síðan, að nota tækifærið þegar það verið að fjölga borgarfulltrúum í 23 og binda kosningu ákveðins fjölda borgarfulltrúa við hverfin í næstu borgarstjórnarkosningum. Nú það stutt í næstu borgarstjórnarkosningar, eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, að þá þarf það mikinn undirbúning og það mikla vinnslu að það ólíklegt að það geti orðið. Það krefst líka lagabreytinga. Og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon talaði fyrir ákveðinni leið, hann talaði einmenningskjördæmi, hann talaði líka aðra leiðir. Og það ekkert verið að negla það niður hér á þessum fundi. Þetta tillaga, jú, hún vissulega krefst starfshóps og já, vissulega höfum við gagnrýnt fjölda starfshópa og kannski ekki síst hversu langan tíma mörg mál eru í vinnslu. Þannig en við teljum þetta það risastórt mál að það réttlæti það að sérstakur starfshópur vinni að því. Og ég segi fyrir mitt leyti og tala þannig fyrir hönd okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að okkur finnst óeðlilegt að svona lýðræðismál að því bara að vísa frá hérna á borgarstjórnarfundi að meirihlutanum eða fellt. Það ekki lýðræðislegt. Það bara óeðlilegt. Það eðlilegt að þetta fái frekari umfjöllun. Og við veltum fyrir okkur án þess að stofna ferðaklúbb, án þess að leggjast í ferðalög, annars öðruvísi en bara netið, og við veltum því fyrir okkur, þetta gott fyrir Reykjavík? Þetta gott fyrir íbúa borgarinnar að fara einhverja slíka leið? Eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon talaði einhverja slíka leiðir, í grein sem ég skrifaði í byrjun þessa árs að þá var ég að velta fyrir mér þessu með kjördæmavæðingu Reykjavíkur. Það ein leiðin. Önnur leiðin sú eins og á hinum Norðurlöndunum, þá yfirleitt miklu meiri fjöldi borgarfulltrúa í borgarstjórnum. Þeir eru fleiri, en ekki fleiri miðað við íbúafjölda, nema kannski Helsingi, eina borgin á Norðurlöndum. En á móti kemur þar að borgarfulltrúarnir ekki í fullu starfi eins og hérna í Reykjavík. Og þegar maður talar við borgarfulltrúa í þessum löndum, hérna nágrannalöndum okkar, að þá nú ekki laust við það að þau öfunda okkur svolítið að því að við séum í fullu starfi í þessu og getum bara sinnt því allan daginn. Þannig að rökin með og á móti fjölda borgarfulltrúa þetta hljóta að fara svolítið eftir því hvort þú ert bara í þessu í hlutastarfi eða hvort það eins og hjá okkur 15 borgarfulltrúa. Og það kom fram í máli borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar líka hvernig hefur verið fækkun borgarfulltrúa í borginni var það ekki Winnipeg. Það sem að þeim hefur fækkað verulega og ástæðan fyrir því í lokinu svo að þegar þeim fækkar endanlega niður í 15 í borg sem er 6 sinnum stærri en Reykjavík, 15 borgarfulltrúar, og rökin fyrir því að fara úr 29 þar í 15 einmitt þetta, jú, þeir eru í fullu starfi. En við erum hér að velta þessu upp og í greininni sem ég skrifaði í byrjun þessa árs að þá hafði ég skoðað kosningu borgarfulltrúa eins og til dæmis í Bandaríkjunum, en þar eykst hlutfall hverfa kosinna fulltrúa í hlutfalli við stærð borganna. Eftir því sem það eru stærri, að þá eru fleiri borgir sem að nýta sér það að vera með hverfa kosna borgarfulltrúa. Og ef við veltum fyrir okkur stærri sveitarfélag á Íslandi, þá þetta Reykjavík svo miklu stærri en næstu sveitarfélag. Það eru 14% sveitarfélag í Bandaríkjunum sem að nýta það kerfi með einhverjum hætti að brjóta þetta upp, að hafa hluta fulltrúana hverfakostna en hluta fulltrúana kostna af öllum íbúum.
Þannig að það er ýmsar lausnir til og markmiðið hlýtur að vera það sama hjá okkur öllum og við séum ekki sammála útfærslurnar eða lausnirnar. Markmiðið hlýtur að vera það, auka lýðræði, auka aðkomu íbúana að ákvarðanatöku og gera þá svona meðvitaðri það að þeir hafi áhrif og auka tilfinningu þeirra fyrir því að þeir hafi áhrif. En það var einmitt það sem ég sagði hér upphafi, að þetta snýst voðalega mikið tilfinningu og það er auðvitað vond tilfinning ef að þér finnst að þú hafir engin áhrif á það sem að gerast í sveitarfélaginu. Þess vegna leggjum við þessa tillögu fram til þess að opna umræðu það og við erum sko alls ekki að eins og forseti borgarstjórnar Líf Magnúsdóttir kom hér inn á í sinni ræðu að við erum alls ekki að þessu í öðrum tilgangi en þeim að einmitt að gæta almenna hagsmuna. Og mér langar til þess að gera athugasemd við það sem kom fram hér hjá forseta borgarstjórnar varðandi það að eiginlega gefi skyn að fólk væri ekki í þessu fyrir almenna hagsmuni. Hver gefur kost á sér í svona störf öðruvísi en að vera að hugsa almenna hagsmuni? Það að við séum ekki sammála einhverja leiðir þýðir ekki að við séum ekki að hugsa almenna hagsmuni. Við erum bara ekki sammála. Það er líka bara allt í lagi. Borgarstjóri kom inn á það hér í ræðu sinni upphafi fundar að það væri ógæfulegt ef allir kemur úr sama flokknum sem sæti í borgarstjórn. Ég er alveg sammála því. Auðvitað erum við öll að hér til þess að gæta almenna hagsmuna og auðvitað er þessi tillaga sett fram í þeim tilgangi. Dagur Halldór Halldórsson lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Undir þessum Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur hvatt sér hljóðs og vill taka til máls. Við bjóðum hann velkomin í pontu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir þá umræðu sem við farið fram tillöguna og þó að vissulega misjöfn umræða og mér fannst hún að einhverju leyti gæta misskilnings og jafnvel ótta þar og eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson sagði hér á undan mér, það var eins og verið að láta því liggja eins og við varum að flytja þessa tillögu einhvern annarlegum tilgangi en ég bara fullvissa borgarfulltrúa að svo er ekki. Það hlýtur að vera til góðs bara í öllum okkar störfum og þegar við stöldrum öðru hvoru við og endurmetum afstöðu okkar til grundvallar mála og þeirra vinnubragða sem okkar störf eru grundvölluð á og við erum ekki að finna upp einhver algjörlega nýja leið, við erum að finna upp leið sem er farin við stjórnun borga víða heim. Mjög margra borgar sem eru blómlegar og hafa hlotið lof fyrir góða stjórnarhætti og nefndum hérna Philadelphíu og Winnipeg sem dæmi. Við þekkjum lítilega til þar á báðum stöðum og það er ekkert að því að skoða og mér finnst að skoða svona hluti með opnum og fordómalausum hætti en því mér að segja mér fannst bæði borgarstjórinn okkar og forsetinn okkar Dag Bjarkesson og Líf Magnúsdóttir nálgast þetta einhvern veginn skakt eitthvað misskilningur, gera okkur upp skoðanir reyna að koma þessu máli strax svona einhverjar skotgrafir með því að tala að við vildum stofna einhverja ferðarklúbba eitthvað slíkt og það eins og þeir sem hlustuðu hérna á mig áðan þeir vita að það var ekkert ætlunin. Sjálfst að skoða þetta mál og svo var sagt að þessi tillaga, forseti sagði það að hún vekti fleiri spurningar en svör og það er nú bara oft þannig þegar menn fara að stað endurskoða hluti eða með stefnumótun og þá vakna auðvitað fjölmargar spurningar, ekkert að því. Hún spurði hvort að það verði gert ráð fyrir að maður misti kjörgengi við flutning. Ég sé ekki til fyrirstöðu að ég tel að þurfi þannig að menn séu skylduðir til að búa í viðkomandi hverfi til þess að bjóða sig fram í því. Ég held að séu fjölmörg dæmi það bara á Íslandi og erlendis að menn eru ekki skylduðir til að eiga lögheimili í því kjördæmi sem bjóða sig fram fyrir. Það er þetta bara kjósendana, fólksins í kjördæminu ákvæða það hvað það velur fyrir sig. Ef það finnst skipta máli að viðkomandi sé búsettur í kjördæminu þá kjósa þeir eitthvað þannig, annars ekki
og varðandi starfshópa, við erum ekki til að starfshópur skoða þetta, þá og við sem á móti starfshópun, ég held að við sjálfstæðismenn höfum nú á kjörtímabilinu tekið samþykkt stofnun margra starfshópa. Það er alveg rétt að við höfum gagnrýnt hvað eru margir skipaðir, en það er kannski gagnrýnt okkar sem frekar að því að okkur finnst stundum lítið koma út þessari vinnu og stundum þetta nótið sem leið til að svæfa góð mála að vísa þessu til nefndar eða starfshóps. Við höfum gagnrýnt það að sjálfsögðu. En ég get alveg lofað því að ef að þessi starfshópur verður skipaðar og ef allir flokkar eiga fulltrúi í honum, þá munum við sjálfstæðismenn leggja okkar að mörkum til þess að þetta mál verður ekki svæft, heldur þetta verður bara skoðað með góðum hætti og vonandi kemur einhverjar tillögur út úr því. Og það er alveg rétt sem forseti benti líka á að Alþingi ræður þessu og það kemur nefnilega fram í tillögunni. Bara fínt að lesa tillöguna, bendi fólk á það sko. Það er sérstaklega tekið fram í tillögunni að allar hugsanlega breytingar á þessu verða hljóta samþykki Alþingi, sem það líkur nú bara í augum uppi, kemur fram í tillögunni. En þetta mál auðvitað varðar stjórnun Reykjavíkurborgar og það er ekkert að því að við eigum frumkvæði að því að lögum verið breytt. Það hefur margoft gerst að Reykjavíkurborg, kjörnir fulltrúar og embættismenn Reykjavíkurborgar eigi frumkvæði að því að lögum sé breytt, beitir sér fyrir lagabótum. Það hefur margoft gerst og ég bara man ekki eftir öðru en ef að kjörnir fulltrúar í borgin eru sammála það, þá hefur því bara verið oftast vel tekið af Alþingi og lögum breytt ef ástæður eru til, en sjálfsögðu þarf þetta þetta samstarf. Nú, það var ágætt sem forseti sagði þó að íbúar vilja vera virkir þátttakendur í stjórnmálum að meira leyti og vonandi eru öll sammála um það. Og við teljum bara þetta einfaldlega að vera góða leið til þess. Ég minni nú í þessu sambandi á verkefnið Betri Reykjavík, eða þegar það var stofnað, hvað hétt það, Eitveru Reykjavík, svo var í nafninu breytt í Betri Reykjavík, að íbúar kjósa fjárveitingar innan sinna hverfa, og það á hverfagrundvelli. Ég held að allir flokkar í borgarstjórn styðji þá aðferðafræði eða það verkefni, þrátt fyrir að það verkefni hafi oft verið gagnrýnt og við höfum gagnrýnt þetta sjálf en við erum samt sammála um það að gera þetta og þróa þetta verkefni áfram. Það á hverfagrundvelli og ég man ekki eftir að borgarfulltrúar og meirihluti hafi talað eitthvað sérstaklega illa um þetta verkefni. Nú það hefur jafnvel verið talað um að efla það en frekar. Ef að mönnum finnst í lagi að íbúar hverfana okkar kjósi svona verkefni og ræði fjármagni á hverfagrundvelli, af hverju mega það ekki kjósa fulltrúa líka? Er það eitthvað góðgá að þeir megi ekki kjósa fulltrúa sína á hverfagrundvelli ef þeir mega hins vegar ræða fjárveitingum með beinu lýðræði á hverfagrundvelli? Og ásakanir sem maður heyrði oft áðan að Sjálfstæðisflokkurinn sé með þessu að reyna að pólarísera hverfin. Ég er bara ekki sammála því. Ég held einmitt að þessi pólarísering eins og hún nú hefur verið fjallað hana, þetta sé nú oft bara orðum aukið, en að því leyti sem hún á sér stað, þá held ég einmitt að þetta eigi að vera til þess að draga úr henni. Þarna tryggt að hverfin fái sína fulltrúa og þeir fá þá svona beina aðkoma að því að tryggja það að hagur ákveðina hverfa sig ekki fyrir borðin, hvort sem í aðstöðu uppbyggingu eða bara einstökum fjárveitingum eða viðhaldi. Nú, mér fannst Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi leggja bara margt gott í málana eins og hann gerir jafnan og hann benti á það að hér væri starfandi stjórnskipunar- og lýðræðisráð. Það er alveg rétt. Mér finnst samt að þetta ráð, ég hef nú setið fundið þessu ráð, mér finnst að það hefði meira mátt að liggja eftir þetta ráð eftir eitt kjörtímabil, en í viðurkenni ég mætti vera kannski betur upplýstur og mætti vera búin að kynna mér það betur hvað þar á sér stað, en auðvitað mætti ræða þetta mál á grundvelli eða sitt í þessu ráði ef að menn eru mótsnúnir í því að skipa starfshóp til að fara yfir þessi mál. Auðvitað mætti bara vísa þessu þangað og ræða þessi mál þar, en menn eru alveg á móti þessu starfshópi, en við höfum auðvitað ýmis ráð, ýmsar nefndir sem ræða mál. Við erum með
þetta ágæti stjórnkerfis- og lýðræðisráð, við erum með forsætisnefnd og mannréttindaráð, ég veit ekki hvað, það sem auðvitað var hægt að ræða þessi mál, en kannski var þetta ráð vel fallið til þess og ég skal ekki vera á móti því að menn vilja ræða það þar. Nú, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, hún kom með bara ágætis pælingu þessi lýðræðismál hjá okkur og hverfisráðin, hvernig þetta tengist hverfisráðunum, og það má auðvitað hafa langt mál hverfisráðin og þau eru alveg ágætt í sjálfu sér, en ég hygg samt að mjög margir geti verið sammála það að þau hafa kannski ekki staðið undir kannski þeim björtustu vonum sem til þeirra voru gerðar þegar þau voru sett á laggirnar á sínum tíma, og margt ágætt fólk starfandi. Mér finnst ágætt, ég hef setið fundir hverfisráða, finnst þið mjög góði fundir og maður fær mjög góðar ábendingar það sem geta verið mjög tímabærar fyrir okkur borgarfulltrúa, en maður heyrir líka hverfisráðsfólkið, það kvartar við því að þeim finnist að hafa lítil völd, það hefur sjálfsög enga fjárveitingar sem getur ráðið yfir, það hefur ekkert vald, það er eina valdi felst í það fjallar málun og getur sendt ábendingar til okkar, en svo vitum við líka það eru mjög mörg dæmi það í borgarráði og öðrum ráðamennendum borgarinnar þar sem málum einstakra hverfi ráði til lykta án þess að sé nokkuð pælt í því hvað viðkomandi hverfisráð var hvernig það fjallaði málið. Þannig að þessar pælingar eru bara allar hann góða, en tillagan stendur fyrir sínu og mér finnst þetta verða að hún sé felld eins og forsetinn liti veðri vaka yrði gert. Ég tel að það yrði miklu meiri styrkur fyrir borgarstjórn og fyrir meirihlutann og fyrir til borgarstjórn að samþækja þessa tillögu. Það engar ákvarðanir teknar inn í sjálfu sér, heldur eingöngu að skoða málin, og ég verð að segja að mér finnst það ekki sterkt hjá meirihlutanum ef að hann telur sér sæmandi að bara fella þessa tillögu og vísa henn út í hafsauga. Þá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og umræðu telst lokið og við göngum til atkvæða. Við berum tillöguna upp til atkvæðagreiðslu. Þau ykkar sem að vilji samþykkja tillöguna gefi merki. Það eru 5, nei. Ég ætla að kalla fólk inn í salinn, það er allir komnir inn í salinn, skulum að hafa þetta alveg skýrt. Ég ber tillöguna aftur upp, þau ykkar sem að vilja samþykkja tillöguna gefa merki. Það eru 5 borgarfulltrúar, þau ykkar sem vilja fella tillöguna gefa merki. Hún telst felld með 9 atkvæðum gegn 5 og 1 hjástötu. Nei, heyrðu, 9? Já. Ég held að sé komin, hér búið allir bókanir, ég held að sé komin tími á matarhlé. Þú kannski segir að maturinn er bara leiðin í hús og gerum ekki ráð fyrir 6, þannig að maður bara slaka. Já. Þið þurfið ekkert að flýta ykkur, maturinn er bara að koma í hús. Já, skulum fara bara út og reykja svolítið og fá okkur staup og er ekki búið að slökka á upptöku? Ég held mjög fast í takkan. Ég held í takkan. Það er kósí kvöld, borgarfulltrúa. Maturinn á leiðin í hús, þannig að við bara stöðum. Eða bara fínt að byrja ekki á restin. Nei, þetta var það kemur einhver upp og bara
Þá hefjum við aftur fund eftir hlé klukkan 18:21 og fyrir liggur liður númer 7 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merkingar á gangbrautum. En liður númer 8 einnig hér á eftir sem keimlíkur umræðum umferðaröryggi og ég legg til við borgarstjórn að þessi tveir liðir umræðum hann verið teknir saman og sem göngum við til, svo tökum við fyrir tillöguna og málsemjandi Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það fer vel á að taka þessar tvær tillögur saman því að þær snúa náttúrulega báðar að umferðaröryggi. Víða pottur brotinn í borginni hvað varðar merkingar á gangbrautum og það meira og minna alla borg og í öllum hverfum. Og það sem alvarlegast að víðast hvar það á gönguleiðum barna í skóla og frístundastarf. Mikið ósamræmi í gönguþverunum og ýmsar útfærslur notaðar eins og til dæmis götukoddar, upphækkanir, götumynstur í alls konar litum og með alls konar afbrigðum. Og það sem enn verra að sums staðar alls engar merkingar þar sem gert ráð fyrir gönguþverunum. Í úttekt sem gerð var á umferðaröryggi Grafarvogi, sem unnin var á umferðaröryggishópi Hverfisráðs Grafarvogs, kemur fram að það heyri til undantekninga að gangbrautir í hverfinu séu merktar á réttan hátt. Sebrabrautir finnast vart í hverfinu og algengt að þar sem að gangstígar þvera götur séu hellulagar upphækkanir, stundum merktar með hvítum þríhyrningum, upphækkanir og alls konar útfærslur á því. Því miður á þessi lýsing við fleiri hverfi í borginni. Allt þetta misræmi í merkingum til þess eins fallið að draga úr umferðaröryggi gangandi vegfarenda sem auðveldlega geta ruglast í rýminu og ökumenn og vegfarendur ekki með það á hreinu hver hafi forgang. Sebramerktar gangbrautir í Reykjavík orðnar fáséðar og sömuleiðis vantar meira og minna skilti og merkingar sem sýna að gangbraut sé að ræða. Auk þess sem lýsingum mjög víða ábótavant við gangbrautir sem að geta skapað verulega hættu. Þá sýnileiki gangandi vegfarenda oft takmarkaður vegna þess að bílastæði og trjágróður mjög nærri gangbrautum og skerða útsýni ökumanna, þannig að erfitt getur verið að sjá þá sem standa við gangbrautina og þá sérstaklega börn sem ekki há í loftinu. Það ljóst af þessu að umferðarlögum og reglugerðum ekki fylgt eftir og þær víða þverbrotnar. Í umferðarlögum fjallað skýrt gangbrautir, umferðarrétt á þeim og hvernig þær skulu úr garði gerðar. Í 26. grein laganna segir meðal annars að ökumaður skuli nema staðar ef nauðsyn krefur til að veita hinum gangandi færi á að komast yfir akbrautina. Og sömuleiðis segir í reglugerð 289/1995 og þar kveðið skýrt á að gangbraut skuli merkt með umferðarmerki báðum megin akbrautar sem og á miðeigi þar sem hún Þá skal merkja gangbraut með yfirborðsmerkingum, hvítum línum þversum yfir akbraut, svoköllum sebrabrautum. Réttur gangandi vegfaranda því skýr þegar þessi skilyrði uppfyllt. Með því að notaðar séu samræmdar merkingar eins og lög kveða á aukum við umferðaröryggið og ekki síst þegar að börn eiga í hlut. Enda þeim kennt í umferðarfræðslu hvernig fara eigi yfir götu á sérmerktum gangbrautum. Það vita það allir uppalendur og þeir sem að vinna að uppeldismálum að reglur fyrir börn þurfa að vera skýrar og augljósar og alls ekki misvísandi. Í flestum sveitarfélögum í kringum okkur lagður metnaður í að merkja gangbrautir í samræmi við lög og reglugerðir, enda eru gangbrautamerkingar þar til fyrirmyndar, en því miður hefur verið misbrestur á því hér í höfuðborginni og því full þörf á að gera bragarbót á því hið fyrsta. Við eigum að forgangsraða í þágu yngstu vegfarendana og byrja á að lagfæra gangbrautir á gönguleiðum barna til og frá skóla og koma þar upp skiltum og góðri lýsingu
eins og lög kveða á um. Við sjálfstæðismenn í borgarstjórn höfum ítrekað bent á nauðsyn þess að samræma þurfi merkingar á gangbrautum en lítið hefur verið hlustað á þær hingað til. Reykjavíkurborg ekki undanskilin því að fara að lögum og því leggjum við fram tillögu þess efnis í dag að borgarstjórn samþykki að gangbrautir verði sérmerktar í samræmi við lög og reglugerð. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég fagna því að við skulum taka til umræðu öryggi gangandi vegfarenda, ekki vanþörf á og það eilífðarverkefni í borgum og ég ætla að endurtaka það sem við stundum sagt áður að sem betur fer hefur náðst gríðarlega mikill árangur undanfarin svona cirka 20 ár í fækkun á alvarlegum slysum gangandi vegfarenda. Og það stafar nú sennilega miklu leyti að því að í vissum skilningi hafa ráðin verið tekin af bílstjórum þannig að það eru allmörg hverfi núna þar sem þeir mega ekki keyra hraðar en á 30 km hrað. Því að það alveg rétt gamla slagorðið hjá umferðarráði, það hraðinn sem að drepur. En auðvitað má gera betur og það það sem allir að stefna að og mér fannst aðeins fullyrðingakend ræðan hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að allt væri í ólestri í Reykjavík en betra ástand annars staðar og ég veit ekki hvort hún hefur þá haft í huga frétt sem var daginn í Ríkisútvarpinu þar sem var talað við talsmann Félags íslenskra bifreiðaeigenda sem sagði eitthvað svipað og því miður fór með rangfærslur og hverjar voru þær? Jú, það var ekki til heildstæð stefna hjá Reykjavíkur borg gangbrautir og gönguþveranir og þar að ekki fullyrti þessi ágæti talsmaður að það hefði aldrei verið gerð könnun á því í Reykjavík hvaða leiðir börn fara í skóla með það að markmiði að tryggja öryggi þeirra í umferðinni með gangbrautum. Hvort ekki rangt, eins og samgöngustjóri borgarinnar Þorsteinn R. Hermannsson benti skömmu síðar á í ágætu viðtali við sama miðil. Það þannig að gönguleiðir barna í skóla hafa verið kortlagðir nokkuð vel og vandlega og auðvitað þá í samvinnu og samráði við krakkana sem hafa bent á þessar gönguleiðir og það á hverju ári settir þó nokkuð háar upphæðir í að greina svokallaða vástaði í borginni og laga þá, eða 70 milljónir króna á ári sem að fara í rauninni sérstakar úrbætur og gönguleiðum. FIB sett úr því að minnast á það, settast á ágæta nokkurs konar herferð þar sem að var bent á mikilvægi þess að gönguleiðir barna í skóla væru ekki hættulegar og það auðvitað hárrétt, þeir bentu á nokkra staði sem að má bæta betur og ég vil geta þess að daginn hélt umhverfis- og skipulagsráð ágætisfund, svona temafund samgöngur og þá bauð ráðið fulltrúum Félags íslenskra bifreiðaeigenda til að koma á fundinn og ræða öryggismál frá sínu sjónarhorni og það var ágætisfundur. Nú ég ætla líka að geta þess sem að því að það full ástæða til þess að því að umræðan verður stundum pínlítið alhæfingarkennd og ég mentist á áðan og það þannig að það eru mjög ítarlegar samræmdar reglur Vegagerðarinnar og Reykjavíkurborg
Það má finna til að mynda ítarlega leiðbeiningar í skjali sem dagsett í desember 2014 gönguþveranir. Og þar margt forvitnilegt sem kemur fram og það má fyrst geta þess að gönguþveranir eru alls konar. Og það eru kannski svona tvær meginskilgreiningar, annars vegar það sem kallað gangbraut og ég ætla bara að lesa með leyfi forseta beint upp úr þessum leiðbeiningum. Gangbraut sérstaklega merktur hluti vegar sem ætlaður gangandi vegfarendum til að komast yfir akbraut. Gangbraut merkt með umferðarmerki sem segir hér DO211 og hvítum samsíða röndum eftir akstursstefnu. Að fenginni tillögu sveitarstjórnar eða vegamálastjóra veitir lögreglustjóri endanlegt samþykki fyrir gangbraut en samkvæmt umferðarlögum ber ökumönnum að stöðva til að hleypa gangandi vegfarendum yfir gangbraut. Svo það hin megin leiðin yfir götur fyrir gangandi vegfarendur og það kallast einfaldlega gönguþverun, en gönguþverun segir í sama texta staður þar sem gert ráð fyrir að gangandi og hjólandi vegfarendur komist yfir götu. Þar sem kantsteinar eru þeir lækkaðir niður í götuhæð eða gönguleið yfir götu hækkuð upp með upphækkun og gönguþverun í plani getur hvort heldur verið sem ómerkt eða merkt sem gangbraut eða stjórnað með umferðarljósum. Þannig að gönguþverun í rauninni yfirhugtakið og gangbraut í rauninni sérstök útfærsla á gönguþverun. Ég ætla að nefna hér, mig langar aðeins að bara svona til að lesa hér upp glefsur með leyfi forseta úr þessum mikilvægu leiðbeiningum og þar ber fyrst niður þar sem heitir áhrif umferðarhraða og umferðaröryggi. Og þar stendur lykilþáttur í að tryggja öryggi við gönguþveranir að tryggja lágan umferðarhraða. Á þetta ekki eingöngu við hraða bifreiða heldur einnig hraða gangandi og hjólandi vegfarenda. Í því samhengi sýnileiki allra vegfarenda mikilvægur. Áhrif umferðarhraða á bifreiða á umferðaröryggi tvenns konar, annars vegar hefur umferðarhraði bein áhrif á afleiðingar umferðaróhapps, það að segja alvarleika umferðaróhapps, og hins vegar hefur hann afgerandi áhrif á það hvort hægt sé afstýra óhappi. En eftir því sem hraði bifreiðar meiri þegar ekið á gangandi vegfarenda, þeim mun líklegra að hann láti lífið eða slasist alvarlega. Ökumaður sem ekur að 30 km hraða á klukkustundar hraða nær að bremsa og afstýra óhappi ef skyndilega ekið eða gengið í veg fyrir bílinn 15 metrum fyrir framan hann, en ef ökumaður hefur verið á 50 km á klukkustundar hraða hefði hann ekið á viðkomandi á meira en 45 km hraða á klukkustund og þá miðað við að það sé þurrt malbik og stuttur viðbragðstími. Þannig að hér í þessu mikilvæga leiðbeiningarplaggi Reykjavíkurborgar og Vegagerðarinnar sem sagt mjög mikil áhersla á það að það hraði bílaumferðarinnar sem skiptir svo miklu máli. Og hvað meira að finna í þessu ágæta plaggi? Auðvitað þar kafli sérstakur aðgengi fyrir alla, algilda hönnun, þannig að hreyfihamlaðir komist líka örugglega, geti þverað götur örugglega. Það sérstakur kafli helstu leiðir barna og það einmitt vitnað í umferðarlög Alþingi frá 1987, en það kveðið á að lögreglustjóri og veghaldari skuli í samráði við viðkomandi skólayfirvöld gera ráðstafanir til að vernda börn gegn hættu í umferðinni á leið þeirra til og frá skóla. Og það einmitt í anda þess sem að þessar gönguleiðir barna hafa í gegnum árin verið skoðaðar sérstaklega og sérstök áhersla lögð á svokallaða vástaði. Það eru nokkrar setningar val á útfærslu gönguþverunar af því að það ekki
Það ekki alveg sama hvaða aðferð eða hvaða útfærsla notuð í hvert sinn og það segir hér að það sem skiptir höfuðmáli við val á útfærslu gönguþvörunar og þar með talið mat á því hvort gangbraut eða umferðarljós eigi að vera á staðnum vera umferðarhraði við gönguþverunina, fjöldi ökutækja og fjöldi gangandi eða hjólandi vegfarenda sem að þvera götuna. Hvað meira? Það talað hér sérstaklega gönguþveranir almennt og almenna ráðleggingar varðandi það og þar stendur með leyfi forseta að það skuli staðsetja gönguþveranir þar sem að gangandi vegfarendum finnst eðlilegt að fara yfir götu þannig að gönguþvörun nýtist sem flestum. Og það mikilvægt og ég held að það felist í þessari setningu sú hugsun að gangandi vegfarendur eiga að geta komist yfir götu án þess að taka mjög langa krók á leið sína til þess að komast yfir á gangbraut, sérstaklega merkta gangbraut. Af því að göturnar í borginni í einhverju skilningi almenningsrými, þær samrými allra borgarbúa. Það skal leitast við að umferðarhraði sé lágur við gönguþverun í samræmi við aðstæður. Það að segja að bílarnir séu þegar búnir að hægja á sér áður en þeir fara yfir þar sem gönguþverunin Gönguþverun án ljósastýringar stendur hér ætti ekki að vera þar sem eru fleiri en ein akrein í hvora átt. Það stendur ennfremur æskilegt að koma fyrir miðeyju við gönguþverun þannig að gangandi þurfi ekki að þvera nema einn straum umferðar í einu. Breidd eyjunnar skal rúma reiðhjól eða manneskju með barnavagn. Fyrir blinda, sjónskert og daufblunda mikilvægt að hægt sé að fylgja ákveðnum leiðarlínum gegnum miðeyjur, til dæmis með hækkuðum hliðarkanti. Og hvað meira finnum við hér sem ástæða til að vekja á og til að vekja athygli á og ég geri það vegna þess að mér hefur fundist ákveðið tilhneiging og þá var því miður í þessu viðtali sem ég nefndi áðan við talsmann FIB alhæfingar og fullyrðingar sem að standast alls ekki neitt og hér stendur til að mynda gangbrautir, almennar ráðleggingar. Gönguþverun merkt sem gangbraut þar sem að eru ákveðin viðmið sem að eru uppfyllt eða aðrar ástæður kalla á gangbraut. Það stendur hér ennfremur innan 30 km svæða rétt að merkja gangbraut þar sem umferð akandi gangandi eða beggja mikil og þar sem hátt hlutfall gangandi vegfarendur eru börn, eldri eða fatlaðir, svo sem við helstu gönguleiðir skólabarna og við íbúðir aldraða. Annars ætti yfirleitt ekki að þurfa að merkja gangbrautir innan 30 km svæðis. Það ennfremur hér lýsing á þessu, hvernig þetta skuli skiltað, gangbrautar skilti á helst að vera við akbrautar kant, annars á það ekki að vera fjær akbrautar kanti en 2,5 metrar. Og ef staur sem skilti fest á staðsettur fjær akbraut á skiltið að vera á armi, hæð undir skiltið má ekki vera undir ákveðna hæður. Og þar að fór til þessa díteila alla hérna. Það var hér eitt kafli viðbót sem ég var að spá í. Og það hérna sem sagt svona kannski svolítið stærri mynd að það kafli sem heitir Gönguþveranir og umferðaröryggi. Með því að merkja gönguþverun sem gangbraut þveruninni gefið aukið vægi og það auðveldar vegfarendum átta sig á því hvar heppilegt að fara yfir götu. Merking gangbrautar samt ekki ávísun á örugga gönguþverun. Aðrir þættir eins og umferðarhraði, fjöldi akreina, sýn að og frá gönguþveruninni og hvort miðeyja á leiðinni yfir götuna ráða þær einnig miklu Í norsku umferðaröryggishandbókinni Trafikksikkerhetshandboken
eru teknar saman niðurstöður rannsókna á áhrifum þess að gera gangbraut og aðgerðum til að bæta öryggi gangandi vegfarandi og gönguþverun. Þar koma meðal annars fram jákvæð áhrif þess að nota upphækkun og miðeyju saman og að auka lýsingu við gönguþveranir. Einnig kemur fram að áhrif á umferðaröryggi af því að merkja gönguþverun sem gangbraut eru allt frá því að vera lítil eða engin og yfir í það að vera mjög neikvæð og það á við þegar eru fleiri en ein akrein í hvora átt. Og þetta nefni ég til þess að gefa svona draga upp ákveðna mynd af því að þetta eru talsvert flókin fræði og við erum svo heppin að eiga hér framúrskarandi umferðarverkfræðingar sem bara starfa fyrir borgina. Og þeir eru auðvitað eins og þessar ítalegu leiðbeiningar sem að Reykjavíkurborg og Vegagerðin unnu bera sér skýrt merki að það hefur verið mjög mikil samvinna þessara tveggja mikilvægu aðila, borgarinnar og Vegagerðarinnar. Ég ætla að endurtaka það sem ég þegar búin að segja að þetta er verkefni sem að þarf auðvitað stöðurar endurskoðuna við og ég ætla og þess vegna var það bara mjög ágætt þetta átak sem að FIB hefur farið í til þess að benda á það sem að má gera betur. Og svo vil ég minna á það og endurtaka aftur að lokum að og það kemur skýrt fram í þessum leiðbeiningum hversu mikilvægt það er að draga úr hraða bílaumferðarinnar í borginni. Og þá finnst mér að ef við sjá alveg svo að sjálfstæðismenn í borgarstjórn hafi ekki alltaf verið fyllilega samkvæmir sjálfum sér, af því ég veist ekki eitt augnablik að þeim jafn mikið mun og okkur hinum að auka öryggi gangandi vegfarandi í borginni. En mér finnst það skjóta skökku við að þeir hafa hvað eftir annað lagst gegn því að lækka umferðarhraða á þessum götum, þó að þar séu margir að þvera göturnar, hvort sem að það er að ræða ómerkta gönguþverun eða gangbraut sem sérmerkt með sebrabrautum svokölluðum og skiltum. Og að lokum þetta að kannski mun hún að þeim grunar að borgarfulltrúinn Kristín Soffía Jónsdóttir muni taka hér til máls. Hún búin að vera í Danmörku, ég veit að sumstaðar þar hreinlega bannað að keyra börnin alveg í skólana af því það eru þeir sem að valda hættu, ekki börnin. Og það eitt og hvað hitt var dottið úr hausnum á mér en það kemur örugglega aftur. Takk. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi verður óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og það Marta Guðjónsdóttir. Já, mælendaskrá, það ert ekki þú alveg strax, þá það Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi sem tekur næst í máls. Já, það ekki andsvöruræðu. Nei, það ætlar á mælendaskrá. Forseti borgarstjórn, kæri borgarfulltrúar. Það með mikil ánægju sem ég kem inn upp. Gott að vera í löngu fríi og komast tilbaka og fá að ræða umferð. Það fátt sem gleymir meira. Umferðaröryggi í eðli sínu mjög mótsagnakennt og öll umferðaröryggisfræðin eru flókin. Oft það þannig að þetta alls ekki eins og það sýnist og því alltaf erfitt að ræða þetta. Allir vilja vel, en oft við að velja lausnir sem ekki endilega reynast bestar. Hjálmar fór mjög ítarlega yfir þetta, en ábyggilega mörg ykkar hafa dottið út af því að þetta alveg drullu flókið. Af því að það sem okkur finnst oft augljóst sem það að málum bara sebrabraut á götuna, kennum börnunum að það sé öruggt og þá verða allir öruggari, en það bara ekki alltaf þannig. Það var gerð mjög svona umdeild rannsókn í Svíþjóð á sínum tíma
sem sýndi það að flest slys yrði á gangandi á gangbrautum og niðurstaðan þar var gangbrautir eru hættulegar, við skulum ekki fara í að setja fleiri gangbrautir. Og það er þetta sem við kannski tala þegar ég segi þetta sé mótsagnarkennt. Af því að auðvitað verða fleiri slys á gangbrautum heldur utan þeirra af því við erum alltaf að beina fólki í að fara frekar yfir ákveðnum stöðum. Þannig að það sem verður alltaf að taka inn í reikningin með hverju við deilum sem fjöldi fólks. Þannig verða til að mynda flest slys á gangandi í miðborginni, ekki af því að miðborgin sé hættulegri heldur bara þar eru fleiri á ferli. Þess vegna til að mynda í leiðbeiningunum sem við vinnum með vegagerðinni þá eru 3 faktorar sem eru teknir inn í þegar verið að velja gönguþverun. Það er hraði umferðarinnar, sem stór þáttur. Það er fjöldi bíla sem keyra á hverjum sólarhring og síðan er fjöldi gangandi og hjólandi á hverjum klukkustund. Og ef við skoðum þetta aðeins, þá langar við bara að koma mjög einfalt dæmi. Ef þið keyrið alltaf sömu leiðina í vinnuna og á þeirri leið eru mjög margir bílar sem keyra alltaf og leiðinni sem þið akið gangbraut og yfir hana fer aldrei neinn, þá eru mjög mikla líkur á því að hægt og rólega þá hættið að gera ráð fyrir því að þarna sé nokkur að fara Þið hættið að gera ráð fyrir eitthvað sé að fara yfir þessa gangbraut sem þið keyrið yfir einhverjum einasta degi á kannski 40-50 km hraða í halró og fullt af bílum. Þessi gangbraut verður þar að leiðandi hættuleg. Af því ef við erum búin að fá einhvern einstakling sem ætlar að treysta á það að fyrir honum sé stoppað af því það sé búið að merkja þarna gangbraut, þá erum við beinlínis búin að leggja það einstaklingi í hættu. Þess vegna er tekið fram í leiðbeiningunum að við verðum að skoða hversu margir bílar fara hversu margir gangandi og hjólandi fara og hversu hratt keyra bílarnir og þannig erum við með 3-4 flokka af gönguþverunum. Það eru ómerkta gönguþveranir, það er að segja það sem að forgangur gangandi ekki skilgreindur, það eru gangbrautir, það eru ljósastýrð gatnamót og síðan eru það mislæg gatnamót. Þannig reynum við að meta það að bæði ökumaður sem meðvitaður umhverfi sitt og við séum ekki heldur að búa til gildrur fyrir hann. Eftir að niðurstaðan í Svíþjóð var svo að gangbrautir væru hættulegar, eða það er að segja sebrabrautir væru hættulegar, það var gerð mjög flott rannsókn í Nýja-Sjálandi sem skoðar nákvæmlega sama. Málið er að þeir voru með samanburð á flötum sebrabrautum eða gangbrautum og svo upphækkuðum. Eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn á áðan, þá erum við stundum með kotta, stundum með upphækkaða gönguþveranir, stundum með flatar. Og þetta er allt rétt. Það sýnir að ef við erum með merkta gönguþverun þar sem er ákveðin hraði, að gatan er hönnuð þannig að við getum átt vonið að bílar fari í ákveðin hraða og við erum líka með ákveðin fjölda af bílum sem keyra, þá er mikilvægt, sýndi rannsókn frá Nýja-Sjálandi okkur, að hægja á umferðinni áður en komið að gönguþveruninni. Þannig að ökumaðurinn sé örugglega meðvitaður það, hann er búinn að hægja bílnum sínum af því það er upphækkun framundan og þannig hægir á sér og á meiri líkur á að sjá þannig sem er gangandi til að stoppa fyrir honum. Upphækkanir yfir alla gönguleiðina er sett mjög víða til að mynda við skóla, en ef strætó keyrir þessa sömu gönguleið þá er settur kotti og hann er settur framan við gönguþverunina. Kottarnir setjum við sérstaklega á strætóleiðum af því að hinar fullkomnu upphækkanir, það er bara vondar fyrir strætisvagnina okkar og strætóbílstjórana. Þannig eru komið nokkrar mismunandi týpur strax, án þess að brjóta nein lög, án þess að gera neitt rangt. En aftur að mótsagnakennda umferðarörygginu. Það er þannig að við erum að velja hver hámarkshraði ákveðna götu þá þurfum við að skoða ákveðna faktora. Truflun í umhverfinu er einn, fjöldi aðreina og fráreina er annar, beygjur í götunni, breidd akreina og þannig veljum við rauninni hönnunarhraða götuna og hversu hátt treystum fólk geta aka á henni. Þegar við erum að auka öryggi til að byrja með, þegar bíllinn var svona svolítið að verða þetta húsgagn sem var til, þá var rauninni hugsað, það er öruggast að aðskilja ferðamáta. Þetta leiðarljós svona postmóderníska bílaskipulagsins var að aðskilja bíla frá gangandi.
og með því aðskilja bíla frá gangandi þá fækkaði líka truflunum á bílinn og þar leiðandi mátti bílinn byrja að keyra hraðar og hönnunarhraðinn jókst og þannig hönnuðust göturnar. Með auknum hraða þá lengjast líka oft leiðir bílsins sem svolítið skrítið, en það af því að við viljum ekki fá hnútpunkta í hvert skipti sem ferðamátandi mætast, þá þurfum við aftur að hægja hraðar niður. Þannig að þegar við aukum hraðan, þá fjölgum við mislægum gatnamótum, við fækkum hnútpunktum, við fækkum stöð þar sem gangandi og hjólandi mætast og bæði gangandi og hjólandi byrja að þurfa að fara að ferðast lengri leiðir og akkurat hraðin eykst. Það sem síðan verra að slysum fækkar verulega ef við tökum gatnamót úr plani og færum niður í mislægt annar staðar. En það sem gerist líka að þessi einn og einn sem ákveður að hlaupa yfir götuna þótt að sé engin gangbraut, þótt að sé engin gönguþverun, slysið sem verður þá, það miklu hættulegra. Þannig að við erum ofta að fækka slysum en við erum aukast að sjá alvarlegri slys, að þar skiptir hraðinn mestu máli. Og þá fyrir við ofta að tala um áhættuhegðun og þá fyrir við að setja grindverk í miðvegina til þess að tryggja það að enginn frestist að hlaupa yfir. En grindverkið líka hættulegt. Það hættulegt að keyra á þetta grindverk, þannig að við setjum vegrið með frá grindverkinu. Þannig við erum búin að búa til umhverfi þar sem að bíllinn getur keyrt hratt, en til þess að hann getur keyrt hratt þá þurfa að passa að enginn hlaupi yfir og til þess að passa að enginn hlaupi yfir þá setjum við grindverk, en grindverkið hættulegt að klessa á það, þá setjum við vegrið beggja vegna. Það alltaf ykkur sem fyrir ennþá yfir af því að gönguleiðin er svakalega löng og það bara göngubrú með 500 metra millibili og þá erum við líka að fara að skoða eins og við gerum. Er þetta áhættuhegðun eða er þetta hönnunargalli? Erum við að búa til umhverfi sem er mannvænt? Og þarna erum við aftur komin í mótsögnina. Áhættuhegðun eða hönnunargalli. Þér er sagt að labba mun lengri leið að því hún sé miklu öruggari, þú freistast að hlaupa yfir, þú ert í miklu meiri hættu. Allt er hraðara, bílarnir líka farin að keyra miklu lengri leiðir að því við erum alltaf að loka aðrennum af fárunum, fækka hnútpunktum. Gera þetta öruggara en á sama tíma erum við alltaf að gera þetta erfiðara. Í Hollandi fæddist nýr skóli í umferðaröryggi. Það var þar sem þið fóru að tala um shared space, þið fóru að tala um truflun sem öryggi. Það að planta plöntum með hliðina á götum var orðið öryggi. Að setja upp styttur af börnum við gangbrautir átt að vekja ökumenn til umhugsunar. Þarna geta börn verið að koma yfir. Þarna erum við kannski meira á leiðinni. Það er að segja, skoða það hvernig ferðamátnir geta farið saman í öruggu umhverfi, þar sem enginn þarf að tapa. Það sem slysunum ekki bara fækka og það gert alvarleg og verða alvarleg, heldur bara fækkar þeim. Gönguleiðir skólabarna eru frábært verkefni. Þetta verkefni var allavega að byrja árið 2010, ég veit ekki hvernig það hóf göngu sína. Börnin merkja þær leiðir sem við gangi í skólan, það eru greindir vástaðir, það eru settir peningar í hverju ári að fækka þeim. Það var síðan árið 2012 sem við byrjuðum að fjölga sebrabrautum, upphækkuðum sebrabrautum, en fyrir það hafði verið markvisst verið að útrýma þeim og setja frekar ómerkta gönguþveranir, þannig að sebrabrautum er að fjölga. Ég held að ég sé bara að tæma allt sem ég langaði þess að segja. Enda líka með að tala svo lengi. Enda líka bara svo gaman að koma tilbaka og fá að tala um umferðaröryggi. En aftur, bara tölum oftar um umferðaröryggi af því ég held að einhvern veginn að það sé alltaf allir sammála um það að við viljum að borgin okkar sé örugg, við viljum sé aðgengileg, við viljum sé þægileg, við viljum sé fyrir okkur og fyrir okkur öll. Hvaða leiðir við erum að fara að því, það er kannski alltaf allir sammála, en ég held að sé svolítið réttir leið og mér langar bara að enda því sem Hjálmar sagði áðan sem held ég að langmikilvægasta er að meiri hraði þýða alvarleg slys. Og stærsta verkefnið okkar í borgin er að halda áfram að draga úr hraða innan borgarmarka. Það hefur gengið vel með 30 km af hverfunum, það hefur gengið vel að taka ákveðnar stofnbrautir og lækka þær niður. Að mínu mati á engin gata innan borgarmarka að vera yfir 50 km, með 50 km hraða á klukkustund, einfaldlega eftir við getum ekki tryggt umhverfi sem krefst slíks hraða. Þannig að, takk fyrir þetta. Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lauk í máli sínu.
Og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er með ólíkindum hvernig fulltrúar meirihlutans fara hérna eins og köttur í kringum heitan graut varðandi þessa hluti. Við erum að tala það að það sé skýrt í umferðarlögum og í reglugerð hvernig gangbrautir eiga að vera. Það eiga að vera sérmerktar og það eiga að vera með skiltum. Og til þess að gera rennöruggari eiga að vera vel upplýstar. Mér langar aðeins til þess að byrja á hraðanum sem var nefndur hér áðan. Það er alveg rétt að hraðinn hefur verið minnkaður í hverfum í Reykjavíkurborg. Það var gert á sínu tíma í tíð okkar sjálfstæðismanna og ef ég man það rétt, þá var það borgarfulltrúin Katrín Fjeldsted sem reið á vaði með það og barðist mikið fyrir því og það hefur dregið úr slysum. En hitt annað mál að aðgerðir á seinustu árum sem hafa snúið þeirri þróun við að við höfum haft hér örugg 30 km hverfi og haft síðan stofn og tengibrautir í kringum hverfin þar sem hraðinn hefur verið leyfður aðeins meiri, því hefur verið breytt. Það muna nú allir eftir Hofsvallagötu-ævintýrinu, þar sem fánum og flöggum og þrengingum var komið fyrir, með þeim afleiðingum að 1000 bílar fóru inn í hverfið á hverjum einasta sólarhring eftir þá breytingu og fara þar með auknum hraða á hverjum einasta degi. Fram hjá skólum, bæði Melaskóla, Hagaskóla og leikskólunum sem þar eru í kring. Kristín Soffía borgarfulltrúi minntist hér á kodda eða kryppur eins og þær hafa verið stundum nefndar sem eru sér íslenskt fyrirbrigði og ég veit ekki til þess að þær eigi sér neinstaðar stoð í lögum og séu hvergi viðurkenndar. Mér langar aðeins varðandi það sem að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson nefndi hérna áðan að við værum að tala önnur sveitarfélög og hvernig þessum málum væri háttað á merkingum á gangbrautum þar sem er reyndar til fyrirmyndar og eru samkvæmt lögum og er ekki bara í nágrannasveitarfélögunum, heldur allan heim. Við vitum vel, öll hér sem höfum ferðast víða heiminn, að þar eru sérmerktar gangbrautir. Við vitum líka að bara hér rétt hjá okkur, hérna við Sólvallagötu og við Njarðargötu er hringtorg. Þar er ekki ein einasta sérmerkt gangbraut sem að dregur úr umferðaröryggi þeirra sem þurfa þar að fara yfir götuna. Þar fara fleiri hundru ferðamenn yfir á hverjum einasta degi og átta sig engan veginn á því að þær furðulegu merkingar sem þar eru eiga að kallast gangbrautir. Vegna þess að þeir eru vanir sérmerktum sebrabrautum og með skiltum sem segja til að í nánd sé gangbraut. Og þeir eru líka vanir því að ef að umferðarmerki og sebrabrautir eru til staðar og gönguleiðin sé afmörkuð með þeim hætti, þá ber ökumönnum að stoppa og gefa þeim gangandi forgang. Og mér langar bara til að minna borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson á það að gangbrautarmerkið hefur sérstaka tilvísun í umferðarlög en ekki gönguþveranir. Og ég held að við þurfum að fara átt okkur á því hvaða skilgreiningar liggja að baki því að tala sérmerkta gangbraut sem hefur tilvísun í lögun og misvísandi gönguþveranir sem eru af öllum stærðum og öllum toga og enginn botnar uppni niður í. Og ég held líka að við ættum að fara að hafa öryggi yngstu vegfarandarna meira að leiðarljósi og kenna þeim að sebrabrautirnar eru þær gangbrautir sem við viðurkennum. Það eru þær gangbrautir sem þau læra að þekkja í umferðarfræðslu og umferðarskólum og við eigum að halda okkur við það ef við viljum tryggja umferðaröryggi þeirra. Og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lóki máli sínu, einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi.
Já, ég held að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hafa alls ekki hlusta á það sem að við borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir vorum að segja og ég ætla að taka það fram að þessar leiðbeiningar borgarinnar og vegagerðarinnar þær eru unnar samkvæmt alþjóðlegum stöðlum. Með öðrum orðum þetta með mjög svipuðum hætti og eiginlega allstæðir í heiminum þar sem að umferðaröryggismál eru þokkaralagi. Það vill svo til að umferðaröryggismál eru í ágætu lagi í Reykjavík til að mynda með mjög margar bandarískar borgir, þannig að við skulum ekki alveg keyra yfir í dramatíkinni en við erum einfaldlega ósammála greinilega einhverjar aðferðir en mér finnst borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir svolítið gera sig seka yfirgripsmikla vanþekkingu á þessum málaflokki. Við lýstum því bæði við Kristín Soffía að þetta eru flókin mál, það eru alls kyns sjónarmið og það ekki rétt sem hefur verið fullyrt að hefðbundnar sebra gangbrautir séu alltaf fullkomlega öruggar fyrir gangandi vegfarendur. Það hefur semst komið í ljós í Svíþjóð og Nýja-Sjálandi að þær geta veitt falskt öryggi. Og svo ætla ég líka að lokum að gera athugasemd við lok á orð borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að því það mátti skilja það að börn ættu alls ekki að fara nokkuð tíman yfir götu nema á sebrabrautum. En hvað ef að börn ekkert að spá í það? Þeir hlaupa til þess eftir bolti eða fara bara yfir götuna þar sem þeim sýnist. Hafa þau þá engan rétt? Það ekki þannig að göturnar séu þannig að bara á einstaka stöðum megirðu fara yfir götuna og börn munu aldrei fara 100% eftir því. Þannig að við skulum fara að reyna að venja okkur á þá hugsun að göturnar, borgargöturnar eru almenningsrými, það eiga allir fararmáta sinn rétt. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, loki við að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans og ansvari svara Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson talar vanþekkingu. Ég velti því þá fyrir mér hvers vegna það í lögum að hafa sérmerktar gangbrautir. Ég geri nokkurn veginn ráð fyrir því að þeir sem koma undirbúningi lagana hafi fengið faglega ráðgjöf á sínum tíma og áður en að þessi lög voru samþykkt og þau byggð á faglegu mati umferðar sérfræðinga og þeir hafa verið sennilega fleiri en einn og fleiri en tveir. Ég ætla ekki að draga í efa það faglega mat sem að þessir umferðar sérfræðingar hafa gefið þeim þingmönnum sem voru að undirbúa þessa lagasetningu. Mér langar líka vegna þess að hann var að tala hér slysið og að sérmerktar gangbrautir gætu verið svo óskaplega hættulegar og gætu jafnvel valdið slysum. Eins og málunum nú háttað, þá eiga ökumenn og vegfarandi með einhverjum furðulegum hugskeytum og auggotum að koma sér saman það hver eigi forganginn. Ekki betra að við gefum börnunum okkar bara skilaboð hvaða reglur gilda? Sagði ég ekki hér áðan og benti á það að það væri mikilvægt að við gæfum ekki börnum misvísandi skilaboð. Það skilja allir uppeldisfræðingar og uppalendur að reglur þurfa að vera skýrar fyrir börn en ekki misvísandi. Og ég bendi borgarfulltrúanum á það að flest slys á gangandi vegfarendum á Miklubraut sem slysamesti vegur landsins á gönguþverunum með ljósum sem meirihlutinn fellir fyrir ekki að var smá misskilningur. Þetta sem sagt gerist á sem sagt ljósastýrðum gatnamótum og gönguþverunum þar sem að flest slysin verða á Miklubrautinni. Og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og andsvörum telst lokið. Þá tekur næstu til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi.
Forsetar, góðir borgarfulltrúar. Það er mikilvægt að við skulum ræða umferðarmálin hér í borgarstjórn. Það er sennilega aldrei og óoft gert. Ýmsar góðar ábendingar komið hér fram. En þetta er málefni sem verðum að taka vegna þess að með gangbrautarmerkingar, vegna þess að ég finnst að það hafi ekki verið í nógu góðu horfi eins og það hefur verið, og það er svo sem ekki fyrsta sinn sem á það er bent hér. Það er svo rétt sem Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi sagði að maður hafði á tilfinningunni sem sagt að á ákveðnum tímabili þá var eins og að vera stefnt að því að útrýma sebra gangbrautum alveg, en það er ekki lengur þannig, og maður hefur séð sem maður hefur ekki séð lengur, það er verið að merkja nýjar brautum með þessum hætti, eins og óskir hafa þetta komið úr ýmsum hverfum og frá ýmsum skólum. En það er auðvitað ekki sama hvernig þetta er gert, og það er alveg rétt að það var örugglega ekki rétt að setja þar allstaðar. Það þarf að velja með kostgæfni þá staði sem börnin fara yfir og þar sem þessar gangbrautir eru, og merkja þar vel, því að það þurfa allir átt að sjá því hvar þessi staði nákvæmlega eru, bæði bílstjórnir en ekki síður börnin og foreldrar þeirra sem þarf að kenna börnin sínum að fara yfir á ákveðnum stöðum. Og svo má ekki heldur gleyma því sem við höfum rætt hér sem eru svona sértækar lausnir þar sem umferð er mikil og til dæmis undir göng og göngubrýr. Þeim fjölgar mjög hægt, og ég minni á það að við sjálfstæðismenn höfum lagt fram ýmsar tillögur þessar slíkar brautir vegna þess að, eða sem sagt göngubrýr og undirgöng. Það er mjög kallað eftir slíkum lausnum úr hverfum borgarinnar vegna þess að fólk áttar sig á því að það er í sjálfu sér, það er engin lausn en kemst til nærri að vera algjörlega örugg fyrir gangandi vegfarendur ef það er annar borð búið að kenna börnunum eða öðrum gangandi vegfarendum að nota þær. Og það er til dæmis eitt sem við fjallaðum í Vesturbænum, að það hefur verið reiknað út að hringbrautin á kaflanum frá Melatorgi til Grandatorgs, sem sagt vestur á sjónum. Þetta er hættulegasti vegarkafli landsins fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Það sýna slysatölur, og við sjálfstæðismenn höfum ítrekað lagt til að þarna verði fundin lausn fyrir undirgöng eða göngubrú. Og við höfum séð erlendis, og ég er ekki að leggja til að einhverja ferðanefndir stofnaðar í því til að skoða það. Það er bara hægt að sjá á netinu. Þar hafa við þrengri aðstæður jafnvel verið fundnar lausnir til að skapa örugg göngutengsl, og það er enginn haldaði fram að þessi slík göngutengsl leysi allan vanda, síður en svo. Við vitum það að kannski þar sem eru þetta þröngar aðstæður, þá verður erfiðara að fá alla gangandi vegfarendur til að nota lausnina, en þar væri þó að minnstakosti boðið upp á það að það væri nokkurn veginn algjörlega örugg lausn, og foreldrar í viðkomandi hverfi eins og í gamla Vesturbænum sem þurfa að senda börn sín yfir hringbraut vegna þess að fyrir börn í gamla Vesturbænum þá er nánast allt íþrótta og stór hluta frístundastarfi. Hann er sunnanmegin hringbrautar. Ef maður er barn í gamla Vesturbænum og vill sækja íþróttastarf eða skátastarf eða annað starf, þá þurfa þeir að fara yfir hringbraut, jafnvel bara að fara í ísbúð eins og er mjög vinsælt meðal barna, þá þurfa að fara yfir þessa hættulegu braut sem er mjög hættuleg. En ef það væri þessi lausn, þá væri hægt að kenna börnunum það frá blautu barnsbeini, bókstaflega, að fara þá leið. Og auðvitað var ekki allur vandi leyst við það, en töluverður vandi. Og þessi vandamál eru víðar. Ég sá í blöðum í morgun að það verið að bjóða út aftur göngubrúar yfir Breiðholtsbraut, og ég vil hrósa borgarstjóra fyrir snöðurmannlega framgöngu í því máli. Það hefur verið óskað eftir þessari göngubrú árum saman, og hvað eftir annað úr hverfinu, og
og það kom mér þægilega óvart að borgarstjóri brást vel við því. Ég var hissa eftir að vegna þess að tillögur Sjálfstæðisflokksins göngubrýr og undirgöng hafa ekki hlotið mjög mikla flýtimeðferð hér í þessum sal, og ég nefni þá Vesturbæinn sem dæmi. Ég nefni tillögu og ábendingar slíkar lausnir yfir Miklubraut, nálægt gatnamóti Miklubrautar, Kringlumýrarbrautar, og svona nýlega endurnýjar ábendingar frá fólki að það vanti yfir Kringlumýrarbraut hjá Suðurveri. Þar var slys daginn, en hins vegar það var brugðist vel við. Ég var farin að halda þetta var eitthvað kredda hjá meirihluta borgarstjórnar að vilja bara ekki sjá undirgöngu eða fleiri göngubrýr í Reykjavík, en hins vegar þá var ég að segja að það var brugðist vel við þegar að koma því að smíða göngubrú yfir Breiðholtsbraut í Norðlingaholti, og svo hefur verið að undirbúa yfir Breiðholtsbraut hjá Suðurfelli þar. Og það er gott að það skulle verið í gangi, en betur má duga skal, því það eru fleiri verkefni sem bíða úrlausnar. Og svo þetta með gangbrautirnar, ég held að það er rétt hjá Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa og Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa þar sem þau segja varðandi þessi alþjóðlegu staðla. Það er í þess eins og öðru að það eru til nokkrir alþjóðlegi staðlar. Það er nefnilega þannig í heiminum og þetta hefur maður ekki svo áður það eru nokkrir alþjóðlega staðlar og maður getur bara valið sér stað til að fara eftir. Það sem Reykjavíkurborg gerir er örugglega í samræmi við einhvern alþjóðlegan staðal, en það er hins vegar ekki kannski samræmdur staðall yfir Ísland, svolítið flókið eins og hér hefur komið fram. En við sjáum það, bara þessi útskýri málum, við sjáum það þegar við ferðumst hér höfuðborgarsvæðið, að það eru mismunandi staðlar á þessum gangbrautum eftir hvar maður er á höfuðborgarsvæðinu. Við borgarfulltrúar, ég held að við séum mjög vel upplýstir það hvar mörkin liggja á milli nágrannssveitarfélaganna, enda vinnum við með þessi mál á hverjum dagi. Ég er ekki viss að almenningur sé jafn upplýstur það að pæli mikið í því. Er ekki æskilegt, borgarfulltrúar góðir, að það sé, við förum eftir sömu stöðlum og í nágrannssveitarfélaginu? Er æskilegt að í svona mikilvæga málaflokki eins og umferðaröryggismálum það sé kannski einn staðall út á Seltjarnarnesi, svo sé annar staðall við gangbrautir í Reykjavík, þriðji staðallinn í Kópavogi, fjórði í Garðabæ, fimmti í Hafnarfirði og svo framvegis. Er ekki æskilegt að það sé samræmdur staðall í þessum málum yfir höfuðborgarsvæðið og að við fylgjum bara leiðbeiningum vegagerðarinnar í þessum efnum? Það finnst mér ekki að hafa verið gert eins og FÍB hefur ítrekað bent á, og enn einu sinni verið undrandi á því að í stað þessurinni að við ættum að þakka Félag íslenskra bifreiðaeigenda og þeim sem vinna þar, við ættum að þakka þeim fyrir að benda okkur á þetta og minna mikilvægi þess að þetta séu samræmdir staðlar. Þannig að þetta sé ekki svona sikk-sakk einhvern veginn eftir í hvar maður er staddur á höfuðborgarsvæðinu. Þá ættum við að þakka þeim fyrir það í staðinn fyrir að nýta eitthvað í það eins og hér hefur verið gert. En ég get ekki undir það að mörguleyti að það hefur verið vinna sem átt sér stað hérna í áratugi að greina gönguleiðir barna í hverfunum milli skóla og íþróttastarfs og heimila, og það er æskilegt að gera þessar gangbrautir sýnilegri og samræma þetta betur. Og þetta er kannski hægt að leysa, ég hef nú bent áður á verkefni á vettvangi SSH, þannig að þetta sé sama kerfi sem við nótumst við. En síðan má fjalla það hérna líka og við skulum átta okkur á því ég vil nú trúa að það eru þetta framþróun í umferðarmálum, en við gætum samt staðið okkur betur þrátt fyrir allt, þrátt fyrir að við sem stöðugt að þessi unnið að því að bæta umferðaröryggi og alltaf miður okkur nú í áttina, þá gætum við staðið okkur betur og við sjáum það ef við förum yfir tölfræðina, 20 hættulegustu gatnamót landsins á 5 ára tímabili, 2010 til 2014, þá sjáum við það að 16 af þessum gatnamótum eru í Reykjavík eða 80%. Mörg alvarlegustu slysin verða á gatnamótunum
og ég segi þenn að það er þrautreind aðferð í þessu að það er að leggja mislæg gatnamót á þeim stöðum sem eru hættulegastir, teka fram mislæg gatnamót eiga auðvitað ekki allstaðar við, sumstaðar eiga þau engan veginn við út frá borgarskipulagi, en á mörgum þeim stöðum þar sem þeim hefur verið viðkomið, þá hafa þau gert gífurlega mikið til þess að fækka slysum, draga úr mengun og greiða fyrir umferð. Auðvitað er það bara álitamál hverju sinni hvar þessum gatnamótum er komið fyrir, en ég held að það sé alveg ljóst ef við förum yfir slysa tölfræðina að það sé að minnsta kosti skynsamlegt að skoða nokkra staði hér í borginni. Þá er ég að tala um þessi hættulegustu gatnamót sem kannski, ég verður hægt að sýna hann á korti, en geta það ekki núna. Og mörg þessara gatnamóta eru hér í Reykjavík eða 16 af 20, en þá minni ég enn á það óþurftaverk meirihlutann sér á síðasta kjörtímabili sem hefur verið haldið áfram núna, að það var gerður samningur milli ríkisins og Reykjavíkurborgar að gera ekkert stórtakt í þessum málum í 10 ára að fækka slysum hér í Reykjavík, sem hefði þetta gerst ef við hefðum fengið stórframkvæmdir inn í borgina og til dæmis með mislæga gatnamótum. Og þá verður bara enn að minna á það er eins og sumir sé algjörlega móti mislæga gatnamótun, bara þessi trúaratriði, og ég get tekið til það að þau eru ekki öllu vel heppnuð. Sumir eru bara einfaldlega barn síns tíma, og við myndum til dæmis frægu slaufugatnamótin við Elliðár, ef við verum að byggja þau, við myndum aldrei gera slík gatnamót í dag, en það verður framþróun í þessum efnum eins og öðrum, og maður heyrir það að víða erlendis með nýjustu útfærslur á þessum gatnamótum, þá er bara mjög víða að tekist að slá margar flugur í einu höggi, fækka slysum, greiða fyrir umferð og draga úr mengun. Og það hafa sagt mér forkólfar í reiðhjólasamtökum til dæmis, að því það stundum hefur verið fullyrt við mig að öll mislæg gatnamót séu ómöguleg fyrir hjólandi vegfarendur, og ég verð að segja sem hjólandi vegfarandi að þá finnst mér sömu mislæg gatnamót miklu betri yfirferðar heldur en ljósasti gatnamót í Reykjavík, og það er búið að hanna. Það er sjálfsögðu hægt að hanna mislæg gatnamót og hafa verið hönnuð sums staðar erlendis gatnamót sem eru hönnuð með þarfir hjólandi og gangandi vegfarenda í huga og veita þeim mikið öryggi. Nú daginn í borgarráði þá ræddum við Miklubrautina einu sinni sem oftar, og þá var lagt fram svar samgöngustjóra við fyrirspurn okkar sjálfstæðismanna grjótvegg við Miklubraut. Við spurðum þessa veggi sem eru þessa grjótveggi sem verið að reisa, eða steyptu veggi sem verið að reisa við Klambratún á Miklubrautinni, og spurðum hvort að þessir veggir stæðust evrópska umferðaröryggi staðla, og spurðum kostnað við þessa veggi, og þetta eru 2 veggir, og áætlaður kostnaður við þessa veggi er 60 milljónir króna samtals. Og það kom fram að hvorki grjótveggurinn norðan Miklubrautar né steypti veggurinn sunnan hennar hafa verið árekstraprófaðir eða standast sem sagt alþjóðlega umferðaröryggi staðla, evrópska staðla, hafa ekki fengið vottun sem eftirgefanlegu vegbúnaður. Og svo kemur fram í svarinu að á árunum 1996 til 2016 þá hafi orðið 248 óhöpp, það er að segja 223 eignatjón, 17 minniháttarslys og 8 alvarleg slys á Miklubraut milli Lönguhlíðar og Rauðar og Stígs. Tvisvar verið ekki á ljósastur og svo framvegis. Þannig að ég myndi að segja að þetta er sákvæm röksemd fyrir því að þarna hefði átt að huga að stöðluðum búnað, eins og ég tel að við að gera í sem flestum tilvikum þegar við erum að hanna, þegar ný umferðarmannvirki eru hönnuð á vegum borgarinnar. Og það er einfaldlega æskilegt að öll ný umferðarmannvirki í borginni séu hönnuð með hliðsjón af alþjóðlegum viðurkenndum umferðaröryggisstöðlum, en ekki var svo í þessu tilviki. Það er auðvitað með umferðarmálin eins og annað að það eru valkostir, það eru oft fleiri en ein leið fær, en mér finnst tímalaust þegar maður lítur eftir umræðuna hér í kvöld og þegar maður lítur yfir sviðið, yfir ný umferðarmannvirki borgarinnar, að það þurfi að hafa umferðaröryggi og miklu meira til hliðsjónar heldur en nú er gert, og við þurfum í auknum mæli að stefna því að hanna mannvirki okkar þannig að þau
þau fækki umferðarslysum. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, kæri borgarbúar. Já, mér líður núna bara eins og ég hef verið seinast verið í gær af því að umræðuefni virðast bara vera ennþá þessu sömu. Mér langar rétt aðeins að koma inn á nokkra hluti sem ég tel brýnt að leiðrétta, sem ég tel að séu kannski ekki setti fram að fullkomna réttan hátt hérna. Það algjörlega rétt hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að samkvæmt reglugerð 289 frá árinu 1995 þá sýnt hvernig skal merkja gangbrautir. Gangbrautir skal merkja á algjörlega réttan hátt. Það þarf skilta áður en kemur að gangbrautinni, það þarf skilta sig eitthvað megin við gangbrautina, það þarf að merkja miðau ef hún er til staðar, það mála stöðvun líður í götuna og það þarf að mála sebramerkingar þvert á. Það allt rétt. Það sem þessi reglugerð segir hins vegar ekki að allar gönguþveranir þurfi að vera gangbrautir. Þetta svolítið með fúskana og kverkana og allt þetta í greindarvísitöluprófunum sem tók þegar maður lítill. Sem sagt, allar gangbrautirnir eru gönguþveranir en ekki allar gönguþveranir eru gangbrautir. Þannig það. Við vinnum eftir leiðbeiningunum frá vegagerðinni þegar við setjum niður gönguþveranir. Gönguþveranir geta verið á nokkra mismunandi vegu. Aftur, ekki allar gönguþveranir eru gangbrautir. Og af hverju ekki allar gönguþveranir gangbrautir? Jú, af því þær eiga ekki alla við. Aftur, eins og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi kom vel inn á, flest slys á gangandi verða á Miklubrautinni. Sem verða á Miklubrautinni verða á gönguþverunum, ljósastýrðum gönguþverunum. Hvað segir okkur? Það segir okkur að við getum búið til gönguþverun sem ekki örugg. Jafnvel þótt hún sé ljósastýrð, þá hún ekki örugg. Af því að samkvæmt sömu leiðbeiningum þá eiga gangandi og akandi ekki að deila gönguþverin í plani ef hámarkshraði orðinn 60 km. Það segir okkur að, eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kemur vel inn á, að þarna eigi allar gönguþverin að vera mislægar, annars sé ekki öruggt. Það ein leið til þess að líta á þetta, eða þú getur farið hina leiðin og sagt 60 km hámarkshraði á ekki heima inn í þéttbýli. Það mín skoðun. Það túlkunaratriði. Viljum við halda 60 km hámarkshraða og vinna í því að koma að mislægum gönguþverunum allstaðar þar sem núna eru gönguþveranir í plani? Aftur, það út af svona skilgreiningum, þar sem að göngubrautir eigi ekki alltaf við. Aftur, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur algjörlega rétt fyrir sér þegar hún segir skilaboð okkar til barnanna sem við sendum út í umferðina verða að vera skýr. Ef við segjum við barn, þegar þú kemur að gangbraut þegar bílarnir að stoppa og þeir munu stoppa fyrir því labbað út á gangbrautina, þá verðum við að treysta því að gangbrautin sé á þeim stað, þannig að bílarnir sjá barnið vel, að umferðin sé það hæg, að umferðin sé það lítil, að hlutfall barna sem ganga hérna yfir hverjum degi sé það mikil að bílarnir munu sannlega gera það. Þessin erum við viðmið. Þetta nefnilega allt rétt og ég held við séum öll sammála, en eins og ég sagði í byrjun, og það er enginn að skamma sig fyrir það og ég hef ekkert alltaf rétt fyrir mér, umferðaröryggismál eru mjög flókin. Skólarnir í þeim eru alltaf að breytast. Það eru allir að gera sitt besta. Það sem við getum verið mjög stolt af að börn eru sem betur fer örugg í umferðinni í Reykjavík. Það eru ekki að verða slys við skólana ef þau eru mjög, mjög fá og sem betur fer ekki alvarleg. Við erum stundum að vísa í tölur og ég held ég sé búin að fara með þessa ræðu eða ég breyta sér fyrir prósaljóð eitthvað tíma með tækifæri mislæg gatnamót. Að þegar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon segir sumir eru bara á móti mislægum gatnamótum og það eins og það séu einhvers konar trúarbrögð. Ég ein af þeim sem tel mislæg gatnamót ekki eiga heim í þéttbýli. Það ekki trúarbrögð,
Það er bara þegar tölurnar tala sínu máli. Það er mjög villandi að tala hættuleg gatnamót án þess að tala fyrsta lagi fjölda bíla sem fara þessi gatnamót, af því að viti menn á lista yfir öll hættulegustu gatnamót landsins og hvar eru öll fjölmennustu gatnamót landsins, af því það sem fleiri fara því meiri líkur að það verði óhöpp. Ef við ætlum að fá okkar hlutfalli yfir hversu hættulegt það væri fyrir hvern einstakling að fara einhver gatnamót, þá þurftum við að deila með ykkur eða normalisera. Annars getum við líka sagt bara að, já, eins og við normaliserum með öllu eða deilum með höfðatölu. Mislæg gatnamót og gatnamót. Það er sagt að gatnamót, Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar séu hættuleg. Það er ekki sagt, það er það sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur sagt hér áður í salnum og vísað í fjölda óhappa sem verða þar. Það er einnig sagt að mislæg gatnamót séu ekki hættuleg. En þá langar mig að koma aftur inn á það sem ég sagði áðan. Aukinn hraði veldur alvarlegri slysum. Okkar aðgerðir sem stuðla að því að aðskilja ferðamáta, þær sömu aðgerðir, þær auka hraða, þær fækka slysum en þau gera þau alvarlegri. Óhöppin detta út, viðtaka alvarleg slys og banaslys. Ef við berum saman nokkur helstu mislægu gatnamótin í Reykjavík við gatnamótin Miklubraut, Kringlumýrarbraut, 5 alvarleg slys á mislægum gatnamótum við Höfðabokka á seinustu 6 árum. 4 alvarleg slys á mislægum gatnamótum Kringlumýrarbrautar og nýbílavegar á seinustu 6 árum. 3 alvarleg slys og 1 banaslys á mislægum gatnamótum Miklubrautar og Breiðholtsbrautar á seinustu 6 árum. Skoðum svo innan gæsalappa hættulegustu gatnamótin sem eru Kringlumýrarbraut og Miklubraut sem eru gatnamót í plani. Fjölmörg óhöpp, allskyns nudd, 1 alvarlegt slys og ekkert banaslys. Þetta er þversögnin í umferðarörygginu. Hvort viljum við frekar sjá 100 byglaða stuðara eða 1 brotinn einstakling? Ég persónulega vil frekar sjá nudd og brotna spegla og alla keyra heila heim, heldur að fórna flæðinu og fórna einu lífi eða einu slysi. Við getum alveg talað þetta sem trúarbrögði, fólki finnst það þægilegra, en við skulum þá allan hafa tölurnar réttar. Og þegar við segjum að eitthvað sé hættulegt, þá er ég bara ekki sammála því hvernig notum orðið. Ég vil segja óhappalegustu gatnamótin. Að þetta er það sem þetta eru. Þetta er ekki hætta. Aftur, stórkostlega gaman að ræða umhverfisöryggismálið, höldum því endilega áfram. Takk. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstu tekur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Þetta er mjög áhugavert og mikilvægt umræðefni og lengi hægt að halda áfram. Ég ætla svo sem ekki að lengja umræðina. Mér fannst ræða borgarfulltrúans Kristínar Soffíu Jónsdóttir frábær vegna þess að hún bendir svo vel á allar þversagnirnar í málinu og hversu flókið er og hvernig það er að eitt virðist hljóta að vera eina rétta lausnin eða örugglega besta lausnin, en svo sýna reynsluvísindi að það er ekki endilega þannig. Og þannig ég held að við þurfum að sýna smá auðmýkt gagnvart raunverulegum tölum raunverulega alvarleg slys, banaslys. Og ætla svo sem ekki að halda því fram að öðru fram en að allir taki það mjög alvarlega. Mér langaði bara að geta þess að það er sem sagt á þessum fundi sem ég gat áðan sem var tematísku fundur samgöngumál hjá umhverfis- og skipulagsráði. Daginn að þá var samin bókun og samþykkt bókun það að það beri að hraða gerð sérstakrar umferðar öryggisáætlunar fyrir Reykjavík. Og maður getur séð það fyrir sér að
við framkvæmd þeirrar áætlunar, þegar hún lítur dagsins ljós, að þá geti þeir fjármunir sem að hafa runnið í lagfæringu og greiningu á vástöðum gengið inn í þann umferðar öryggispakka, af því að allt þetta einn hlutur. Ég ætlaði í öðru aðeins að minnast á, og þá ætla ekki að vera með einhverja svona útúrsnúning eða kaldhæðni eða neitt slíkt, en ég get þó ekki annað en minnst á það, því mér fannst svona þegar að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir var að tala það eða spurja því hvort að fólk þurfti að reiða sig á einhvers konar auggotur milli gangandi vegfarenda og bílstjóra, og það nákvæmlega þannig sem þetta þarf að vera. Þannig virkar öryggi í umferðinni, og auggoturnar það er að segja að bílstjórinn hann sér manneskjuna eða barnið sem að það bíl að fara yfir götuna og barnið sér bílinn. Og það er líka partur af reynsluvísindum, ef þú komin á 60 km hraða eða meira, þá sérðu ekkert slíkt. Þá sérðu engar auggotur, þú sérðu ekki andlitsdrætti, þú sérðu ekki neitt. Og á þetta hafa frægir skipulagshönnuðir á borð við Jan Gehl og fleiri bent á hversu mikilvæg þessi tengsl bílstjórana inn í borgunum, þetta á ekki við á hraðbrutum fyrir utan borgirnar, en á götunum inn í borgunum, að það sé einhvers konar lifandi samband milli gangandi vegfarenda og þeirra sem inn í bílunum. Þannig að mér finnst þetta rauninni allt bera sama brunni, að hraðinn hættulegur, og það má geta þess, og ég held ég hafi það og muni það rétt, að það eru ákveðum það að ef að hraði orðin 60 km eða meiri á tiltöngum vegum, að það eigi að vera 6 metra frítt veghelgunarsvæði eða eins konar helgunarsvæði sitt hvoru megin viðkomandi götur. Og það er augljóst mála að það eru mjög fáar þjóðbrautir og stofnbrautir í Reykjavík, fyrir utan hluta af Miklubraut og Sæbraut, sem uppfylla það. Ekki ætlum við að fara að rífa húsin við Hringbraut, rífa fallegu steyptu veggina við gömlu Verkó, sem eru nákvæmlega eins og veggirnir sem að nú er verið að byggja við Miklubraut, nákvæmlega eins veggir. En svo vill hann til að ef að, og það sem sagt stendur í sömu reglugerð, að ef að hraðin er komin í 50 km á klukkustund eða minna, þá þarf ekki þessi helgunarsvæði. Því að þá er umferðin ekki eins hættuleg nágrenninu og ferðin á bílunum ekki eins mikil, og þeir fara þó ekki eins langt eða þeir lendi í óhappi og fara út af, fara ekki eins langt út af. Í sambandi við að eitthvað hef ekki verið árekstrarprófað, þá ég hef svolítið erfitt með að skilja, vegna þess að öll borgin er í einhverju skilningi ekki árekstrarprófuð, ekki gangandi vegfarendur, ekki langa húsið við Lönguhlíðina. Borgir er ekki árekstrarprófaðar, borgir er ekki þannig fyrirbæri. Borgir eru staðir sem eru búnir til að auðvelda samskipti fólks, til að auðvelda börn að komast milli staða, heima frá sér og í skólan, til að hittast, fara til búð, fara í vinnuna, eitthvað slíkt. Þannig að mér finnst að tala árekstrarprófanir inn í borginni, ég skil það ekki, en það segir bara kannski eitthvað um mig. Ég veit ekki hvort þessari umræðu lokið, en hún er bara fín, stórfín. Mér finnst margt gott sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði. Hann viðurkennir að þetta er flókið, það eru mörg horn að líta og það eru margar hliðar á málunum. Ég held að hann hefur margótt fagnað því líka með okkur, þessi frábær árangur sem hefur náðst í auknu öryggi gangandi vegfarandi í borginni. Það er stórkostlegur árangur sem vildi sé öllum stjórnmálaflokkum að þakka. Þannig að ég held að við ættum að halda áfram á þeirri braut, og ef við ekki bara leggja til að vísa þessari tillögu til meðferðar hjá umhverfis- og skipulagsráði.
Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúar. Já, nei, hann hefur ekki óskað eftir því. Þá göngum við til atkvæða til... Það var að tala. Já, Nei. Þá tekur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi næstu til máls. Fyrirgefðu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég skal svo sannarlega taka undir það með borgarfulltrúa meirihlutans að þessi mál eru flókin og þetta bara svo þegar maður fjallar hagfræði. Það þýðir ekki að líta á einn hlut og áhrif á einu hlut, heldur verður maður að, þegar við tökum ákvarðanir í þessum málum, að líta á heildar áhrif, þar sem margar ákvarðanir einhvern veginn koma saman og það geta vissulega togað í ólíkar áttir. En varðandi, og það er bara mjög dýrmætt að við getum átt hérna þessa umræðu hér og varpa fram þessum sjónarmiðum og svo þurfum við að melta þetta og alveg sammála því að við þurfum að sýna eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði, við þurfum að sýna ákveðna auðmýkt gagnvart raunverulegum tölum og skoða þar auðvitað aftur og aftur til þess að geta síðan komist að niðurstöðum það hvaða stefna er rétt í þessu og eins og Kristín Soffía borgarfulltrúi sagði, Jónsdóttir, þá hún sagði með mislæga gatnamáti tölurnar að tala sínu máli og ég held að ef við lítum á þessi mislæga gatnamót þá tel ég að þau hafi að minnsta kosti varðið svona umferðarlega, varðið umferðaröryggi hafi verið til mikillar gæfu fyrir okkur. Hún nefndi nokkur mislæg gatnamót. Það var Höfðabakki og Nýbýlavegur og ég hef litið svo á að þessi gatnamót sem hún nefndi, það sé svona almennt álitið að þau hafi ekki heppnast vel. Þetta séu svona við höfum mörg mislæg gatnamót í borginni. Mörg þeirra hafa heppnast vel, bráð vel, en nokkur eru misheppnuð eins og kemur fyrir mér framkvæmdir. Og ég hef oft heyrt talað Höfðabakka og Nýbýlaveginn sem dæmi misheppnaða framkvæmdir varðandi mislæg gatnamót. Hins vegar eru mörg mislæg gatnamót sem virka og einhvern tíma var sagt í minni eyru, það hefur kannski breyst að Íslandsmeistarinn væri mislæg gatnamót Miklubrautar, Skeiðarvogs, Réttarholtsvegar og Vesturlandsvegar, að þar hefði sem sagt alvarlegum slysum, það voru mörg alvarleg slys af þeim gatnamótum og alvarlegum slysum hefði fækkað held í 92% fyrstu árin á eftir að þau voru tekin í notkun. Ég held að við höfum mörg slík dæmi og ég held að það myndi enginn þóra segjum bara að við tækjum upp svo harða afstöðu gegn mislægum gatnamótum að við ákváðum að eyða þeim mislægum gatnamótum sem að við séum ekki með 15 eða 20, kannski 15 mislæg gatnamót í Reykjavík sem að við tækjum bara með þetta ákvörðum það núna því við varum á móti þeim að það hefði verið mistök að byggja þau og við myndum bara ákveða að eyða þeim, brjóta þau niður eins og hægt er að gera með eins og öll mannvirki og við myndum brjóta niður mislægu gatnamótin af því að þau strítu gegn stefnu okkar og setja ljósastýr gatnamót þar í staðinn. Ég held að enginn myndi vilja hugsa þá hugsun til enda ef við létum okkar umferðarsérfræðinga verja tíma sínum í það að skoða slysin sem voru á þessum gatnamótum áður en þau voru gerð mislæg og við myndum síðan álykta að við fengjum þann fjölda af slysum aftur inn í staðinn. Það yrði bara blóðbað. Það myndi engum detta í hug. Vissulega er alveg hægt að finna gatnamót sem eru misheppnuð, sem á bara að gera það upp að nýtt eða jafnvel bæta eða brjóta niður upp að það að gera önnur betri staðinn. Sko. En þetta er engin þversögn, þetta eru bara tölur á blaði, við höfum það á sér svarta hvítu, hvað það voru mörg slysa á viðkomandi gatnamótin áður en þau voru gerð mislæg og eftir á. Nú, Vegagerðin birti skýrslu árið 2014, skýrslu sem heitir áhrif mislægra vegamóta á umferðaröryggi
og þetta er auðvitað skýrsla, það er hægt að fá hana á netinu og í hvern sem fer lesta borgarfulltrúa til að lesa þessa skýrslu og þarna voru skoðuð vegamót Suðurlandsvegar og Vesturlandsvegar, Reykjanesbrautar og Arnarnesvegar og Reykjanesbrautar og Víðistaðavegar og þeir segja semst á einum gatnamótunum þá fækkaði slysum um 46% við að gera þau mislag. Númer 2, slysum þar sem engin meiðsli urðu á fólki fækkaði um 55% og út frá öllum gatnamótunum. Slysum fækkaði um 46% eftir framkvæmdir á þessum 3 gatnamótum, slysum þar sem engin meiðsli urðu á fólki fækkaði um 55% og slysum þar sem lítil meiðsli urðu á fólki fjölgaði 9%. Og niðurstaðan er svo að bygging mislægra vegamóta hefur góð áhrif á umferðaröryggi en svo það sé bara sagt aftur, auðvitað eiga þau ekki heima allstaðar, það er ekki þannig, það þarf að velja á staði með kostgæfni þar sem þau eru byggð. En það er alveg ljóst að á þessum ákveðnum stöðum þá er alveg ljóst að það er hægt að fækka slysum verulega með því að setja mislæg gatnamót í stað ljósa stýrðra. Og þetta verður að við huga, ég er alveg sammála því, við höfum að sýna auðmygt gagnvart tölunum, en það eru bara tölur sem tala því máli að áhrifin eru þessi. Það má alveg taka undir það að aukinn hraði, aukinn hraði veldur slysum, en það var líka á það bent hérna af sama ræðumanni að það er ýmsið þætt sem var áhrif árs að það verða mörg slys í miðborginni eða miðsvæðis í borginni þrátt fyrir að það sé allavega minni ökuhraði heldur en úthverfum. Það er að því þar eru fleiri, það þarf að taka alla þessa þætti inn í þetta. En við höfum tölurnar svart á hvítu og þó höfum sölum tölurnar fyrir framan okkur þá komumst við svona að misjafnri niðurstöðu. En þó finnst mér nú svona á endanum að sé ekki svo langt á milli okkar. Mér finnst og ég vitni í það þessar göngubrýr sem borgarstjóri hefur beitt sig fyrir og er verið að fara í að fyrir nokkrum árum þá var ég ekki bjartsýnn á það, þá heyrðist mér eins og viljum væri sá að engar göngubrýr fleiri yrðu gerðar af því það væri svona mislæg gönguþörfum sem mætti ekki og eins geti tekið til þetta auðvitað er þannig að það mislæg gatnamótin eiga alls ekki allstaðar við og þau eigi víða við eða minnst við á nokkrum stöðum þar sem við sjáum háar tölur slys. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt hljóðs undir þessum lið og við göngum því til atkvæðagreiðslu tillöguna. Hér er komin málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni inn til umhverfis- og skipulagsráðs. Já, umhverfis- og skipulagsráðs. Þau ykkar sem að samþykja það gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá göngum við til liðar númer 9 sem er kosning í hverfisráð Grafarholts og Úlfarsárdals. Og þar er lagt til að Margrét Sverrisdóttir taki sæti í hverfisráði Grafarholts og Úlfarsárdals í stað Berghildar Erlu Bernharðsdóttur. Þau ykkar sem er samþykja það gefur merki. Það er samþykkt með 14 greiddum atkvæðum. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þau ykkar sem er samþykja það gefur merki. Þetta er kosning í hverfisráð Grafarholts og Úlfarsárdals. Það er samþykkt með 12 greiddum atkvæðum, 3 sitja hjá. Halldór Auðar Svansson, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir og Jóna Björg Sæbrán sitja hjá. Og Áslaug María Friðriksdóttir, nú það eru þá 11 sem að samþykja þetta, 4 hjásetur. Við þurfum að taka inn kosningu í Faxaflóahafnir með afbrigðum, þau ykkur sem vilja taka hana á dagskrá gefur merki. Þurfum að taka inn kosningu í stjórn Faxaflóahafna með afbrigðum, það er samþykkt samhljóða.
Lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti í Faxaflóahöfnum og sé jafnframt formaður Faxaflóahafna. Þið ykkur sem samþykkið það gjöfumarki. Það samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Einhver á móti? 5 sitja hjá. Nei, 6 sitja hjá með 8 greiddum atkvæðum. 6 sitja hjá. Nei, já, 9. Já, það var rétt. Það orðið áliðið. Þá leggjum við fram undir 10. lið fundargerð borgarráðs frá 21. september. Þar undir 24. liður sem viðauki við fjárhagsáætlun. Þannig að viðauka þurfa að samþykkja. Þau ykkar sem samþykki viðaukann gefi merki. Einhver á móti. Hann samþykktur með 9 greiddum atkvæðum og 5 sitja hjá. 6 sitja hjá. Þá lögð fram fundargerð borgarráðs frá 28. september. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur óskað eftir að koma undir þeim lið og tekur borgarfulltrúann til máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég tek til máls undir lið 20 og 21 í fundargerð borgarráðs frá 28. september síðastliðnum. Þar var til undir lið 20 var lagt fram bréf borgarritara þar sem voru samþykktar styrkveitingar úr miðborgarsjóði fyrir árið 2017 og þar meðal annars styrkur til miðborgarna okkar upp á 15 milljónir. Síðan það liður 21 sem ég ætla að setja fjalla um þessa 2 liði saman sem var samþykktur í borgarráði og þar var lagt til að stofnaður sérstakur hverfisjóður sem hefði það að markmið að efla samstöðu og samvinnu íbúa í hverfum Reykjavíkurborgar og stuðla að fegrun hverfanna, auknu öryggi, auðgun mannlífs með fjölbreyttum hætti og sjóðurinn styrkti einkum íbúa, hverfisbundin félagasamtök og aðra þá sem vilja leggja sitt af mörkum og svo framvegis. Þá var einnig lagt til að úthlutun í einstaka hverfum ætti að vera í höndum hverfisráðanna samkvæmt nánari útfærslu í úthlutunarreglum og þessu var síðan vísað til stjórnkjörs- og lýðræðisráðs þar sem átti að vera falin frekari útfærsla tillögunnar. Í stofnun í því skjali sem liggur fyrir þessi tillaga lögð fram ásamt greinargerð þar sem að ég get einhvern veginn fæ ekki séð og kannski óska þá bara eftir skýringu frá borgarstjóra eða öðrum þeim sem að vilja koma upp og útskýra að ræða þetta mál sem sagt hvernig þessar tillögur það hvergi útfærslur á úthlutunarreglunum og var það kannski hugmyndin að stjórnkjörs- og lýðræðisráð útfærði það. Það sem að ég geri athugasemdir við varðandi þetta að ég tel erfitt að svara fyrir það hvers vegna verið að stofna hverfisjóð þar sem að liggur ekki fyrir núna hversu miklu fjármunum við ætlum að verja í hann af skatti okkar Reykvíkinga og raunverulega komið með fordæmi frá þessum miðborgarsjóði 30 milljóna króna úthlutun. Megum við þá gera ráð fyrir því að þau hverfisráðin hin 9 séu að fá sambærilegar fjárveitingar eins og miðborgarsjóðurinn hefur til þess að spila úr. Og þá erum við að tala um alltaf 270 milljónir. Þá finnst mér, þá sé ég ekki, það ákveðin tenging við þetta við betri hverfi sem jú verkefni sem á árinu 2015 fékk úthlutað 300 milljónum
og það var gefið ansi rausnarlega í á árinu 2016 og heimileg fjárveitingu var 450 milljónir í það. Það er sérst aukning upp á 150 milljónir. Ég óska eftir skýring á því hver á að vera skilsmunur verkefna þessa sjóðs og úthlutana úr verkefnanna betri hverfi. Því ég get ekki séð annað heldur en ef við förum bara í gegnum þær úthlutanir sem hafa verið í gegnum betri hverfi að þær séu einmitt nákvæmlega sama eðlis og þetta markmið þessa sjóðs. Ég velti því fyrir mig hvort það séum einhvers konar skúffufé ráðherra dæmi að ræða hér. Því að fyrsta úthlutunin á að eiga sér stað í apríl 2018 sem er náttúrulega bara rétt fyrir kosningar. Þetta er þannig að við erum að fara að samþykkja hér að fara að setja á stað einhvern sjóð, eitthvað verkefni, tengt inn í hverfin og ég er ekki endilega á móti því, en ég sé ekki munin, stigsmunin eða skilsmunin á þessu og þeim verkefnum sem betri hverfi hefur að fara í. Og þá er líka mjög óvarlegt að fara að stofna slíkan sjóð nema við höfum allavega einhverja hugmynd það hvað borgarstjóri eða meirihlutin hyggst setja mikið í þetta verkefni. Ég vil minna á í þessu sambandi tillögu sem að Framsóknarflugvallavinir lögðu fram þegar ég var hjá þeim var tæplega 100 milljónir á ári. Það var ekkert að samþykkja þá tillögu heldur var henni vísað áfram til reyndar úrvinnslu fyrir fjárhagsáætlun en það voru bara 100 milljónir. Ég óska eftir að það verði komið hér upp og gefnar skýringar á þessu því að þetta vekur allavega uppi hjá mér margar spurningar um það hvernig við erum að fara með skattfé okkar. Takk fyrir. Það er Sveinbjörg Birna. Já, skilum við rétti bókunar ef ég fæ engin svör. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, loki máli sínu og næst tekur til máls Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi. Nei, Dagur, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég nú byrja því að þakka fyrir þessar ágætu spurningar. Styrkir til miðborgar tengdra verkefna eiga sér býsna langa sögu og reykja sér aftur til ýmissa samtaka að segja má. Þróunarfélag miðborgarina var lengi til og síðan miðborg Reykjavíkur og miðborgin okkar. Hún sé að fara rétt með öll þessi svör. Þessi samtök áttu það sameiginlegt að fá styrk úr bílastæðasjóði og niðurstaða umboðsmanns borgarbúa var að það væri ekki góð ráðstöfun eða ekki rétt að haga því þannig. Þannig að í staðinn fyrir að styrkja þetta beint þá var búinn til sérstakur miðborgarsjóður á grundvelli stefnumörkunar miðborgina. Miðborginni bæði hverfi og eitt ef ekki mikilvægasta atvinnusvæði landsins og þetta miðstöð ferðamennsku. Það engin blettur á Íslandi sem afla meiri gjaldeyristekna en miðborg Reykjavíkur og þess vegna eru fleiri og ólíkari hagsmunaaðilar þar heldur en víðast hvar. Það engu að síður þannig að sumt af því sem að miðborgarsjóðurinn að styrkja á sér samsvarun í öðrum hverfum. Á undanförnum 3-4 árum hefur þeim verkefnum verið sinnt af hverfistengdum sjóði sem að varð til þegar að Sprón lagðist af. Þá urðu til einhverju peningar í afgang í einhverju sem hét samfélagssjóður Sprón. Úthlutanir úr þeim sjóði hafa reynst mikilvægar fyrir alls konar hverfatengd verkefni sem hafa verið framfaraverkefni. Getur nefnt Kátt á Klambra og alls konar fín verkefni. Hann að klárast núna áramótin. Þannig að bæði vegna tilkomu miðborgarsjóðs og vegna þess að Sprónsjóðurinn að klárast, þá viljum við setja upp hverfissjóð sem að taki við hlutverki Sprónsjóðsins og kallist aðeins á við hluta miðborgarsjóðsins. Það er eins og eðlilegt að hverfissjóðin komi að úthlutun úr þessum sjóði og það þarf að meta, kannski með hliðsjón af því hvað hverfissjóður Sprón fékk margar umsóknir og svo framvegis, hver fjárþörfin er. Það er ekki sama sem merki milli upphæða
30 að það færist yfir á hinn hverfin vegna þess að hlutverk miðborgarsjóðsins í raun margþættara. Það annars konar, það markasetning beinlínis gagnvart íbúum og svo framvegis sem hefur verið styrkt í gegnum miðborgargreiðslurnar í gegnum árin. Varðandi námsgögnin þá það stefna meirihlutans að þau verið endurgjaldslaus í grunnskólum Reykjavíkur og það verið tekið inn í fjárhagsáætlun fyrir 2018. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næstu tekur til máls Halldór Auðunsson sem borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, já, borgarstjóri rakti ágætlega hvers vegna farið í þetta. Það eldri sjóður sem einfaldlega tæmast og þá þarf eitthvað að koma í staðinn helst. Og hugmyndin þá að nýta tækifærið og hætta að hafa þetta miðlægan sjóð og færa þetta út til hverfisráðana. Við tókum þetta til afgreiðslu í stjórnkerfis- og lýðræðisráði í gær og ákveðum þar að fela borgarritara eiga samráð við hverfisráðin sem fyrsta skref. Og þar munum við skoða þeirra skoðanir á þessu uppleggi og sem og mat þeirra á fjárþörf í hverfunum og hvernig þau sjá fyrir sér að þetta geti nýst. Þannig að endanleg útfærsla verður auðvitað þannig að það í höndum hverfisráðs á hverjum stað að útdeila þessu sem auðvitað fjölskipað. Þannig að það alltaf þverpólitísk ákvörðun hverju sinni hvernig þessu ráðstafað. Þannig að samlíking við skúffufé kannski ekki alveg hæfið og ég skil nú kannski að tímasetningin veki kannski spurningar af því að þetta rétt fyrir kosningar, ég skil að það, já, það eru ákveðin fordæmi fyrir því að það sé hægt að líta á svoleiði sem einhvers konar kosningaupplegg, en ég held hins vegar að svo leið að taka þetta í gegnum hverfisráðin eigi að slá á svoleiðis áhyggjur. En hins vegar eins og borgarstjóri rakti þá er sérstaða miðborgarinnar náttúrulega töluverð og íbúar og íbúasamtök í miðborginni hafa til dæmis í tengslum við þannig hverfakosningarnar, hverfið mitt, viljað leggja ríka áherslu á það að það sé ýmislegt sem að falli á þau, ýmis kostnaður sem að kannski meiri en í öðrum hverfum og hafa jafnvel farið fram á að það sé sérstakur miðborgarpottur þar. Þannig að þetta er eitthvað sem stöðugt tekist á og svo náttúrulega auðvitað þegar það kemur þessi stóri miðborgarsjóður þá vakna eðlilega spurningar hjá hinum hverfunum hvað þau fá og þess vegna er einfaldlega farið í þetta að bara í samráði við hverfisráðin er reynt að svara þessum spurningum bara í svolítið ró og næði og í sátt við alla nákvæmlega hvernig eðlilegt að deila þessum upphæðum milli hverfa og hvaða reglur eðlilegt að hafa ráðstöfunina. En þetta er að sjálfsögðu, get ekki séð að þetta sé sama eðlis og kosningar framkvæmdir. Heldur þetta meira samanber úthlutanir sem hafa verið úr miðborgarsjóðnum. Þetta er meira til svona samfélagslegra verkefna, grasrótarstarfs inn í hverfunum, hverfahátíðar og þess háttar. Þetta er sem sé frekar rekstrarfé en eitthvað sem við kemur framkvæmdum. En það er auðvitað sjálfsagt að fylgjast vel með hvernig til tekst og endanlegt uppleggum upphæðinar og úthlutunarreglum og að úthlutunarreglum. Það náttúrulega liggur bara fyrir þegar það liggur fyrir og sjálfsögðu eðlilegt að það fylgist allir vel með því hvernig það fer. Og öll innlegg í þá umræður að sjálfsögðu vel þegin. Þá hefur Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn. Ég vil þakka borgarstjóra og borgarfulltrúa fyrir þau svör sem þau komum fram með.
Það sem ég leikur kannski forvitni á að vita og óska eftir svörum við, það hvort þessi hverfisjóður Reykjavíkur Spron hafi verið fjármagnaður af skattfé Reykvíkinga, hvort að Reykjavíkurborg var að leggja eitthvað inn í það, eða hvort að þetta sé sjóður sem að þá Spronfyrirtæki greiddi inn í og hann sé að tæmast, því það náttúrulega eðlismunur á því hvort að við séum með utanaðkomandi þá fjármálafyrirtæki, hvort ekki þá bara Arion banka eða Landsbanka til þess að koma sem styrktaraðili inn í þetta, eða hvort sé að koma peningum okkar. Takk. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, lóki við að veita andsvör og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, þegar sparisjóðirnir voru gerðir að hlutafélögum á sínum tíma og það eru meir en 10 ár síðan, þá var hugmyndin sú að sá hluti eiginfjárins sem að enginn gat gert tilkall til sem stofnhluthafi myndi mynda samfélagssjóði og þetta átti að vera sjóður upp á jafnvel milljarða. Svipað er í Skandinavíu þar sem svipað hefur verið gert og til dæmis nýja stóra glæsilega bókasafni sem næstu jafn stórt á Harpan í Árósum var byggð með styrkjum úr slíkum sjóði. Eins og kunnugt er þá féll bæði Byr og Spron og sparisjóðir áður en að þessir samfélagssjóðir yrðu að veruleika til fulls en nokkri tugir milljóna urðu eftir hjá Spron og það eru þeir peningar sem hefur verið úthlutað og það eru þeir peningar sem eru að klárast, ekki eiginlega bankapeningar eða styrkfé, þetta átt að búa til svona samfélagssjóðastjórnir og ég held ég kunnaði rétt að það eru 3 starfsmenn borgarinnar sem að hafa setið í stjórn þessa sjóðs og sem tekið við umsóknum og úthlutað úr honum. En hans nýtur ekki við lengur og við þurftum einfallega bara að meta það hvort að það væri bara þannig og það auðvitað kom til greina en okkur sýndist á öllu að þarna væru ýmis verkefni sem að hverfaráðin með mjög takmarkað styrkfé hafa ekki tristið til þess að eða ekki getað styrt eins og þarf. Þannig að við viljum skoða það hvað þurfi mikið til þess að lyfta undir svona verkefni sem geta kannski verið bara mjög góð fyrir lífsgæðin út í hverfunum og svona stutt við frumkvæði eða alls konar eldhuga sem að gera eitthvað sem skiptir máli en ekki hluta daglegur rekstri borgarinnar. Þannig að við teljum mjög rétt að þetta setja einhverja peningi í þetta en höfum ekki gert. Það verður ekki verið greint almennilega hvað það ætti að vera mikið. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir 10. lið og þá hér menn áskilja borgarfulltrúa sér eftir bókana. Þá göngum við til atkvæða 9. lið sem eru alþingiskosningar. Þetta er undir fundargerð borgarráðs frá 28. september og þetta eru alþingiskosningarna 28. október. Þar liggur fyrir tillaga að kjörstöðum í Reykjavíkur kjördæmunum 2 suður og norður. Þegar sem er samþykki það gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 11. liður á útsendri dagskrá og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að taka til máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn, ég tek hér til máls undir fundargerð forsætisnefndar frá 29. september og ætla að byrja á umræðu lið 3 sem er breyting á samþykkt fyrir stjórnkerfis og lýðræðisráð. Hérna liggur fyrir fundinum drög að nýjum samþykktum sem óskað er eftir að við samþykkjum og ég geri nokkrar athugasemdir við þessi drög sem ég ætla að fara hér yfir. Það er í fyrsta lagi varðandi
aðra grein þessara samþykkta verksvið. Þar tekin og ný setning sem segir að jafnframt hefur ráðið eftirlit með stjórnsýslu borgarinnar. Þarna erum við komið með stjórnsýslu eftirlitsráð sem að skarast við verkefni innri endurskoðunar. Og þarna held ég að sé mjög mikilvægt að það sé tekið á það hvar skilsmunur þá þessara tveggja stofnana borgarinnar Vegna þess að við getum ekki verið með tvær nefndir eða tvö ráð, eða sem sagt annars vegar innri endurskoðanda og hins vegar stjórnskipunar- og lýðræðisráð sem að bæði að vera með eftirlit með stjórnsýslunni án þess að það sé þá skörun og þau vandamál sem að því getur fylgt. Ég fagna því síðan að umboðsmaður borgarbúa sem seinni breytingin í annarri grein sé færð yfir til stjórnskipunar- og lýðræðisráðs. Ég held að það sé mjög góð breyting, sérstaklega því að stjórnskipunar- og lýðræðisráð er fjölskipað, þar sem það eru fulltrúar allra flokka sem þar hafa aðkoma en ekki í forsætisnefnd eins og verið hefur. Þannig að ég sé ekki að það svo ég klári þetta með aðra greinina, ég sé að það sé ekki hægt að samþykkja þessar breytingar nema sé tekið á þetta stjórnsýslu eftirlit. Sama kemur upp í 3. grein þessara reglna eða þessara samþykkta og þá kemur svo með leyfi forseta: stjórnskipunar- og lýðræðisráð hefur umsjón með skipulagi stjórnkerfis Reykjavíkurborgar, tilvitnun lýkur. Það er ekki hægt að sjá annað en það, þarna sé verið að taka ákvörðun frá forsætisnefnd því að samkvæmt útprentun á vefnum það hver eru verkefni forsætisnefndar að þá talað bæði í 3. lið og jafnvel 5. lið þar sem að segir í 3. lið með leyfi forseta: hún fjallar tillögur að breytingum og samþykktum með stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar og samþykktum fyrir einstaka nefndir, og í 5. hún setur reglur kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa samanbreytni 3. kafla. Þetta að skarast þarna á. Þannig að ef við ætlum að fara að samþykkja þessar breytingar á stjórnskipunar- og lýðræðisráði þá verðum við jafnframt að gera breytingar á því sem snýr að forsætisnefnd. Því annars erum við komin aftur með það að þarna rekast á valdheimildir tveggja ráða Reykjavíkurborgar. Og þetta líka varðandi 3., 4. og 5. liður þarna varðandi verkefni forsætisnefndar. Svo ég árétti það. Síðan það gerðar breytingar sem að fjalla undir að 3. greinina líka og eru merkt undir B á sviði lýðræðismála. Og út af þessari umfjöllun sem við áttum í dag tillögu borgarfulltrúa sjálfstæðismanna fulltrúa inn í hverfisráðinu, og við ræddum mjög mikið hlutverk hverfisráða, að þá finnst mér miður að það sé að vera að taka út með leyfi forseta eflingu íbúalýðræðis. Þannig að í dag á það þá bara verið að gera tillögu til borgarráðs íbúalýðræði. En ég held að við séum einmitt á þeim stað ennþá, við verðum örugglega það að við þurfum að efla íbúalýðræði. Þannig að mér finnst ekki rétt að það sé verið að taka út eflingu og síðan líka og auki samráð og þátttöku borgarbúa. Það að taka út aukið. Auðvitað eru þetta ákveðin stefnumörkun sem felst í þessu fyrir ráðið og nýtt ráð sem að vinna að umbótum og endurbótum. Það held ég þetta sé mjög mikilvægt og að beita þau í að sinna þessum verkefnum. Þannig að ég vil kannski bara fá skýringar af hverju þetta var tekið út. Og líka, og þetta var í liði 1 á sviði lýðræðismála og svo í liði 3, að þá segir með leyfi forseta: gerir tillögu til borgarráðs sem hlutverk hverfisráða. Þar tekið út efling og reyndar skipulag nærþjónustunnar.
en það var raun og veru bara þá og þjónustu. Þannig að ég kannski óska eftir einmitt skýringum á þessu líka. Á sviði þjónustumála undir lið C er mjög sérstakt því að þar undir lið 2 segir með leyfi forseta gerir tillögu til borgarráðs þjónustutengt verkefni, fyrirkomulag þjónustu og þjónustuveitingu. Þetta er allt og víðtækt orðað. Þarna verður að skilgreina hver þjónustan er vegna þess að velferðarráð þeir veita þjónustu, skóla- og frístundaráð veitir þjónustu, flestir ráðin okkar veita þjónustu. Við getum ekki sett það þarna í hendur stjórnskipunar- og lýðræðisráðs að gera tillögur þjónustu tengt verkefni, þó svo auðvitað hafi þeir verið að vinnu varðandi sem sagt það þarf að skilgreina hvaða þjónustu á þarna við, því annars erum við komin inn á verksvið allra hinna ráðanna þjónustuna sem þau eru að veita. Já, þetta ætlaði ég að ræða og enn oftar ég fagna lið E í 3. greininni sem er vegna umboðsmanns borgarbúa, þið getur lesið það er bara mjög gott. Síðan er það drög að endurskoðun samþykkt, síðan er það, tók ég með mér tvisvar sinnum sama skjalið, þetta nú ekki verið, við. Já, það er varðandi endurskoðun samþykkt umboðsmanns borgarbúa og auðvitað er þetta flýtur þetta saman, en það er í 3. grein, þar er tekið út liður 4 með leyfi forseta þar sem stóð að umboðsmaður borgarbúa tekur ekki til meðferðar kvartanir borgarbúa sem lúta eftirfarandi og það er tekið út málum sem borgarstjórn hefur fjallað og tekið ákvörðun Ég geri mér í hugarlund að þetta hafi einhver leyti þótt of takmarkandi að umboðsmaður gæti ekki fjalla þessi mál, en það væri þá gott að fá það í borgarstjórn hvort það séu mörg mál sem eru, það hafi verið málsmeðferð hjá umboðsmanni hafi ekki hafist vegna þessara liðar, hvort að hann hafi verið einhvers staðar fyrir og ef að fyrst erum að taka þetta út, hvaða breytingu það sem við erum að sjá. Og ef að ég raunverulega kem fram með þá hugmynd án þessi tillaga að út frá þessum athugunum sem ég hef gert varðandi breytingu og samþykkt fyrir stjórnskipunar- og lýðræðisráð að afgreiðslu á því verði frestað en að öðru kosti þá boða ég það ég mun ekki greiða atkvæði með þessu. Takk fyrir. Það er Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstu tekur til máls Halldór Auður Svansson, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, þessar breytingar á samþykktum eru fyrst og fremst eins og borgarfulltrúin rakti tilkomnar vegna þess að umboðsmaður borgarbúa færist frá forsætisnefnd yfir í undir stjórnskipunar- og lýðræðisráð og þar er það sjálfsögðu að ýmsu að huga og í leiðinni eru gerðar ýmsar breytingar út frá athugasemdum sem borist hafa og líka í ljósi reynslu til dæmis var ábending í úttekt á stjórnun upplýsingatæknimála að það færi vel á því að færa það í samþykkt stjórnskipunar- og lýðræðisráð að það hefði þar hlutverk og svo er líka verið að raungera ákveðna hluti eins og það að ráðið hefur verið að taka af sér stefnumótun gagnvart þjónustu og tillögur rafræna þjónustu og stjórnkerfisbreytingar þar að lútandi. Já, ég ætla að vinda mér aðeins í athugasemdirnar. Það var punkturinn með
eftirlit með stjórnsýslu. Ég skil að það vakni spurningar hvernig það skarast við innri endurskoðun, en breytingarnar voru meðal annars unnar í ágætu samræði við innri endurskoðun og ég gerir ráð fyrir að það verði ekki þann árekstrar. Þetta er eins og með svipað og samskipti annarra ráða og annarrar stjórnsýslu eininga við innri endurskoðun, að þetta er að sjálfsögðu samstarfsverkefni og þetta er þarna inni fyrst og fremst vegna sambandsins við umboðsmann borgarbúa sem að nánar er imprað á í sérstökum liðum umboðsmannin og eins í reglum sem verklagslegum reglum sem að ráðið hefur sett sér í samvinnu við umboðsmannum, samskiptin þar á milli. Þannig að ég geri ekki ráð fyrir að þarna verði árekstrar. Ég tel mikilvægt að hafa þetta þarna til staðar. En kannski skörunin við forsætisnefndir kannski finnst mér réttmætari punktur, af því að þarna var ætlunin að það færu ákveðin verkefni frá forsætisnefnd samhliða því að umboðsmaðurinn fer út, að þar sé tekin út vísun í umboðsmannin, eins með eins stjórnsýslu eftirlitsþátturinn, en hins vegar þá sé ég ekki skorunina við það sem segir í hlutverki forsætisnefndar að það sé hlutverk hennar að setja samþykktir. Það er náttúrulega mjög afmarkað hlutverk og oftast þá koma samþykktir annars staðar frá, þó að það sé forsætisnefnd sem að afgreiðir hana endanlega. En hvort að þetta sé tilefni til þess í sjálfu sér til að fresta afgreiðslunar er ég ekki alveg viss. Nei, sennilega ekki. Það er hægt að taka forsætisnefnd síðar og sennilega við fyrsta tækifæri bara. Aðrar athugasemdir voru varðandi þjónustumálin. Ég á kannski svolítið erfitt með að átta mér nákvæmlega hvernig á að aðgreina þetta frekar, þannig að það sé alveg skýrt að þetta skarist ekki við fagráðin, af því að eðli málsins samkvæmt þá er þetta víðtækt hlutverk sem að lítur að miðlægri stjórnsýslu og svona miðlægum þáttum og svona almennri stefnumörkun á borð við þjónustustefnu sem að hefur nú þegar verið sett. Það er auðvitað ekki ætlunin að með þessu þá sé verið að fara beint inn í verksvið fagráðanna, en það er auðvitað að sjálfsögðu tilgangurinn að þessi mál séu tekin meira heilt yfir og þau séu kannski meira samræmd á milli fagráðanna og það sé litið á þetta sem sérstakan þátt í stjórnsýslunni, rétt eins og upplýsingamálin eru tekin þarna inn sem að á sér miðlægan stað og er unnið með á svolítið miðlægan hátt. En þannig að ég á nú aftur svolítið erfitt með að átta mig á nákvæmlega hvernig á að aðgreina það frekar. Þetta er bara eins og með annað að þetta er samvinnuverkefni og ef upp kemur eitthvað sem að ykkur lítur á sem árekstra þá er bara tekið á því. En ég á nú ekkert sérstaklega vona á því að það gerist. Ég held að út frá reynslunni þá sé nokkuð ljóst hvað þarna er átt við. En svo varðandi breytingar á orðalagi það tekið út svona orðalagi eins og efling og aukningi. Ég get tekið tekið það á mig alveg persónulega. Það er mín hugmynd við yfirferðina að gera þetta aðeins almennara og að það felist dálítið í hlutverkinu að tillögunar lúti alltaf að eflingu eða aukningu. Það er náttúrulega ekki meiningin með þessu að það komi einhverja tillögur að draga úr hlutunum. Mér finnst þetta eiginlega bara einfaldlega snyrtilegra orðalag að þetta sé dálítið almennara og að sjálfsögðu þá
felist í þessu að tillögunar lúta iðulega að eflingum. Þá held ég að ég sé búin að dekka þetta nema fleiri spurningar standi eftir eða ég sé búin að gleyma einhverju. Já, þá hefur Halldór Auðar Svansson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, varðandi þessa breytingu að verið sé að færa embætti umboðsmanns borgarbúa undir stjórnkerfis- og lýðræðisráð, það langar mig til þess að bæða fá svör og gera athugasemdir. Ég velti fyrir mér hver sé megin rökin fyrir því að færa starfsemi hans undir þetta ráð, stjórnkerfis- og lýðræðisráð, frá forsætisnefnd og eins það hvort að það hafi ekki komið hreinlega til tals að gera hann enn óháðari stjórnsýslunni með því að taka hann bara út fyrir stjórnsýsluna. Ég hef svona í huga hvort að það hefði hugsanlega komið fram einhverjar hugmyndir í þá veru að það var hægt að færa þetta embætti til Sambands íslenskra sveitarfélaga þar sem að við hefðum einn umboðsmann fyrir öll sveitarfélögin og þannig væri störf hans hafin yfir allan vafa og hann yrði svona hlutlausari og yrði ekki svona mikill hluti af stjórnsýslunni. Mér hefur oft fundist vera hans hér í Ráðhúsinu og innan stjórnsýslunar kannski vera til þess fallin að það gæti leikið vafa á því hvort að algjört hlutleysi í hans störfum sé að ræða. Ég er ekki að segja það sé. Ég held að umboðsmaður borgarbúa hafi sinnt sínu starfi af mikilli kostgæfni og gert það miklu hlutleysi, en bara svona til þess að tryggja það að það sé engin vafi á því að óhæði sé að ræða, þá færi betur á því að hann væri alfarið utan stjórnsýslunar. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvörum til slokið, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og við þurfum að bera hérna upp 3 liði til samþykktar. Það og við erum sem segir í 11. lið fundargerð forsætisnefndar frá 29. september. Þar annar liður sem lögreglusamþykkt Reykjavíkurborgar, hana þurfum að bera upp, þau eitthvað sem samþykkja hana gefur merki. Þetta lögreglusamþykktin sem varða bílhræðin, þetta ykkar. Breyting á lögreglusamþykkt, hún telst samhljóða samþykkt. Þá það 3. liður sem breyting á samþykkt fyrir stjórnkerfis- og lýðræðisráð, þau eitthvað sem samþykkið það gefur merki. Það að gefið skýrt merki 9, 10 eitthvað á móti. Það er samþykkt með 10 atkvæðum, 1 greiðir atkvæði gegn, það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir og 4 sitja hjá og Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Já, nei, í 3. lið breyting og samþykkt fyrir stjórnkerfis- og lýðræðisráð. 4 hjásetur, 10 greiðir atkvæði með, Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir greiðir atkvæði gegn. Og Jóna samþykkti. Þá það 4. liður sem breyting og samþykkt fyrir umboðsmann borgarbúa, þau eitthvað sem samþykki það gefur merki, ykkur á móti. Það samþykkt með 10 greiddum atkvæðum og 5 sitja hjá. Þá leggur forseti fram fundargerðir íþrótta- og tómstundaráðs frá 15. og 22. september, fundargerð mannréttindaráðs frá 27. september, fundargerð menningar- og ferðamálaráðs frá 25. september, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. september,
fundargerð stjórnkerfis og lýðræðisráðs frá 18. september, fundargerð velferðarráðs frá 7., 14. og 21. september, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 20. og 27. september og þá dagskrá tæmd og við hefjum lesturabókana. Ég ætla að bjóða Halldór Auðar Svanssyni að koma upp með bókana meirihlutans ef hann tilbúinn. Forseti og borgarstjórn. Ég ætla að byrja á að lesa upp bókun málstefnu. Hún svo hljóðandi. Það mikilvægt að stjórnvöld setji sér heildstæða stefnu vandað, skýrt og auðskilið íslenskt mál, hvort heldur ritað eða talað, táknmál eða punktaletur. Það því ánægjulegt að borgarstjórn samþykkir samhljóða málstefnu fyrir Reykjavíkurborg ásamt áætlun innleiðingu hennar. Nokkur nýmæli eru í stefnunni sem snúa að táknmáli og punktaletri, auðlýsnu efni fyrir fatlað fólk sem stafrænni íslensku og þýðingum. Eins lögð áhersla á að styrkja starfsfólk borgarinnar í að bæta íslensku kunnáttu sína í ræðu og riti og að uppflettirit og annað sem styður góða málnotkun og málrækt sé aðgengilegt á hverjum stað. Gagnkvæmur skilningur undirstaða allra mannlegra samskipta og tungumálið í öllum þessum myndum tækið sem við beitum til að öðlast þann skilning og skiptast að skoðunum. Íslenska okkar mál og borgarstjórn hefur nú stigið mikilvægt skref til að festa hana í sessi í allri starfsemi Reykjavíkurborgar. Síðan það bókun frístundastefnu, svo hljóðandi. Það mikið fagnaðarefni að fyrsta heildstæða frístundastefna Reykjavíkurborgar hafi nú verið samþykkt einróma í borgarstjórn. Frístundastefnan leggur áherslu á fjölbreytni, jafnt aðgengi, virka þátttöku, forvarnir og heilsueflingu auk þess sem mikil áhersla lögð á fagmennsku í frístundastarfinu. Næstu skref að forgangsraða þeim tillögum aðgerðir sem fylgja stefninu og leggja fram áætlun innleiðingu þeirra. Ánægja foreldra og barna með fjölbreytt frístundastarf borgarinnar mikil og eftirspurn borgarbúa fer hratt vaxandi. Framtíðin björt á vettvangi frístundarinnar. Síðan það bókun tillögu hvað hét hún aftur? Borgarfulltrúan. Nei, þarna fatlað fólk. Það stendur ekki. Skilyrðislausa stuðningsþjónustu við fatlaða. Svo hljóðandi. Tillagan endurspeglar góðan vilja en ekki tæk til samþykktar í borgarstjórn. Því rétt að senda hana til velferðarráðs inn í þá vinnu sem þar fer fram varðandi þróun á þjónustu við fatlað fólk. Reykjavíkurborg hefur markað sér stefnu og vinnur samkvæmt þeim lögum sem í gildi eru að fatlað fólk eigi rétt að sjálfstæðu lífi á forsendum hvers og eins. Svo það bókun tillöguna endurskoðun á fyrirkomulagi borgarstjórnarkosninga. Hún svo hljóðandi. Yfirlýst markmið tillögunar eru að stytta báðuleiðir milli kjörinna fulltrúa og kjósenda og auka áhrif íbúa borgarinnar á ákvarðanir sem teknar eru á vettvangi borgarstjórnar. Borgarfulltrúar meirihlutans telja þetta góð markmið en efast mjög aðferðina sem stungið upp á, sem felst í því að binda kjör borgarfulltrúa við búsetu í ákveðnum hverfum með tilheyrandi breytingu á sveitarstjórnarlögum. Nærtækara að horfa til þess að með auknum fjölda borgarfulltrúa felast mikil tækifæri í því að tengja borgarfulltrúa beint inn í hverfisráð eins og verið hefur til skoðunar í stjórnkerfis- og lýðræðisráði. Þannig myndi borgarfulltrúar eignast beina hlutdeild í málefnum einstakra hverfa. Jafnvel mætti hugsa sér að skrifstofur borgarfulltrúa yrðu dreifðar hverfi borgarinnar til að tryggja tengingu þeirra við hverfin enn frekar. Einnig hefur verið til skoðunar að hluti fulltrúa í hverfisráðum kjörin meðal íbúa í hverfinu til að tryggja beina tengingu fulltrúa hverfisins inn í stjórnsýslu borgarinnar óháð flokkapólitík. Mikilvægt að klára vinnu við endurskoðun á hlutverki hverfisráða fyrir lok kjörtímabils.
Með þeim hætti betur hægt að ná fram þeim markmiðum sem fyrirliggjandi tillaga snýst Loks það tillagan bókunartillögu merkingar á gangbrautum. Reykjavíkurborg vinnur eftir samræmdum reglum vegagerðarinnar og Reykjavíkurborgar við ákvarðanir hvar og hvernig merkja á gönguþjóðranir sem ekki eru allar gangbrautir heldur fer eftir aðstæðum á hverjum stað hvað notast við. Þessar leiðbeiningar og reglur byggja á erlendum rannsóknum og eru í samræmi við það sem tíðkast hjá þeim þjóðum sem best standa í umferðaröryggismálum. Gönguleiðir skólabarna frá heimili í skóla í flestum borgarinnar voru kortlagðar með ítarlegum hætti fyrir nokkrum árum. Þar teiknuðu börnin gönguleiðir sínar inn á kort og hvar þau þverra götur og voru niðurstöðuna settar inn í gagnagrunn og settar niður þveranir í kjölfarið. Fullyrðingar sem fram hafa komið á fundi borgarstjórnar að börn séu ekki örugg á leið í skólan eru afar óábyrgar og eingöngu til þess fallnar að gera foreldrar óttaðslegna öryggi barna sinna að ástæðulausu. Það Halldór Auðar Sámsson, lokið við að gera grein fyrir bókunum meirihlutans og Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi kemur upp fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Bara með eina. Ég sér bókun undir liðnum skilyrðislausa stuðningsþjónustu. Bókunarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins svohljóðandi: ljóst að meirihluti Samfylkingar, Vinstri grænna, Bjartrar framtíðar og Pírata hefur ekki pólitískt hugrekki til að forgangsraða fjármunum í þágu fatlaðra sem bíða á biðlistum eftir stuðningsþjónustu. Í 2,5 ár hefur verkefni verið í vinnslu á velferðarráði sem hefur ekki fjármuni í ramma sínum til að standa straum af breyttu fyrirkomulagi. Engin ástæða til að vísa tillögunni til velferðarráðs en því meiri að samþykkja hana og tryggja fjármagn til verkefnisins. Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa upp bókun Sjálfstæðisflokksins. Megum við fá aðra? Og ætla Kjartan Magnússon að lesa upp bókun líklega tillögunum kjördæmisskipan borgarstjórnar. Já, forseti góður borgarfulltrúar, sjötti bókun vegna 7. liðar þitt. Og hún hljóðar svo: athyglisvert að meirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna skuli fella tillögu að endurskoða fyrirkomulag borgarstjórnarkosninga í því skyni að auka áhrif íbúa á stjórn borgarinnar með því að stytta boðleiðir milli þeirra og kjörinna fulltrúa. Í orði í kveðnu segjast fulltrúar þessara flokka fagna öllum hugmyndum og umræðum þróun lýðræðislegra stjórnarhátta í borginni. Þegar til kastana kemur fella þeir hins vegar tillögu sem felur einungis í sér skoðun á gildandi fyrirkomulagi og hvort ákveðnar breytingar séu ákjósanlegar í því skyni að bæta vinnubrögð borgarstjórnar. Kemur fyrir ekki þóttar hugmyndir sem hér lagt til að verið skoðaðar hafi verið reyndar með góðum árangri víða erlendis. Borgarstjórnarmeirihlutin hefur beitt sér fyrir því að borgarfulltrúum í Reykjavík verið fjölgað úr 15 í 23 eða 53%. Ekki hefur verið sýnt fram á það með nokkrum hætti að meðferð borgarmála batni við þessa fjölgun en hins vegar ljóst að kostnaður mun aukast. Kjartan Magnússon lokið við að lesa upp bókun Sjálfstæðisflokksins og eru það bókunum Sjálfstæðisflokksins tæmdar? Nei, þá ætla Marta Guðjónsdóttir. Nei, Sveinbjörg Birna. Já, gjörðu svo vel Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir og meðan við bíðum eftir. Og seint, you snooze, you lose. Svo það sé sagt á góður íslensku. Já, klárum við. Já, bókunar. Sjá, það eru bókun vegna stjórnkerfis og lýðræðisráðs þar sem ég greiddi atkvæði gegn. Ég samþykki ekki breytingar á samþykkt nýrra samþykkta fyrir stjórnskipun og eftirlitsnefnd fyrir ekki, þetta var stjórnkerfis og lýðræðisráð. Þar sem ekki liggur fyrir skilgreining á þjónustu samkvæmt 3. grein C 3. lið þar sem augljós skörun kann eiga sér stað milli fagsviða sem öll hafa með hendi þjónustuveitingu. Þá til að gera þurfi samhliða breytingar á samþykkt forsnefndar þar sem verið er að fela stjórnkerfis og lýðræðisráði hlutverk hennar að því sem snýr að umsjón með skipulagi stjórnkerfis Reykjavíkurborgar samanber 3. grein
og í síðasta lagi þá fær ráðið stjórnsýslueftirlit en það skarast við verkefni innri endurskoðun Reykjavíkurborgar taka þar á þessu 3 þáttum til þess að hljóta samþykki mitt. Síðan kemur bókun hann undir fundagerð henni frá 28. september 21. liður. Ég til óforsvarlegt að stofna hverfissjóð þar sem ekki liggur fyrir hversu miklu fjármunum verður varið í hana skattfjúka Reykvíkinga og þegar að fyrirrennari hans var ekki rekinn af skattpeningu borgarbúa. Nú þegar hafa verið samþykktar úthlutanir úr miðborgarsjóði upp á 30 milljónir á ári. Ef gæta á jafnræðis þá má ætla að hvert og eitt hverfi borgarna fái sambærilega fjárhæð til ráðstöfunar 9 auk miðborgarna þannig að 270 milljónir fari í þetta. Á milli árunum 2015 og 16 var hækkun úr 300 milljónum í 450 milljónir verkefni Betri Reykjavík. Ekki liggur ljóst fyrir hver skilsmunur verkefni þessa sjóðs er og úthlutana og verkefni Betri hverfi. Ljóst er að meirihlutin að setja upp einhvers konar skúfu fyrir ráðherra innan gæsalappa dæmi hér enda á fyrsta úthlutun eiga sér stað í apríl 2018 rétt fyrir kosningar. Síðan kemur frístundastefnan. Það sem ég bóka svo. Ég styð stefnu frístundaþjónustu í Reykjavík til 2025 þegar von og trú að með henni eigi eftir að efla og auka gæði frístundaþjónustu fyrir alla aldurshópa í borginni. Eftir sem áður það ömurlegt að vera að samþykkja faglega orðaða stefnu frístund til Reykjavíkurborg þegar nú í lok september 2017 voru 442 börn í borginni á biðlista eftir pláss á frístundaheimilum og sértæku félagsmiðstöðum og á frístundaheimilum og sértæku félagsmiðstöðum vantar 111 starfsmenn eða í 55,5 stöðugildi og aðeins 7 frístundaheimila 38 eru fullmönnuð. Ítskilnilegt er hvernig á að fara eftir stefnu ef ekkert fólk fæst til að manna þær stöður sem þarf til að hægt sé að framfylgja stefnunni. Og síðan var bókun undir fyrsta lið sem var málstefnan. Ég styð málstefnu Reykjavíkurborgar og tek sérstaklega undir þá áherslu í upphafsorðum hennar vandað, skýrt og auðskilið mál, hvort heldur er ritað eða talað sé lykilatriði í allri þjónustu og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og þar skuli íslensk tunga vera í öndvegi í samræmi við lög og þingsályktanir efnið. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að gera grein fyrir bókunum óhæfra og Marta Guðjónsdóttir lýkur við að gera grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins. Já, það er bókun vegna frístundastefnunnar. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að mótuð hafi verið stefna í frístundaþjónustu í Reykjavík. Ýmis nýmæli eru í stefnunni sem til þess eru fallin að efla frístundastarf sem enn frekar ef vel tekst til við framkvæmd hennar. Hins vegar er það vonbrigði að stefnan opnar ekki á þann möguleika að íþrótt- og æskulýðsfélög sem sinna dómstundastarfi barna og ungmenna fá á nýjan leik að kynna starfsemi sína í skólanum og skólatíma. Þá hefði mátt verið stefnunni enn meiri áherslu á frístundastarf eldri borgara en breytingar síðustu ára á því hefur haft neikvæð áhrif á starfi. Full þörf hefði verið á því að koma með metnaðarfullar tillögur til að efla félagsstarf eldri borgara á nýjan leik. Þá er það bókun gangbrautir í nýlegum úttektum sem gerðar hafa verið umferðaröryggi kemur fram að víða sé pottur brotin í merkingum gangbrauta og þær séu ekki í samræmi við lög og reglugerðir. Sebragangbrautir finnast vart í hverfum og misvísandi merkingar notaðar og sumstaðar eru gönguþveranir alveg ómerktar. Þetta misræmi í merkingum dregur verulega úr umferðaröryggi vegfarenda og geta auðveldlega ruglað þá í rýminu hvort ökumenn eða gangandi vegfarendur hafi forgang. Í umferðarlögum er fjallað skýrt gangbrautir, umferðarrétt og hvernig þær skuli úr garði gerðar. Það er ljóst að umferðarlögum og reglugerðum hefur ekki verið fylgt eftir í Reykjavík og þær víða þverbrotnar. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins. Þá er okkur ekkert annað að vanbúnaði en að slíta fundi. Og það gerir ég klukkan Það er búið að lesa upp alla bókanir frá öllum flokkum og á óháðum og ég slít fundi 2039.